komið og verið velkomin að Rauðaborðinu með þessum miðvikudagskvöldi 29. janúar. Að vanda sneisafullur þáttur af frábæru og fjölbreyttu efni. Ég heiti Laufey Líndal Ólafsdóttir og mér var falið að kynna þátt kvöldsins en kem ekki að dagskrárgerð að öðru leyti. En ég get með sanni sagt að þetta verður frábær þáttur. Hérna aftast í þættinum fær Gunnar Smári liðsinni 2 ungra tónlistamanna, þeirra Sólar Björnsdóttur og Sóleyjar Smáradóttur og þau ætla að fá til sín í spjall 2 reynda tónlistamenn sem eru þau Þórður Magnússon tónskáld og Þórunn Ósk Marinósdóttir víóluleikari. En þetta liðurinn klassíkin rockar sem hefur verið hérna, sem orðin hérna fastur liður við Rauðaborðið. Á undan þeirra spjalli koma hérna reynsluboltar til Sigurjóns Magnúsar Egilssonar og í þetta skipti eru það þær Elín Albertsdóttir, Sofía Karlsdóttir og Þórunn Sigurðardóttir sem ætla að tala af sinni miklu reynslu alls konar mál í hérna menningu, þjóðmál, stjórnmál og hvaðina sem að þeim dettur í hug. Þar á undan ætlar Oddný Eir að fá til sín Sóleyju Dröfn Davíðsdóttur, yfirlsálfræðing við kvíðameðferðarstöðina, kvíðameðferðarmiðstöðina afsakið, en þær ætla að ræða sálfræðilega rætur rasisma, ákaflega áhugavert efni. Þar á undan ætlar Björn Þorláks að ræða spillingu og hann hefur fengið til sín 2 góða gesti í kvöld. Það eru þeir Elvar Örn Friðriksson, framkvæmdastjóri Verndarsjóðs villtra laxastofna og stuðningsmaður íbúalýðræðis í Seyðisfirði. Hann verður með okkur á Zoom í kvöld, en hins vegar það þingmaðurinn Sigmundur Ernir Rúnarsson sem ætlar að mæta hér í stúdíóið og ræða við Björn og Elvar. Þar á undan kemur Benjamin Julian að fræða okkur vöruverð í matvöruverslun og svona neytendamál. Það hérna neytendaþáttur Rauðaborðsins. Þeir ætla að spá í samruna Prís og Netto. Verður mjög áhugavert að heyra það. En hérna næsti liður, sem sagt á eftir auglýsingum, þá koma 2 góðir gestir til Gunnar Smára. Það Sonja Þorbergsdóttir, formaður BSRB og Vilhjálmur Hilmarsson, hagfræðingur Visku. En þau ætla að bregðast við sparnaðartillögum viðskiptaráðs og ræða hvatningu ríkisstjórnarinnar hagræðingu. Þetta verður sem sagt líflegur þáttur. En mér langar að minna ykkur áður en við förum í dagskrárkvöldsins að það hjálpar okkur gríðarlega mikið að sem flestir vilji gerast áskrifendur að samstöðinni. Það hægt að fara inn á samstöðin.is og velja, það hnappur sem heitir skráning, áskrift segi ég, og það hægt að taka við að borga 2.500 krónur að lágmarki, en það hægt að borga meira ef fólk vill. Það líka hjálpar okkur gríðarlega að fólk vil dreifa efni samstöðarinnar og bara hjálpa til við að dreifa orðinu, segja vinnum og vandamönnum hvað ykkur líkar hér á samstöðinni. Og minni á að við erum á YouTube, við erum á Facebook og í öllum helstu hlaðarsveitum. Við erum einnig í sjónvarpi Símans á Rás 5 og í útvarpinu á FM 89,1. Þannig að samstöðin víða. En ég ætla ekki að tefja, það hérna stuttar auglýsingar og svo kemur að efni kvöldsins. Takk fyrir kærlega. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.
gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Við ætlum að ræða aðeins svona ríkisrekstur og tilefnið náttúrulega að ríkisstjórnin létu boð út ganga, óskaði eftir því að almenningur, stofnanir, fyrirbrigði, félög, alls konar kæmi með tillögur hagræðingu og sparnað og það voru gríðarleg svör við þessu, 4.000 erindi sendin í samráðsgáttina. Það gervigreindir að lesa þetta núna og svo mun 4 manna nefnd taka þetta yfir og skila af sér, eða á að skila af sér einhvern veginn í lok febrúar. En við við Rauðaborðið ákváðum að nota tækifærið svolítið og ræða svolítið ríkisreksturinn, hvort að megi hagræða og spara í honum, hvað ríkið eigi að sjá og er það eitthvað af því sem ríkið að gera sem að má sleppa, hefur orðið ykkur ofvöxtur í svona yfirstjórnin eða hvað sem er. Í gær byrjuðum við og þá fengum við það sem ég kallaði fulltrúa auðvaldsins. Það komu hérna Björn Brynjólfur Björnsson sem er framkvæmdastjóri Viðskiptaráðs og Ólafur Steffensen sem er framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda. Bæði þessi félög hafa lagt inn tillögur, ég held að það hafi verið 60 sem hafa komið frá Viðskiptaráði og 16 frá félagi atvinnurekenda og ég ræddi svolítið við þá þetta. Það sem var sérstakt svolítið í því spjalli var að þeir lögðu mikla áherslu á að breyta lögum opinbera starfsmenn og þannig að það mætti vera auðveldara að reka opinbera starfsmenn sem að það var alveg sama hvað ég reyndi að fá þá til þess að tala eitthvað annað. Samtalið leiddist alltaf út í þetta. Og það vil svo til að ég hafði bókað hérna fulltrúa opinbera starfsmanna hérna til þess að tala ríkisreksturinn og hvort það sé hægt að spara og hagræða í honum. Og hingað eru þau komin til mín Sonja Þorbergsdóttir sem er formaður BSRB og Vilhjálmur Hilmarsson sem er hagfræðingur varst hjá BHM en nú heitir það hjá Visku, ekki? Hérna, ég baði ykkur að hlusta á þetta spjall þeirra félaga áður það kæmi hingað. Það því að ég var í svolítið svona vandrað með þetta, ég veit ekki hvort það hefur heyrt það, ég var svona að reyna að fá þá til þess að það ekki eitthvað sem að mætti stefna á í að fara betur með almanna fé sem er svona breiðsátt það en þeir voru svona helst á því að þetta væri tækifæri ríkisstjórnina núna til þess að fara raunverulega í það að brjóta niður réttindi opinberra starfsmanna. Það var eiginlega grundvöllur af því að vera hægt að ná fram einhverju sparnaði. Þetta er ekki músík í þínum eyrum, Sonja? Nei, og ég meina ef við förum aðeins aftur í tíman að þá þetta lagði Viðskiptar fram sínar áherslur eða tillögur í aðdraganda kosninga og þessi umsögn og þessi málflutningu þeirra núna auðvitað byggir á þeim grunni og við bendum á það þá og við verðum að reyna að benda á það áfram að í fyrsta lagi eru forsendunar fyrir útreikninga ekki réttar, svo það sem hefur komið fram í viðtölum þeir eru að halda í fram að það sé ekki hægt að fara í skipulagsbreytingar eða sameiningar stofnanna nema að breyta reglum varðandi uppsagnir opinberra starfsmanna, það er líka bara lögfræðilega rangt. Mér svona eitt að taka, þú veist, og þú ert með pólitíska áherslu og þú ert í einhverju hagsmunabaráttu fyrir mjög þrönga sérhagsmuni, reyndar, svo við komum því að, en þú veist, viljum við ekki allavega vera í samfélagslegri umræðu þar sem að við erum ekki að fara að rífast forsendurnar, því þessar eru bara hreinar og beinar, hvernig þú mælir almennt hlutina, hvað þú ber saman eða hvort að standi skoðun, nálgunin þín á útreikninga og sömuleiðis einhver svona lögfræðilega atriði sem er bara engin ágreiningur En það, ég meina málflutningur er ennþá svo sami, en sko í grunninn ef við líka bara veltum því aðeins fyrir okkur af því að það hefur verið þessi ofuráhersla þeirra á eitthvað sem að tengist sko málum opinbers starfsfólks að þá eru sko launin hjá ríkisstarfsmönnum eru 50% af útgjöldum ríkisins. En það er líka 50% af útgjöldum ríkisins sem eru vörur og þjónusta. Og við þekkjum það öll að matakarfan okkar hefur hækkað og það er auðvitað sama fyrir þá sem eru að kaupa vörur og þjónusta af einkaaðilum hjá ríkinu en það er svo sem engar tillögur úr þeirra ranni hvernig með lækka vöruverði að spara með þeim hætti. Ólafur Steffensen var með tillögu að styrkja útboð þegar ríkið er að kaupa vöru og þjónustu.
að vera með það, hann var með það og lagði meira sér til að efla samkeppniseftirlitið til þess að fylgjast með því að þessu er framfylgt. Já, við erum þá sammála það þarf að efla samkeppniseftirlitið. Ég held að það sé svona náttúrulega stöðugt verkefni að efla reglur varðandi útboðið eða svona hvernig því það er framkvæmt. Og held að það verði bara viðvarandi verkefni áfram. En einmitt, ef maður horfir á hvað er það sem skiptir langmestu máli í þessu, eða bara einfallega við spyrjum okkur af hverju erum við að ræða það að þurfa að fara í hagræðingu hjá ríkinu og flestir eru þetta að ræða þetta út frá vaxtastiginu, út frá því að útgjaldi ríkisins hafa áhrif á verðbólguna. Ég meina við höfum bent á það að það þurfi aukna tekjuöflun til þess að ríki geti staðið undir þeirri þjónustu að veita. Drengina sem voru hér í gær, þeir sögðu að það var hægt að spara upp í það meiri sig til þess að fjármagna kosningarlofur Flokksfólksins. Já, en eins og þeir komu samt líka inn á í þessu viðtali þá eru allavega hjá viðskiptaráði eru tillögurnar raunverulega til þess að minnka umsvif ríkisins. Það er ekki til þess að fara meiri í almannatryggingar eða einhver álíka velferðarverkefni. En ef ég hefði mátt velja, þá hefði ég kosið að eftir allan annan tíma þar sem við erum með heimsfaraldurinn og svo er efnahagslægðið þar á eftir og við erum líka mörg bara mjög minnu áhrifana sem að efnahagskreppan 2008 eða efnahagshrunið 2008 hafði á okkur og okkur sem samfélag, þar sem að Ísland var auðvitað í þeirri stöðu að það gat ekki fengið lán til þess að standa undir sínu, en niðurskurðurinn var svo harkalegur að það auðvitað hefur haft þær afleiðingar að það eru aukin útgjöld í dag, bara út frá þunglyndi, kvíða, alls konar heilbrigðisþjónustu og svo framvegis. Þannig að má ekki heldur vera svona skammsýn í því sem er verið að gera hverju sinni að skoða þetta bara að þau geti endurspeglað það í fjárlögum eða einhverju uppgjöri á hverju ári, það er ekki markmið hjá ríkinu eða sveitarfélögum. Brynjólfur vísaði til tímans eftir hrun þegar Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn var með kröfur og íslensk stjórnvöld sem góðan tíma að þá hefði vinstri stjórnin þar skorið mikið niður. Já, það er jákvæmt. Þú telur að við sem að súpa seiðið ennþá af þeim tíma. Það eru fjölmargar rannsóknir sem sýna okkur það. Má ég aðeins áður en ég spyr Vilhjálm út í starfsmennina því ég heyrið að það er eins og þú sett bara þið finnst þetta ekki gott fyrsta skref hjá ríkisstjórninni. Nei. Ég meina við horfum á bæði hvað er að gerast út í heimi, það sem að er aukin bara sundrung á milli hópa og það er svona, það er bara minni samstæða heilt á litið og það er verið að næra einhverja þræði sem að, og maður hefur bara líka hvert er verið að láta fólk setja orkuna sína, er þetta einhverjum til hagsbóta? Og við erum með kórónuveiru faraldurinn sem að hafði sín áhrif hvort sem var svona félagslega eða efnahagslega. Við erum búin að vera með núna í mjög löngu tímabili, eldgosin hafa áhrif á, ansi stóran hluta af samfélaginu. Það er siglinn í kennarverkull sem að gerir alltaf sem eru kannski eldfima svolítið. Og mér finnst það einfalda bara að vera verkefni ríkisstjórnarinnar og ég meina við tökum líka bara síðast ár, sundrungin í þjóðfélagsumræðan í kringum forsetakosningar, í kringum alþingiskosningar og svo kemur svona vonaglæta að það séu breytingar núna með nýri ríkisstjórn. Og þá hefði mér fundist að þau mátt hamra það og reyna að byggja undir það sem sameinar okkur sem þjóð af því það er gríðarleg þörf á því. En heldur að sé ekki möguleiki að ná svona góðri samstöðum að fara betur með opinbert fé og ég meina flestir sem að eiga í einhverjum samskiptum við ríkið hafa svona tilfinningunni að sund má gera betur? Jú, og bara sjálfsagt og eðlilegt verkefni og á að vera viðvarandi. En þá ekki kannski að þurfa eitthvað þjóðarátaki því. Það er svona ríkið okkar og svona, það er ég hef stundum haldið fram að ef þú færir til Skandinavíu þá eru svona meiri tilfinningunum þetta sé ríkið okkar heldur en á Íslandi, þetta sé við séum einhvern veginn þolendur ríkisins frekar heldur en svona eigendur og þáttakandur. Já, en ef ég... Þú heldur að þessi umræða geti ekki leitt til... Já, mér finnst þetta bara öfur enda að byrja af því að við vísa í Marjonu Mazzucato, hagfræðing, sem við nú oft talaðum við Rauðaborðið, að þá á að vera raunverulega ríkið á að móta sér stefnu og síðan að finna leiðina af því að komast að þessu markmiðu sem það ætla sér. Þannig að fyrst er þetta, ég meina hverju eru langstærstu málaflokkarnir sem að ríki vinnur að, velferðarmálin, heilbrigðisþjónustan, menntamálin, innanríkismál, menningamál, þá finnst mér, eigum við ekki að tala okkur saman það, hvernig viljum við hafa þessa risastóru málaflokka sem að snert okkur öll með einum öðrum hætti og svo kemur þá hitt. Hvernig ætla að forgangsraða? Þú veit ekki, hægri menneski þær tala stundum auðvitað að þessi bara markmiði sjálfur sér að spara, skera niður, lækka skatta.
þá rís upp gott vilja mér að því að þeir lögðu svo mikla áherslu á og sögðu eiginlega, það væri eiginlega tómt mál að fara að tala einhverja hagræðingu eða sparnað í ríkisrekstri nema að það væri hægt að brjóta niður réttindi opinberra starfsmanna sem að þeir hafa umfram fólk á almennu vinnumarkaði. Þetta það sem þjóðir eru að gera út öll lönd. Þetta það markmið allra ríkisstjórna í Evrópu þegar að koma, ég að endur óma það sem þeir sögðu. Þetta rétt hjá þeim? Sko ég var bara að byrja að benda það sem Sonja sagði hérna í byrjun sko að það bara 15 rekstrarútgjöldum ríkisins laun. En það verðist vera 95% af hugmyndunum sem að húsatvinnulífsins fær þegar kemur að hagræðingu ríkisrekstri. Þess þetta er ekki svona. Vissulega má örugglega á einhverjum stöðum gera betur í starfsmannahaldi og stjórnun hjá opinberum aðilum sem og almennamarkanum. En stóru tækifærin eru ekki þarna. Hvað varðar annað sem við nefndu í gær, bara varandi hagræðinguna. Sko ég held að sé besta mál að hagræða að fara betur með féð innan núverandi kerfis en það þýðir ekki endilega niðurskurður. Sko við spurðum, fengum svör frá 500 sérfræðingum hjá ríkinu þessi áfram ríkisstjórnarinnar. 90% segja já, við erum hlynnt að tækifæri til þess að auka hagkvæmni séu nýtt og 90% sá líka einhvers konar hagræðingatækifæri en þau eru að mestuleyti í kaupum á þjónustu. Þau eru í að það er verið að leigja en ekki eiga. Það er ekki eftirlit með Það er bara stefna fráfarið ríkisstjórnar að ríkisstofnanir eigi að leigja frekar en eiga. Gerði þetta með skattinn og hafi gert þetta með mörg fyrirtæki. Og það er tæknivæðingin, það er bent á það að við getum ekkert flúið framleiðinaukninguna og tæknivæðinguna og þá eftir að innleiðina þessu opinbera markunum fara betur með fé. En það sem ég sitt aldrei í þessari könnun okkar líka bara hvað er mikill vannýttur mannauður hjá starfsfólki ríkisins sem hefur ekki verið spurt, sem fær frá hverju einustu ríkisstjórn ykkur orður flata niðurskurð án þess að kerfið sé skoðið í samhengi, án þess að þessi hort á heildarsýn eins og Sonja nefndi. Þannig ég segi sko starfsfólki ríkisins þykir jafn vænt ríkisrekstur ef ekki meira heldur eins og öllum öðrum. Það þarf líka bara að tala við þau, horfa á kerfið í samhengi og svo annað. Það þarf líka bara að hafa réttar forsendur upp á borðum. Það bara þannig að norræn velferðarsamfélög verja cirka 40% af landsframleiðslunni í félagsvendina, í opinber kerfi og svo framvegis. Þetta tala sem að mun haldast og jafnvel aukast yfir tíma með öldrun þjóðar og öllum þeim áskonum sem eru framöndan. Hagræðing, fara betur með fé í núinu getur verið eitt af þessu, en atvinnulífið mun ekki komast hjá því að svara því og leita leiða líka til þess að rétt af tekjuhliðina. Því það sem gerðist á tíma síðustu ríkisstjórnar var að undirliggjandi afkoma ríkisins var kerfisbundi veikt. Og þetta vandamál sem ætti líka vera hluta þessum hagræðingatillögum þeirra. Það þarf að horfa á kerfið hans í samhengi og þetta er alltaf þreytandi. Því ég get alveg sagt, það var margt sem kom fram í þessu viðtali í gær sem ég get alveg verið sammála hjá þeim. Þetta er ekki svona alveg svarthvít, sko, þar að segja viðhorf þeir sem kom frá verkalýðsarmennum og atvinnulífinu. En þau vera líka bara að geta horfst í augu við tekjuvandann. Ef við að geta tekið eitthvað málefnilegt samtal þetta. Það er svo kannski erfitt að vera að tala þær nema þá með auknu eftirliti. Ég bauði mig upp á til dæmis aukið skattaeftirlit sem ætti að vera dæmuna og þau svona játtu því að það er svona kannski erfitt að vera með tekjuöflunina þegar að vera að tala hagræðingu og niðurskurð. En varðandi þetta með, þeir voru fullinningar á þeim að réttindi opinberra starfsmanna væri bara afgerandi ólík og öðruvísi og betri heldur en hjá á einkamarkanum. Að það væri ekki hægt að segja upp fólki og maður fekk svona tilfinningun að vandamáli væri að ríki væri bara fullt af fólki sem að sinnti starfi sínu illa og það væri ekki hægt að losna við þetta. Er þetta þannig? Að það sé ekki hægt að losna við starfsmann sem ekki sinni starfi sínu? Nú er Sonja meira þekki lagalegu hliðina meira en það sem við sáum að því við eins og við komin á þá spurðum við og þau töluðu líka alveg starfsmannahaldið. En það var líka oft talað sko að það er kannski ákveðin stjórnendavandi á vinnustöðum í að virkja liðseildina betur, hlusta á vandamálun og svo framvegis og það eru vannýtt tækifæri þarna. En það er ekki þetta að afneita því að hjá ríkinu rétt eins og almennamarkanum sé eitthvað stað starfsmannavandamál. En þessi ímynd og þessi bragur á sko umfjöllun að málflutningi atvinnulífsins að allur vandinn sé þar. Þetta er þreytandi og ef ég kvóta bara hérna úr stjórnsýslunni
sem sagði sko, við höfum svo litla rödd gegn þeim háværu röddum sem tala okkur niður. Það sífellt verið að tala fólk niður í stjórnsýslu, í menntakerfi, í heilbrigðiskerfi og svo framvegis. Við þurfum að fara að geta verið málefnalegri með þetta. Þú meinar að í umræðinu sem má rekja til hús atvinnulífsins og viðskiptaráðs og fleiri, þá sé verið að stilla upp að það sé alltaf góður og öflugur liðsandi í einkafyrirtækjum, en alltaf ömurleg liðseld og fullt af fólki sem eru bara dragbítar hjá hinu opinbera. Já, og við þurfum kannski bara svona til að bæta við þetta, við þurfum líka að athuga hvaðan þetta kemur. Þú veist, opinberi markaðurinn hefur verið leiðandi í því að bæta réttin til launafólks í gegnum tíðina, sem eitthvað sem við erum mjög stolt af. Og ég segi bara að það ætti bara að vera markmið að sko leiðrétta almennamarkaðin upp á við. Já, ég pröfaði að nefna þetta við á að það væri ekki endilega rétt leið að þið opinbera færi og eftir einkafyrirtækjunum í því að sko minnka völd og áhrif almennra starfsmanna og breyta þessu í svona týranní þeirra sem eru fulltrúar hluthafanna. Það er ekki endilega besta stjórnkerfið til þess að reka skóla eða heilbrigðisstofnanir eða opinbera þjónustu. Nei. En þetta, því þeir fullir þetta aftur og aftur og ég reyndi svona andmælissu en að það er bara afgerandi að opinbera starfsmenn búa bara í allt öðru veruleika heldur en fólk á einkamarkaði. Sem náttúrulega bara ekki rétt. Ég meina, það sem að reiknuðu sko til hæstu fjárhæðina eru þetta stytting vinnuvikunar og það alveg rétt og það var sami öðruvís á almennu vinnumarkaði heldur en opinberum. Enda voru við bara búin að vera í talsvert lengri aðdragand og undirbúningi með þessi tilraunaverkefni og vonuðumst þetta líka til að almenni kæmi svona upp að hliðina okkur og myndi gera það sama í kjarasamningunum 2019 og 2020. En það gerðist ekki, en hins vegar er auðvitað reyndin svo að á opinberu vinnumarkað þá raunverulega nærðu ekki fram breytingum á kjörum eða réttindi fólks nema í gegnum kjarasamninga. Á almennu vinnumarkað er náttúrulega verið að gera alls konar og það eru fjölmörg dæmi það að atvinnurekendur hafi stytt vinnuvikuna hjá sér, bara risastór fyrirtæki en svo skils mér að segja líka með þess að skrifstofu félags atvinnurekenda, þannig að þetta er svolítið áhugavert að þýleitinu til, en það er kannski meira viðskiptarað sem við rættum styttingu vinnuvikunar. Og ef við tökum bara, ég menna áður en að þessi breyting á vinnuvikuna átt sér stað 2020, að þá var síðasta breytingi 1971 og fyrir þann með lögum sem að gilti það fyrir allan vinnumarkaðin og voru að fara úr 44 stundum í 40 en fyrir þann tíma höfðu mitt opinberi vinnumarkaðurinn saman styttingu vinnuvikuna. Svo kemur þá restin af vinnumarkaði með það eftir og það eru þetta það sem að blasir við að sé að fara að gerast en þeir eru bara veikum mætti að reyna að berjast gegn. En það eru þetta alveg að hreina með núverandi stöðu til kjarasamningsbundið hjá opinberu starfsfólki að það er ekki hægt að taka þau réttinda af fólki. Þú veist, það bara er ekki möguleiki. Sama með orlofið, þetta hefur verið þróun þar og við sjáum almenna vinnumarkaðnum að þau er alltaf að semja meira til þess að komast á sama stað og við vitum að það eru markmiðið þeirra og verður auðvitað endinguð þannig. Þannig að þú veist, það er samræmingar réttinda upp á við. Síðan var þetta ráðningaverndina, þá það er vont í umræðinni þegar fólk er komið á þann stað að halda einhverju fram sem að stenst ekki lögfræðilega skoðun og er þá bara lygi. Þú veist, þú bara fann að ljúga til þess að ná þínu fram í málflutningunum af því að þú halda því áfram þótt að hafa verið leiðrétt. Já, og er einmitt, bara alveg nákvæmlega sama þótt að sé búið að leiðrétta. En bara til þess að skýra það fyrir þau sem eru mögulega áhugasum að þá á opinberu vinnumarkað þá er þetta náttúrulega tvíþætt varðandi uppsagnirnar að ef það eru skipulagsbreytingar eða hagræðingar aðgerðir eða eitthvað álíka þá gilda bara mjög áþekkar reglur eins og almennu vinnumarkaði. En hins vegar er það þannig ef að starfsmaður brýtur af sér, hann gerir eitthvað eða bara veldur ekki starfinu sínu eins og þú nefndir hérna áðan, er ekki að standa sig vel, að þá þarf að áminnan til þess að gefa hann tækifæri til þess að bæta úr áður en að kemur á uppsögn. Og þetta er regla sem að gildi víðsvegar annars þar í heiminum og víðast hvar á Norðurlöndunum fyrir alla vinnumarkaðinn. Og við teljum bara sjálfsögðu eðlilega og þó á einmitt þetta hafi komið inn 54 til þess að vernda raunverulega fólk fyrir svona geðþótta eða svona pólitískum, þú veist að það kemur nýra á þeirra inn og myndi alltaf bara hreinsa öllu fólkinu út sem hefur reyndar heist í umræðinni líka núna. Eina ástæðan fyrir þolikisa reglu er að þau vilja bara geta hreinsa hliðið út þegar þau mæta inn í ráðuneyti sem er þetta, ég held að við viljum það ekki neitt okkar sem samfélag. Er að með þróunina á bara mannustjórnun að þá að því að sko
starfsmannavelta er dýr. Það er dýrt að missa fólk frá sér með þekkingu og reynslu og allt þetta, að þá viltu auðvitað reyna að ná sem mestu og gefa fólki tækifæri að bæta úr og ef að það gengur ekki, að þá er komið að hinu skrifinu. Eitt sem var svona svolítið gegnum gangandi að afstæða þeirra var svo að það væri eiginlega fráleitt að opinberir starfsmenn myndu semja kaup eða kjör eða vinnuaðstöð sem var umfram það sem að gildi á einkamarkaðnum. Það var einkamarkaðurinn sem ætti að leggja línunar að öllu leyti í sambandi við kaup og kjör og rétti til starfsmanna og síðan ætti opinberir starfsmenn að koma þar á eftir vegna þess að ég býst í við að einn ósaða setning er svo að í einkageiranum eru að búa til verðmæti en í opinbera geiranum eru það að sóa það. Já, en þarna er þau náttúrulega raunverulega bara að reyna að búa sér til eitthvað rökstuðning til þess að geta sagt að þau eiga að stýra því hvernig réttindi launafólks er á almennum opinberum vinnumarkaði og það er auðvitað ekki skipulagið sem við búum við í dag. Það eru gerðir kjarasamningar og eins og við nefndum á, það eru fjölmörg dæmi það að opinberi starfsmenn hafa komið undan samið eitthvað og svo hafi almenni komið eftir en svo er það líka á hinn veginn. Þannig að þess vegna er samstæðan svo mikilvæg að launafólk sé að standa saman og það sé ekki verið að tvístra hópnum og einhvern veginn að vera að mála upp þá mynd að opinberi starfsmenn séu bara eitthvað blýjantsræðandi fólk af því að ég held að við vitum það, ég meina bara út frá áramótasköpinu þegar fólk þorir ekki að bráðamóttökuna því að það vill einhvern veginn hlífa starfsfólkinu við komu sinni, menntakerfinu, bara hvar sem er í velferðarkerfinu og svo er þá þegar maður er búin að fara yfir þessa ræðu og fólk sagði já ég er ekki að tala um heilbrigðisþjónustu eða þegar fólk er í líkamlegum störfum eða nánum persónulegum samskiptum. Ég hef aldrei hitt manneski sem vinnir í ráðuneyti og eins og kemur fram í ykkar könnunum og öðrum rannsóknum að það er bara mjög mikið álag af fólki sem að vinnur þessi hefðbundnu skrifstofustörf innan stjórnsýslunar hvaða bakgrunn sem það er með eða menntun sem það er með. Af því að við erum fámenn þjóð og við erum alltaf fá að sinna öllum þessum verkefnum. Eitt sem við vorum að reyna að fá þá til þess að tala eitthvað sem að ég held að veri kannski breiðari samstæðum og eitt af því sem að ég tók svona þáttið í að tala okkur niður á að það hefði orðið svona meiri vöxtur í eitthvað sem við getum kallað svona stjórnsýslu eða yfirlægi opinberra þjónustu að það væri, og ég hef heyrt kennara tala um þetta, að það sé meiri vöxtur á einhverju svona sem er á að sjá eitthvað í staðin fyrir þá sem eru bara í framlínunni inn í kennslustofunni. Við heyrum þetta mjög mikið úr heilbrigðiskerfinu sem að upplifa það að sé alltaf fleiri og fleiri að segja hvað þið að gera og þeir kannist við að læknarnir að segja ég er að byrja að eyða þriðjungnum af tímanum mínum að svara einhverjum á skrifstofunni og öðru slíku. Getið þið tekið undir þetta? Ég teka fram að ég tók þátt í þessu með þeim á þess að hafa svona meira en bara svona einhverja tilfinningu fyrir þessu. Á ég að byrja? Já, ekki. Já, ég sé bara svipuna. Sko, ég meina... Hann er náttúrulega fulltrúi sérfræðingar. Hann er frekar í öfri laginu. Já. En nei, sko, ég meina hlutverk stjórnsýslunar eins og út frá þessu, maður bara reyna orðið þetta bara svona mjög stuttan og hnittmiðan hátt. Eru þetta að vera up to date í nýjustu stöðu þekkingar, að vera í rannsóknum, að vera í greiningu, að vera að móta skipulagi á þessum kerfum og styðja við stofnaðarnar undir. Það virkar ekki alltaf þannig. Ég er bara að reyna að vinna Sonja, en ég er bara að eyða allt miklum tími að svara einhverju þess að þú ert að reyna að standast einhverju nútíma kröfur okkur fleira. Ég bara kemst ekki að sjúklingunum fyrir þessu. Já, sko, ef þú tekur heilbrigðiskerfið, af því að það var nú einhvern tímann tekið, að það voru eiginlega flestum svona millistjórnundum sagt upp á Landspítalanum. En sko vandamáli er að eins og á Landspítalanum að þar ertu með einhverja stjórnendur sem eru með sko 200-300 manns undir sér sem eru bara mörg áskildi í vinnu og allt þetta fólk er bara að brenna út og svo bara kemur næsti og veltan er gríðarleg. Þú veist, þannig að þarna er dæmum peningasóun að það er ekki búið að strúktúra þetta nógu vel til þess að þetta gangi upp. Þannig að þú veist, já, væntanlega er það ástæðan fyrir kvörtunum að því að fólk finnur ekki fyrir að það sé eitthvað alvöru skipulag á verkefnunum og það er eiginlega mikilvægast að þess að upplifir ekki álag í vinnunni er að þú viti skýrt hver verkefniðin eru, hver forgangsröðin er þegar þú nærði ekki að fara yfir allt og svo framvegis. Og sjáu tilgang í því sem þú ert að gera. Já, sjáu tilgang í því sem þú ert að gera. Tilgang í öllum þessum rapporti sem þú ert að senda. Já, en sko það hljóta að vera... sérfræðingar hjá ykkur eða ekki, þannig að þið eru meiri í yfirlæginu. Jú, ég held samt það sem hún lýsir sko rígur á milli stjætta eða milli laga innan fyrirtækja er bara sögulega séð hefur alltaf verið. En þetta er bara eins og Sonja kemur inn á með sko forgangsröðunina og mörguleiti skipulagsleysið. En má ég aðeins skjóta inn að þú segir það. Vandinn er sá, hvort sem er einhver fyrirtæki eða í opinbera, að þeir sem taka ákvörðun stefnu fyrirtækisins er í efri laginu.
Og ég geti örgulega tekið dæmi af einkafyrirtæki þess að forstjóragangurinn bara lengist alltaf. Hann komið með aðstoðamann og hann komið með fjármálastjóra og hann komið með starfsmannastjóra og það lengist alltaf það sem hann satt kannski bara einn með einkaritara fyrir 30 árum eru bara komnir 80 manns. Já, en það kannski aðeins verið að gefa sér að þessi lög sé eitthvað sem sé ekki verðmætisskapandi fyrir starfsemina. Ef allt í lagi og ef reksturinn góðu, hvort sem á almennum og opinberum vinnumarkaði, þá vinnur þessi heild saman. Vissulega þarf örugglega til lengri tíma að taka samtal það hvernig stofnanir virka versus að sinna kjarnaverkefnum versus stuðningsverkefnum. En það hluti af þessari langtíma stefnumótun sem þarf að ræða og hefur ekki verið rætt innan margra stofnana, milli stofnana og svo eru ráðuneyt og stofnanir ekki að fá nógu gott samtal við stjórnvöld þetta mál. En þessi almenna neikvæðni sem frá það sem við getum kallað fólki á gólfinu og fólki efrulögum eitthvað sem hefur bara alltaf verið. Já. Og endurspegla kannski ekki alveg störfin eða réttmætt. Það hefur verið talað niðurskurð og hagræðingu sem helstu menn muna. Og kannski með vaxandi þunga á þessari öld. Ég held að sé ekkert endilega bundið við, ég held að verið byrjað að tala þetta fyrir hrun. Og þá oft svona flatur niðurskurður, 2% á ári og svo gefur næsta ár og aftur 2% og svo áfram. Nú eru þið í verkefnisfélögum fólk sem að vinnur innan þessa kerfis. Hver svona reynsla ykkar af hagræðingar kröfum og sparnaðarkröfum undanfarin ára? Það náttúrulega ekkert farið úr líkamsminni hjá fólki niðurskurðurinn sem var í kringum 2008 eða í kjölfarið og mörg sem benda á að skila þessir aldrei tilbaka. Þau fóru aldrei aftur á svona sambarilega mönnun eða fjölda starfsfólk sem að sinna verkefnum eins og var fyrir þann tíma. Fyrir utan það að verkefnin eru í mörgum geirum bara miklu flóknari og þyngri. Þú ert bara með fjölþættari vanda, þú ert með öldrun þjóðar í heilbrigðiskerfinu, þú ert með skóla án aðgreiningar í menntakerfinu og þetta líka liður í því sem þarf alltaf að vera, sem hluta stjórnunni, að uppdata sig, að vera vissum. Eru við með fólk sem að getur átt við bara ný og breytt verkefni og hefur þekkingu til þess hverju sinni. Þannig að ég held í þessum það þetta heildarsamhengi sem verður einhvern veginn að taka inn í þetta. Þetta kannski tvennt að því að þú talar hann eftir hrun að þá kom svolítið högg og þá var við erum að bjarga þjóðinni frá gjaldþroti. Nú þurfum við öll að hlaupa eins hraðar og svo liðu árin og við erum ennþá að hlaupa hraðar og það gekk aldrei tilbaka þótt að efnahagur þjóðarinnar hafi reistið við og staða ríkissjóðs hafi lagast að þá ennþá fólk sem upplifir það að ég bara hlaupa hraðar sem átti bara að gerast tímabundið. En hins vegar þetta sem að þessi svona 2% samdráttur eða cirka flati niðurskurður á hver einast ári. Ég bara velta fyrir hvort þið hafi gefið ykkur innsýn inn og hver svona reynslan af því. Af því að mér heyrðist þú vera í lokin að tala að það þurfi kannski bara að endurskoða eða meta það hvernig við ætlum að hafa þjónustun eitthvað fleira. Þegar eina krafan frá yfirboðurunum bara 2% niðurskurður. Það ekki alveg andrúmi til þess að stokka upp og skoða og nýta það betur þú ætti bara að svara þessu. Þetta virðist vera rosa oft við heyrum á ráðuneytunum eitthvað konar pólitísk dyggðaskreiting sem gripið til árlega, talað sett sem sagt niðurskurða hagræðingarkrafa á stofnanirnar. Það kannski búið að undirbúa framfylgja einhverju lögbundnum verkefnum yfir allt árið, búið að ráða inn fólk og svo framvegis og svo kemur niðurskurðarkrafa. En það ekki slegið að verkefnum á móti. Það nefnilega þannig með ríkisstofnanirnar og ráðuneytin að mjög mikið af verkefnum ríkisins eru lögbundin. Og þú veist, sín ríkisstjórnarinnar á fjármagnar og stofnunar verður að fara saman við það og forgangsröðun fara betur með fé í innkaupum, bæta samkeppniseftirlit og fleiri hluti sem voru nefndir í gær. Tæknivæðing, það allt sem að heilt yfir starfsfólk ríkisins sammála. En það þarf að hlusta á raddirnar og kannski hverfa frá þessu íslenska þjóðarmeini sem svona bara dálítið þetta reddast. Í rauninni það alltaf verið að bæta utan á kerfið á þess að skoða heildina og heildamarkmiðin. Og það náttúrulega langflestar stofnanirnar
einhvern veginn búin að búa við þetta öll þessi ár, einhvern veginn búin að fara svo nálægt inn að beini að þau veit ekki, þú veist, hvernig lengra hægt að komast og eins og Vilhjálmur nefnir, svo eru verkefni kannski bara að fjölga en það kemur ekkit inn í staðinn. En sko, mér finnst einhvern veginn, og mér finnst þetta hluta því að við sem að byrja á öfugum enda. Mér finnst að við sem þjóð eigum að vera stolt af því að við búum við eitt besta heilbrigðiskerfi í heiminum, en það er... Þú er náttúrulega færri og færri sem eru til að taka undir það með. En ég er að segja, en það er laskað, þú veist, og þess vegna verður að grípa það og það er ekki bara út frá þeim sem er að þykja þjónustuna eða einhvern veginn að vanti markmiðasetninguna í þetta, heldur er líka bara fólk er að kjósa með fótunum og er að hætti í þessu störfum. Og sömuleiðis núna, ég meina það er svolítið ögustund bara þegar kemur að menntakerfinu, kennarar eru búin að vera að hrópa eftir því til lengri tíma, það er ekki nægur stuðningu við það í störfum sínum og rannsóknir mynda benda á að það er ekki stuðningu við kennaran inn í skólastofunni, það er ekki stuðningu við skólastjóran og það er ofta ekki til nægileg þekking hjá sveitarfélögunum til þess að vera að sinna þessu. Þú veist þannig að það er margt þarna sem að... Og ekki fjármagn til þess að framfylgja þeirri stefnu sem er búið að samþykkja eins og skólagreiningar. Fylgdi því ekki fjármagn? Nákvæmlega. Þannig að mér finnst einhvern veginn og var eins og með tæknivæðingarnar, ég menn Stafrænt Ísland hefur verið frábært verkefni hjá ríkinu og margir notið góðs af því, en það hefur aldrei verið rætt við starfsfólk um það. Þú veist, það vantar þetta að fara niður í fólk sem er raunverulega að sinna verkefnum daglega og brennur fyrir þeim og kann þetta aftur og baka áfram og sér tækifærin og fara í samtal um það hvað getum við gert og hvernig við forgangsraða þessu og hvað er mikilvægast og þannig spara líka pening. Stafrænt Ísland verkefni sem var inn í fjármálaráðuneytinu og það var mikið í svona útvistunar þess að það var ekki unnið inn í stofnununum. Og ég eins og margir þá hefur maður reykið sig á það sem þetta skarast svona á mjög sérstakann hátt. En varðandi 2% niðurskurði, ég var að svona leika mér að því að nú eru meira en 15 ár frá hruni, að á 15 árum að þá er þetta þá samdráttur upp á svona 24%. Ef þú ert bara lifir alltaf undir þessu og þá er það þannig að þetta hækkar þá samt verðlagi og svo kemur niðurskurðarkrafa á móti. En þetta virkar, þegar þetta er langvarandi, þá virkar þetta eins og svona stefna sem getur ekki virkað til lengri tíma. Og þar þá er ég líka veltaðið með hvort það svona inn í stofnununum og sé þannig að það sé eiginlega ekki hlustað á þetta því að það er ekki hægt að lifa við þetta. Skilur, ef þú ætlar að keyra heilbrigðiskerfið áfram á þessu, að þú ert með verðlag og svo kannski einhver ný verkefni og svo alltaf með 2% niðurskurð á milli ára, að þá endar við með að þú ferð inn að beinunum og inn í beinin. Ég hef ekki þá upplifun, sko, eins og Vilhjálmur segi, sumt er náttúrulega bara lögbundið og þau komast ekki hjá því og þau verða bara að sinna því og það heldur, en þú ert með mjög áhyggjufulla stjórnendur og fjármálastjóra yfir því hvernig að ná þessu og það fer mikill tími og orka í þetta hverju sinni og þá þess vegna er ég að spyrja, gæti það ekki bara skila miklu meiri hagræðingu ef að þú verður að fara í það með starfsfólkinu, bara ok, hérna er verkefni sem verðum að sinna, þú veist, svolítið nice to have, need to have, skilur, og fara í þessa forgangsröðun og svo segja það bara einmitt við ráðuneytið eða þá sem eru með þá hliðina, við verðum þá að sleppa þessum verkefnum sem ég veit að þau eru að gera nú þegar, ég er ekki að segja neitt nýtt sko, en síðan finnum við líka að það er kannski ekki oft svona nægileg samþætting á milli ráðuneytin, þetta er svolítið síló. Þú veist, þannig að þá eru, og skiljanlega eru þá stjórnendustofnanar að berjast fyrir auknu fjármagn til sín að þau eru að gera eitthvað ákveðið, en það vantar kannski eitthvað þannig á endanum á móti sem er að segja, nei, við ætlum að leggja meira áherslu á heilbrigðisþjónustu heldur en eitthvað annað núna, eða þú veist, og þess vegna kemur alltaf aftur þessar forgangsröðin. Sem er það sem þeir eru svolítið að kalla eftir að sé svona stefna reikin í það hvernig við erum að reika ríkið. Að þess að bara spara meira og hafa lægri skatta er ekki stefna sem að virkar. Nei, og byggja það kannski á raunsæi, sko eins og kannski komin á áðan, þessi velferðarsamfélög hafa verið að reka þetta velferðarstig og meira, sérstaklega á Norðurlöndum, fyrir cirka 40% af landsframleiðslunni. Tæknibreytingar og hagvöxtur til lengri tíma er ekki að breyta þessari þörf eða gera þjóðum kleift að lækka skatta en viðhalda velferðarstigi. Þetta er bara ákveðin fasti til lengri tíma. Líka miða við bara þessa challenge hefur við meðvarandi öldrun, launaleiðréttingu sem þarf að fara í kvennastéttunum og svo framvegis. Þannig að við erum dálítið sko raunsa með þetta. Og eins og Sonja kom inn á áðan, það þarf að taka samtal við fólki í stofnunum kjarnaverkefni, stuðningsverkefni og viðbótaverkefni. Bara samráð er lykillinn öllu.
Eitt sem hefur gerst undir þessu kröfum að til dæmis hefur orðið svona útvistun út úr stofnunum. Við getum bara tekið ræstingu sem svona dæmi að forstöðumaðurinn hann að reyna að finna eitthvað sparnað og hann með tilboð þarna frá Dögum sem að koma með að 10% ódýrara heldur en að vera með þig í að þrífa og svo kemur dagar og halda því fram að kostnar við að þegar þú ert veikur og svona að þetta svo veikt að vera með bara einn í skúringunum að það sé miklu hagkvæmara og svo sogar einhver svona fyrirtæki að sér allar skúringarnar og þeir soga að sér allan matinn og all mötuneytin og er eitthvað svo kannski líða svona þegar það ekki samkeppni við þetta þá hægt og bítandi sígur þetta bara svona upp á við og kannski þetta bara tímabundir sparnar í smá tíma en svolítið drifið áfram á þessari kröfu að sé verið að leita að útvistun og eitthvað fleira. Þannig að ég velti stundu fyrir mig hvort þetta sé líka bara pólitískt að vera með þessa kröfu, að vera með á þessu vegna þess að það lekur út úr stofnunum útvistun með þessum hætti. Sjálfsögðu þetta bara pólitískt, það ekkert, ég meina, vil ég náttúrulega betri til að svara fyrir því, en þú veist, það mjög sjaldgæft að þetta sýnir sig í einhverju raunverulegum sparnaði þegar upp staðið. Þannig að, þú veist, og þá verður kannski líka einmitt bara að segja það hreint út, þú veist, að einhverjir þeirra skoðunar út frá einhverju hugmyndafræði en ekki að því það sé raunverulegum sparnaðarinn á baki og þú sérst ekki að nota einhvern veginn þá röksundafæslu í þetta. Ég hef aldrei skilið hvernig það getur verið að þú sérst að reka stofnun og það ein manneskja hjá þér sem að þrífa að þú segir henni upp og kaupir þjónustuna öðrum sem ræður þá sömu mannesku til starfa en það einhver milliliður sem að græða þannig í leiðinni. Þetta svo fjárstæðukent og að það sé bara einhvern veginn búið að innprentaði okkur öll að þetta sé bara betri leið til þess að fara fyrir utan bara hvað þetta ómanneskilegt. Já, þetta niðurbrot svona, já, þetta niðurbrot mannfélagsins þetta, því að allt í einu sá sem að þrífa ekki hluti að starfsmannaheildinu og svona, við höfum rætt þetta. Herðu, en það augljóst að margir vilja stökkva inn í þessa umræðu. Má vera að hafi verið mistök hjá ríkisstjórninni að gera þetta svona sínu aðalmáli, en svona þeir fá góða viðtökur, en það stökkva margir inn og vilja nota þetta til þess að hamra á svona pólitísku stefnu sinni, meðal annars sem að felst í því að grafa undan réttindum og opinberra starfsmanna og fleira. Og að þau eru að passa upp á einkamarkaðinu þurfi ekki að hækka sér til samræmis. Þetta eru þröngir sérhagsmunir og ég ætla bara að árétta það að í viðskiptaráði að þetta ekki beint einhver grasrótarsamtök í stjórn viðskiptaráðs sitja launahæstu forstjórar landsins. Þú veist, þannig að þetta ekki meiri grasrótartildur en þetta. Það ekki eins og starfsfólki í fyrirtækjum sem starfa sér hluti af stefnumótuninni, heldur bara mjög þröngur hópur launahæsta fólk landsins sem ætlar að hafa eitthvað það að segja hvernig starfsfólki á ríki og sveitafélagum hefur það í kjörum sem að stærstum hluta til kvennastéttir sem á lægstu launum á öllum vinnumarkaði. Já. Þetta andrúmið í umræðinni og við þekkjum það líka eins og við farið yfir að í undanfarin ára þá alls konar kröfur sem hafa verið undir þessu flaggi, hagræðing og sparnaður sem að hafa kannski ekki leitt til sparnaðar eða öðru slíku heldur öðrum ástæðum. Og það en eftir sem áður. Eruð þið ekki með eitthvað tillögur að fara betur með almannafé? Þið bara mótið því? Bara eins og ég kom inn á áðan og bara staðfest af þeirri könnun sem við gerum hjá Visku. Það þarf að vera miklu meira eftirlit með kaupum og vörum og þjónustu. Það mikið það okkar fólk segir okkur að það sé ekki verið að leitast eftir lægsta markaðsverði. Já, auka útboð á vöru og þjónustu. Eftirlit líka með framkvæmdum það sé á tíma og innan kostnaðaráætlana þarf að auka verulega. Samkeppniseftirlit almennt á Íslandi fyrir innkaupins opinbera og haga alls almennings væri mjög hagkvæmt. Tæknivæðingin, það talað 20 ára gömul Excel-skjöl í sömu sögu sem við fengum á stofnunum. Það er fjárfesta, það ekki sparnar í dag. Fjárfesta til þess að spara í framtíðinni. Og svo velti ég fyrir mér að því að við komum inn á hvert eiginlega markmið með ríkisrekstri. Markmið með ríkisrekstri að gera hlutina á sem hagkvæmastan hátt en skapa sem mestan ábata og í þeim greinum sem að sýnt hefur verið fram á að markaðurinn ekki líklegur til þess að leysa nema að það komi niður á velferð. Þannig að ég velti átt fyrir mér eins og með viðskiptaráð og fleiri sem að vissulega eru bara að tala fyrir sínum hagsmunum. Til dæmis eins og þetta með úthýsinguna. Það ekki hagstæðara fyrir samfélagið eða fyrir ríkið að úthýsa
skúringakonni eða vera sífellt að kaupin verkefni til dæmis í ráðuneytins það sem þekking fyrir innanhús. Þetta markast af pólitískri sýn og þjónkun kannski við einstaka fyrirtæki heldur en heildarhagsmunum atvinnulífsins og verkalýðsfélagana. Þannig að það þarf að minnka útvísingu. Varandi starfsmannamálin þá bara hafnaði því að það sé einhver major starfsmannavandi hjá ríkinu fremur en á almennamarkanum en vandinn hins vegar kannski felst í að það vantar samráðið, það vantar samtali milli ráðuneytanna og það vantar kannski bara að rækta upp mannauðin. Vantar samtali milli ráðuneytanna hvað? Bara þessi sílóhugsun. Er það að tala að stilla saman innkaup og eitthvað svo, er þetta með að tala svoleiðsatriði eða bara þetta að tala bara stefnumörkunum hver eru megin verkefni í ríkisins og ákvæða ætlum að leggja áherslu í dag eða? Nefnir stundu skarast þau verkefnin og ég held bæði með tæknilausnir sem verður að horfa á þvert á stofnanir, þú veist, og hvaða ráðuneytið tilheyra og svo framvegis. Þú veist, það er margt svona sem hefur komið fram til margar ára í ábendingum að það er umverulega hægt að spara sér mínútundar eða handtökin ef að það væri skipulagt betur þvert á stofnanir, þvert á ráðuneyti. En það sem ég var að vísa til áðan er að þú veist, það er kannski bara svolítið hefð fyrir því að ráðuneyti fái svona x í málaflokkana en þú veist, og svo eru þau bara að bítast sín á milli, skilur þú veist, en kannski það bara að taka heildar forgangsröðun aftur. Til þess að líka stefna einhverju megin markmið sem er grunnurinn að allri hagræðingu sem það sé gert svona ómarkvist. Það er svona ákveðin uggur í ykkur að þessi bolti farin í gang, komið svona væntingar að þarna sé hægt að sækja bara töluvert fé og af reynslunni þá grunar ykkur að það fé verði sótt í það að fækka ykkur starfsmönnum? Ná, ég held Trengja réttindi það? Þú veist, af því að maður finnur það bara líka bara einhvern veginn svo á málnótkunin og tilfinningi fyrir hvað hagræðing þýðir er bara mjög ólík. En okkar fólk er bara búa við hagræðingu í öllis ár og blóða niðurskurð þar á undan og stundum inn á milli eftir hvar þau starfa. Þú veist, þau eru alltaf að þessu. Þetta er ekkert nýtt og þetta er eiginlega bara til þess að draga, þú veist, af tíma þeirra yfir í þetta í staðan fyrir bara hvert með markmiði þjónustan. Það er það sem ég er að segja. Þannig að ég held, ef að við viljum breytingar, viljum nýtt Ísland, þú veist, þetta er alltaf að vera í einhverja aðra átt, að þá þurfum við að fara líka að breyta nálgun á umræðina, því þetta er ekki hvetjandi fyrir neitt og þetta er líka bara að leiða til aukunar sundrungar og það er bara hundleiðilegt, svo ég segi það bara eins og er. En ef ég verið andmælandi, er það bara ekki samt þannig að það er ágætt, nú, já, við ætlum að fara út í það allt sem út að segja. Ef við ætlum aðeins að taka til og sjá hvað peninga við eigum svona fyrst. Jú, og ég meina það er bara sjálfsagður fylgifiskur eða liður í því sem þú ert að gera en að fara einhvern veginn og setja það bara á toppinn á opinberu umræðu er það eitthvað sem að gagna samfélaginu? Já, ég skjóta einu í lokin sem ég gleymdi að koma að vegna þess að Viðreisn var með svona sparnaðartillögur fyrir kosningar og þetta hefur komið svolítið voru mikið í tillögum frá viðskiptaráði sem er sameining stofnana og fækkun stofnana. Hver er reynsla ykkar fólks af sameiningu stofnana? Ég hef svolítið verið að leika mér af því efast að það fylgist alltaf í því eitthvað sparnaður hef eftir það sem maður sagði eitthvað við mig í gamla dag að það er allir að tala samlegðaráhrif, það er bara engi séðug og að því að það er oft svo mikið talað þetta fyrirfram en svo þegar upp er staðið og ég man ekki eftir neinni svona könnun á því að sameining einhverja stofnana það væri komið kannski 3 árum seinna og kannað hvað það hefði leitt til. Þannig að það minnst oft bara að vera að tala þetta á þess að neitt getur bent á að hvort það sé raunverulegur sparnaður. Hafið þið skoðað þetta? Já, við heyrum þetta frá okkar fólki að nýlegt dæmi að 3 stofnanir hafi verið sameinaðar og það eru áfram 10 árum síðar 3 stofnanir undir sama þætti og það var bara því að starfsemin var eðlisólík og markmiðin og svo framvegis. Og ég myndi bara vilja sjá líka bara einhverja úttekt á reynslunni af þessum sameiningum Það er svo náttúrulega, já. Nei. Eins og ég menn það kom dæmi eins og með skattinn, þú veist, það var bara gríðarlega góð sameining en ástæðan fyrir hún heppnaðist vel var af því að það var auðvitað, og það er auðvitað svolítið hreitna, þú veist, með mismunandi stofnanir sem að vinna því sama, þú veist, í tengslu við skatta en það var búið að fara í gríðarlega góða greiningu en aðalatriði þessu var og það er svolítið módel sem að við höfum svona verið að reyna að breiða út sem svona góða fyrirmynd
að það voru haldnir svona þjóðfundastílar fundir með öllu starfsfólki, mjög margir, og þá að vera að spyrja hvernig getum við gert þetta, hvernig getum við aðlað sem best, einmitt, þú veist, hver er verkefnið að vera á forgangsröðun á þeim, hvernig getum við gert eitthvað til þess að bæta tæknina eða einhverja svona lausnir sem að flýta fyrir okkur, þú veist, og það er stöðugt og endalaust samtal, og við sjáum það eins og stofnun ársins sem er að mæla hvernig fólki líður í vinnunni, að þá er skatturinn til dæmis alltaf að koma hvað hægst út og fólki líður mjög vel þar. Það er allir hissa. Já, en svo eins og Vilhjálmur segir, svo eru önnur dæmi þar sem að þetta hefur verið meira eitthvað svona bara eins og dregið úr hatti, bara já, mér finnst þess að þessi verkefni heima saman og svo bara er einhvern veginn farið á stað, það er engin alvöru greining, það er ekki verið að meta, þú veist, hver er framtíðarsýnin í þessu eða hver getur langtíma áhrifin verið og svo er heldur ekki, þú veist, það er eitt af verkefnum passið saman. En svo er þetta, menningin líka, svo er að taka tillit til og tekur bara gríðarlegan tíma. Þannig að það eru mörg dæmi það sem miklu dýrara að fara í svona óundibúnar og já, bara með skort á markmiðasetningu inn í sammenningarstofnunum. En það eru líka alveg dæmi ótrúlega velheppnaðar sammenningar og við finnum það líka auðvitað okkar fólki að það eru mjög margir stjórnendur sem að skortir gríðarlega stuðning að þeir eru kannski frábærir í sinni fagkunnáttu en ekki endilega sem stjórnendur og þetta eru mjög fámennar stofnanir þannig að því leitun til myndum að segja já, það væri mjög mikil ávinningur í því að það væri betri stuðningur og þjónusta svona í kringum mannauðsmálin en ég held, þú veist, en það er samt ekki gott að fara að henda saman bara einhverju stofnunum að því bara. Það er líka hægt að vera með svona stuðning við smærri stofnanir. Og kannski bara, við fæ að lokum að bæta við það sem Sonja segir, það sem við höfum ekki nefnt hérna, eru líka hvatarnir í rekstri stofnunna. Það er ráðinn inn duglegur fjármálastjóri í eina tiltekna stofnun sem sér fullt af tækifærum til hagræðingar án þess að skerða grunnþjónustu eða koma niður á starfsumhverfi. Þá ef að viðkomandi skilar miklum afgangi í lok árs, þá þarf neyða því helst í desember. Þú veist, það er ekki... Það er að tekja á honum bara. Já, viðkomandi hefur ekki sérstaklega mikla hvata til að bæta stofnunna einn og sér. Þetta það líka ræða. Herru, gaman að fá okkur til þess að tala þessi mikilvægu mál. Við ætlum að halda áfram að ræða ríkisreksturinn og svona hugmyndur sparnað og hagræðingu næstu vikum og kannski fæ ég ykkur svona þegar ég er búin að fara eitt hring að koma hingað aftur að tala svona þau mál sem að við upplifum að séu raunverulega á dagskrá því að þetta er náttúrulega, það er allt undir núna, leggja niður utanríkisþjónustuna og stykkina til stjórnmálaflokkana og ég veit ekki hvað og hvað sem er verið að leggja til, en kannski kemur í ljós svona á næstu vikum í einhverju umræðu við góðan hópa fólki, hvaða mál eru raunverulega á dagskrá. Takk fyrir að koma hingað. Við höldum áfram við rauðaborðið að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Nú er það neytendamálinn, hann er komin hingað Benjamin Julian sem er verkefnastjóri í verðlagseftirliti Alþýðusambandsins. Síðast þrjúsi. Já, það heitir verðlagseftirlit. Jú, akkurat. Það er hljómar eins og opinber stofnun. Já, það gerir það. Þetta er náttúrulega, þetta var held ég stofnun sem hluta þjóðarsáttinni. Þannig að þetta er í einhverjum skilningi opinber stofnun. Þetta er svona partur af innréttingu samfélagsins í augnablikinu. Kannski fær Alþýðusambandi peninga frá ríkinu til þess að halda þessu úti. Stundum, af og til. Stundum. Herðu, þú ert alltaf að fylgjast með matarverði. Jú, einmitt. Stundum öðru verði líka. Stundum öðru verði líka. Já, en mest í matabóðum ekki. Og það er það að lækka eða hækka matarverðið? Það er að hækka jafn hratt og það hefur verið að hækka undanfarið sem er hægar en það hækkaði áður. Það hækkar sem sagt meira heldur en annað verðlag. Það hefur verið þannig. Það hefur oft verið þannig, en það hækkar ekki, ég held að í augnablikinu sé matvörutakturinn, allavega þegar ég var að skoða árstaktin á matvöru núna, bara fyrir þennan mánuð, þá leita hann bara allt í lagi út líka með við alla verðbólgun. Hérna hafi verið í lægri kantinu þá. Og það er eitthvað, tengist þetta, það er samkeppni núna í fyrsta skipti langa tíð. Það er einmitt. Verðsamkeppni. Það er kannski verið að keppa í hvorum er betri auglýsingar. Það er heil búð komin í viðbót. Heil búð sem að
Já, voru þið ekki að segja að það var hún var ódýrari bónus? Jú, hún búin að vera það bara frá opna degi. Og það hefur ekki gerst síðan 1989 eða 92? Aldrei í sögu mannkins hefur ódýrari bónus verið. Jú, ég er yngri bónus. Þannig að það eru aldrei tíðindi. Jú, það er það. Og fleira til, sko. Það er líka og Netto hefur ákveðið að færa sig úr að vera svona, hvað getur maður að kalla það, svona miðlungsdýrbúð yfir í að vera lágvöruverðsbúð. Þannig að það tvennt er það sem gerist á síðasta ári sem að blæs með. Og er það þannig að Netto hefur verið að lækka eða ert þú að ráða í það að Samkaup sem eiga Netto og fleiri búðir, Úrval og ég man ekki hvað þessar búðir heita, ég er svo mikið hérna í bænum að ég þekki ekki hvað það heita. En það var sameining eða kaup að Samkaup keyptu prís og eitthvað annað dót. Akkurat. Með því að greiða hlutabréf. Við hvort það gerist og það fellur eins og hanski að hönd að kannski þessu nýja mótalið þeirra. En ég var að skoða bara í morgun ársbreytinguna eftir búðum. Hvernig vísitalan hefur þróast eftir búðum. Bónus er þarna í herrikantinum. Meira verðbólgu bónus. 5% verðbólga í bónus milli ára. Ársverðbólga. En hjá Netto? 0. Cirka bótt 0. Það er 0,2. Þeir voru með herraverð. Þannig að munurinn á Netto og bónus. Þeir eru að dragast saman. Þau eru að dragast saman verðanirnar. Og það er það sem er áhugavert. Og kjörbúðin var í mínus. Hún lækkar. Já, og kjörbúðin er svona, einhvern tímann heyrði ég þetta hugtak geta verið kallað þægindaverslanir, máttu þetta því? Já, convenience store, þetta er svona, hún er... Þetta er yfirleitt okurbúllur, litlar okurbúllur. Já, hún er ekki þægileg í þeim skilningi, en hún er þægilegri núna heldur hún var í fyrra. Hún verður þægilegri og þægilegri. Já, þetta er þessar litlu búðir, þetta er 10, 11 og svo tegund. Sko, Samkaup reka 4 verslanir og af þeim eru 2 í alvörunni svona í þeim verðflokki. Æsland og Krambúðin eru báðar búðir sem maður myndi út frá verðinu kalla þægindaverslanir. Já, Krambúðin er mjög lík og 10, 11 svona. Akkurat, sama verðlag og sama En Æsland er náttúrulega mjög furðuleg búð. Já, Æsland og ég held að það er verið að loka þeim. Það eru svona á leiðinni burtu, sko. En það sem gerist þá er væntanlega að Krambúðin verður meira eins og 10, 11, þannig að þú getur kannski fengið pulsu þar. Þú getur ekki núna, getur fengið pulsu í 10, 11 og það eru bara 3 10, 11 verslanir, þannig að það verður hægt að hafa þægindi við það. Þú getur ekki pítsu í 10, 11? Já, sko til. Þetta gæti verið eitthvað sem þú getur gert í Krambúðinni í framtíðinni. Kannski ef þau sigla í það. Allavega það sem við sjáum á þessu síðasta ári er að Samkaup hafa sem að reka þær 2 og Netto og kjörbúðina, að þau hafa farið í 2 mjög ólíkar áttir með þessar verslanir. Æsland og Krambúðin eru áfram í dýrasta flokki og manni sýnist að Æslandbúðin bara loka einn af annari á meðan að kjörbúðin og Netto sigla niður á við. Þannig að þær eru að verða ódýrar. Já. Og svo eiga þeir núna prís og svo eru þeir að fara að eignast prís. Á samkynniseftirliti eftir að blessa þennan samruna? Ég bara veit það ekki. Ég sá bara tilkynninguna og svo hef ég ekki heyrt múkk. En ef maður horfir á þetta svona bara úr einhverju svona lóguhæð, sko, þá hugsa maður með sér, ég meina ástæðan fyrir því að fólk fer ekki í prís út í því hún er í Kópavogi upp í einhverjum tunn og þá myndi maður náttúrulega bara vilja hafa hann í hverfinni á sér. Þannig að kannski væri hægt að breyta einhverjum nettobúðum eða kjörbúðum eða eitthvað. Það er Netto út á Granda sem er hliðin á Krónunni og Bónus. Það væri hagkvæmt að hafa 3. lágvöruverðsverslunina sem er í lægsta flokki. Ef maður myndi áallt þetta væri svona stríð, þá myndi maður halda að Netto-liðið myndi setja prís þar. En svo eru við með búðir hérna, það er Bónus því við erum hérna í hverfinu, við erum svolítið hérna við erum í 105. Það er Bónus hérna í Skipholtinu. Akkurat. Og þar fyrir neðan í Nóatúni er Netto. Já. Þannig að þar geti komið. Svo Netto er smá þægindabúð, sko. Svo í Nóatúni. Já, ég myndi næstum segja það. Kannski að húsnæði sé ekki nógu stórt til þess að rúma prís. Ég bara veit það ekki. Og svo veldi ég líka fyrir mér, þú veist, hver er skölunar hugmyndin, sko? Væntanlega vilja þau bara ná upp veldu. Það er náttúrulega það sem að þau vilja gera til þess að hafa sterka viðskiptastöðu gagnvart sínum byrgjum. Þannig að í einhverju skilningi væri kannski gott að hafa eins margar prísbúður og kæmist upp með. Eða deilir út
Já, nei. Við vitum það ekki ennþá. Þá eftir að koma í ljós. Já, eftir að koma í ljós. Hvort að þessi breyting verði til þess að verðsamkeppni á matvörumarkaði muni aukast. Já. En eins og þú ert að segja núna, það er kannski nóg fyrir að hafa bara eina prísbúð til þess að ná betri stöðu í samningu við Byrgja og svo fá þeir bara lægra vetti sín en halda áfram að selja okkur á svona verðinu. Akkurat, og einhverju leyti er þetta þegar byrjaði að gerast hjá Prís sko, þessi svona smitt áhrif út af því að Prís í eigu Skeljar sem er líka með heimkaup og gott ef ekstra ekki með í komplexinum líka. Og þar maður sér alveg að það eru svona vörusmitt og verðsmitt að eiga sér staðsma. Það eru einhverjir hlutir að verða ódýrari í þeim búðum og einhverjir eitthvað af þessum nýja vöruúrval að dreifast þangað. Þannig að það gerist svona hlutir þegar búðir saminast og deila samningum. Sko. En ég spyrði og er að reyna að pína þig til þess að ráða í það hvernig businessplönin eru hjá Samkaup sem þú ert kannski ekkert mikið inn í. Nei. Vegna þess að þetta skiptir máli, vegna þess að við sáum það svolítið þegar Prís kom inn að þá kom svona skjálft á markaðinn og svo allt í einu gerist það að þau hætta að brelta og leyfa Prís að vera bara ódýrasta búð. Þannig að bónus fer eiginlega ekki í verðsamkeppni við Prís. Ef að Prís verður bara einbúð og þá það líklega, þá eru bara áhrifin af Prís inn á markaðin, þá eru bara búin. Já. En ef að Samkaup fer og dreifir prísbúðunum, að þá getum við séð fram á kannski aukna samkeppni. Og það liggur svo í augum uppi að það sé það sem svona samruni myndi leyfa. Það er svo augljós, ég trú ekki öðrun að þau sé að fara að gera, það væri galið að gera annað. Svo er annað við nettobúðurnar sem að sko, þú ert að breyta þeim í lágvöruverslun en þær eru þekktar fyrir úrval líka. Og það er kannski svona smá 50-50 hvort maður farið inn í Netto til að fá lífrænt nettusmiður eða hvort maður farið þangað eða einhverja gæðasteik eða hvort maður farið þangað til að spara pening. Og það væri náttúrulega hægt að breyta bara Netto í Hagkaup og hafa Prís sem bónus og að taka upp Hagamódelið með þetta samme. Já, þá þarftu að ákveða hvað ætlar að gera allans við Vesturlúnsnæði út á Granda. Akkurat, þarftu að velja hvar þú staðsetur það. Ég fyrir stundu þangað og það er rétt hjá þér að til dæmis lífræni gangurinn þar er miklu stærri heldur en í bæði krónunni og bónus. Já, þannig að þetta er svona allt öðruvísi búðir. Akkurat, og þau þurfa þá... Ég dreif tilbaka, þetta er ekki allt öðruvísi búðir, en það er svona ólíkur svipur á þeim. Og þau þurfa að gera upp við sig væntanlega hvort að þau vilja hafa hvort að Netto eigi núna í alvörinu að breytast í lágvöruverslun eða í alvörinu, og því að sko, það sem að gerir Prís og bónus að búðunum sem þær eru er að þú lappar þar inn og þú hefur litlar áhyggjur af því að það sé verið að svína þér þegar þú grípur vöru í merkingunni það er ekki mjög dýrar sortir af vörum þarna. Hins vegar ef þú lappar inn í krónuna er þetta kannski aðeins vafasamara og þegar þú fer síðan inn í búð eins og Netto þá veistu að þú ert með dýrt úrvalarna líka og það er þitt að velja hvort þú vilt og það er ekki sérmerkt og það er erfitt að reka lágvöruverslun sem er fræg fyrir að vera ódýr og það sem að fólk hugsa bara þetta er ódýrabúðin að reka hana ef þú ert líka að keyra úrvalinu og þú þarft að gera upp við þig í rauninni hvort þú viljir vera lágvöruverslun alveg eða ekki. En með við verðbreytinguna á Netto þá ert þú að segja að það sé eins og þessi að íhuga að fara með Netto yfir í næri lágvörðu verslunum. En maður myndi ætla að það veri bara einfaldara að bara sviss út og bara breyta þessu búðum í prísbúður. Það er það sem ég myndi segja. Sko. Við fluttum að því frétt einhvern tímann í vetur að á þegar við vorum að skoða ársbreytinguna á vörum í Netto þá höfðu vörurnar sem að Netto er að keppa við beint við bónus og hina búðirnar þær vörur höfðu lækkað eða staði verði og aðrar vörur höfðu í rauninni bara svona trallað upp eins og verðlagið og þetta er búð sem er klofin innbyrðis þetta er búð sem vill keppa en þetta er líka búð sem vill hafa úrval. Og það er leiðandi búð sem er svolítið flókið að vera viðskiptavinur hjá. Akkurat. Og þú getur tengt í búðir sem er samanburðurinn og það er allir lægi og svo allt í einu snertur þarna næstu krukku við og þá var að vera ógráður. Og þá og þess vegna það sem að það sem ég myndi ætla, samrunin myndi leyfa Samkaupum að gera er að reka heiðarlega lágvöruverslun annars vegar og úrvalsverslun hins vegar. Og færa sig þá og gera þetta heiðarlega. Já. Þetta skiptir okkur máli bara alla landsmenn að við viljum náttúrulega að það leysist úr læðingi einhver verðsamkeppni í
matvöruverslunum sem hefur eiginlega ekkert verið hvað við höldum að bónus sé svona 30-35 ára gamall. Það var örlitlu tímabili sem að þegar krónan var að byrja þá virtist vera að þau ætluðu að fara í samkeppni en síðan var þessi frægi frasi að veistu af hverju krónan heitir krónan, það vegna að allt krónu dýrara heldur en í bónus, að það verið, þetta dæmi svona fákeppnis samkeppni þar sem að hangir eitthvað samkomulag í loftinu sem allir hlýða eftir og þau þurfi ekki að fara upp í öskjulí til að hittast til þess að gera það bara er samkomulag það að það sé hagkvæmara fyrir krónuna að vera krónu dýrari í öllum vörum sem samanburðarhæfar, ná kannski innaukinni veldu með því að hafa aðeins meira úrval og eitthvað slíkt til þess að mæta því að þeir eru með minna aðstreymi heldur en bónus af þeim sem að sækjast eftir lágaverðinu og þá bara strandar þetta þannig og þannig hefur matvörumarkaðurinn verið árum og jáfnvel áratugum saman. Þannig það skiptir máli ef leysist úr læðingi verðsamkeppni að neytendur geta haft hag af því. En þetta skiptir líka kannski eins og ég nefndi áðan hann út á Granda, þá eru þar allar búðirnar og þetta er ekkert breytir ekkert stórkostlega fyrir okkur. En þetta gæti breytt, ég veit ekki hvernig það er bónusir á Selfossi, en ef að til dæmis Netto og Selfossi myndi svissast yfir í prís, að það myndi líklega breyta mataverðlagi á Selfossi meira heldur en eitthvað slík samkeppni gerði hér. Og svo ertu komin annars þar sem kjörbúðin og fleira sem að maður heyrt fólk út á smærri stöðum út á landi sem situr uppi með þessar svokallaða þægindabúðir sem eru fáránlega dýrar. Þannig og þess vegna fara menn og keyra langar leiðir. Bara milli bæjarfélaga til þess að versla, sko. Fara í bónus Borgarfirði, fara í bónus í Stykkishólmi og Ísafirði, fara langa leiðir. Þannig ef að því að Netto er með sterka stöðu út á landi, þannig ef að þetta myndi einhvern veginn rúlla þangað, að það getur að orðið stór tíðindi fyrir mörg bæjarfélag. Það var að opna önnur nettoverslun á Selfossi til dæmis og það væri mjög heppilegt fyrir þau að geta bara opnað eina prís og haft eina netto þar áfram. Það væri þá bara eins og hagkaup og bónus á Selfossi núna. Já, en svo hefur líka verið talað það að það hafi verið svona mannaskipti í högum og það er mannaskipti í bónus. Guðmundur Martinsson sem var þar framkvæmdastjóri í 20 ára eða Guðmundur hvað lengi. Hann er farinn og eitt af því sem ég heyrði talað þar að það væri alltaf ágreiningur inn í félaginu. Þetta með að þetta vera sama verð alls staðar. Og það líklega þýðir það að framlegðin á búðinni á Ísafirði er minni heldur en út á Granda. Ég gerir ráð fyrir því. Það er bara einlega ótrúlegt annað. Eitthvað kostar að keyra dottið þangað. Já. Og þannig að maður heyrði það að væri svona, þetta er alltaf sem að menn íhuga líklega einu svona ári eigum við að leggja af þessa reglur sem að það sem Jóhannes í bónuslagði. Það sem þú myndir gera með því væri að sprengja upp þú myndir leggja tundurdöfl undir matvörumarkaðinn í 6 mánuði ef þú myndir gera það vegna þess að fólk gerir ráð fyrir þessu núna og það myndi þykja mjög ósanngjarnt og það væri stór refsing fólkin í því. Hagar væri komin í stríð við landsbyggðina. Já, það myndi vera upplifunin sko og ég held að ein af ástæðanum fyrir því að kjörbúðin er ekki á höfuðborgarsvæðinu. Af hverju er það? Hún er bara út á landsbyggð. Þetta er væntanlega bara gert til þess að geta haft annað verð á landsbyggðinni. Það er hinn augljósa afleiðing. Og það er kannski praktískara fyrir matvöruverslun eða keðju eða samstæðu að gera þetta þannig. Sprengja bara upp verslanúrvalið sitt frekar heldur en að sprengja upp verðstruktúrin sinn. Þetta er regla sem að Jóhannes í bónus setti á sín tíma. Hann setti aðra reglu að bónus seldi ekki sígarettur. Og ekki lyft heldur. Ekki nikótínpúða heldur. Nei. En eru þeir byrjar á því eða? Nei. Það hefur haldið. Nú veit ég ekki með sígarettur. Ég spyr aldrei sígarettur. Sem er í sömu eigu að þeir eru byrjað að senda brennivín. Já, þeir hafa skamhlift fram hjá sígarettum og beint alla leið. Það er vaxtaákvörðunardagur í næstu viku eða, ég held að 50 nái því í lok næstu viku. Miðja næstu viku. Þá mun koma, verður meldur verðþrýstingur, en maturinn sem við erum að tala núna sem verðist ekki vera að draga úr verðbólgu matar. Já. Það léttir á þeim þrýstingi. En þið eru ekki með góða innsýnin í aðra hluti. Ég kíkti þarna á áður við mættum á byggingavístalan, hún er svolítið að rísa.
Þannig að ég veit ekki það, ég sá líka fiskur að hækka og svo náttúrulega það sem hefur vegur mest inn í verðbólgun hérna verð húsnæðis. Þið fylgjast ekki með því? Nei, ekki með húsnæði, nei. Við fylgjumst með fleiri mörkuðum og fólk sem notar verðlagseftirlit.is og nappið, þau kannski taka eftir því að það eru fleiri vörur þarna inni heldur en bara matværin, sko. Þannig að við erum með augu á öðrum mörkuðum þó við byrtum bara óreglulega greiningar upp því. En þú hefur ekki svona sans fyrir því, þú hefur svona þann sans að þú getur sagt að þegar Hagstofan birtir verðbólguna, að þá mun ekki vera nein ískíkilega hækkun á maturum, en þú hefur ekki sans á hinnu. Ég held að húsnæði sé það er stóra spurningamerki alltaf. Ekki það niðurstöðunar á tölfræðin kemur út á morgun, Hagstofan gefur út sína tölfræði á morgun, ef ég man rétt, á verðbólgumánaðarins. Já. En við gáum okkar út fyrir 2 vikum. Já, en þá verðum við með matinn. Já. Sem er náttúrulega mikilvægastur. Ekki láta eins og það skipti ekki máli. Nei, það skipti mesta máli til dæmis fyrir lágtekjufólk. Ég hef hent í að ýmsum, ég man ekki hvort ég hef nefnt einhvern tímann við ASÍ, nefnt einhvern tímann við Eflingu og Öryrkjabandalagi og fleira, að það ætti að búa til sérstaka verðbólgumælingu fyrir lágtekjufólk. Þess að þar vegur til dæmis matur miklu hærra og húsnæði miklu hærra og það akkurat þeir liðir sem hafa hækkað mest svona undanfarin 2 ár. Akkurat. Þannig að lágtekjufólk hefur lifað við meiri verðbólgu heldur en þeir sem eru með háartekjur. Það er bara þannig. Herðu, við kannski heyrumst þá eftir viku eða svo þegar það eru komnar vaxtaákvarðanir og okkur fleira og þegar það kemur í ljós hvernig það er mjög spennandi að vita hvað samkaup ætlar að gera. En janúar er svona útsölumánuður, er það ekki? Jú. Einmitt. Og nú erum bara að fara að blæða alveg inn í desember, sko. Þið voru með svona útsölu mælingar, eða ekki? Eða aðtuga hvort að útsölandi séu raunverulegar? Já, allt sem ég hef skoðað hingað til, nú veit ég ekki, eitt af því fyrsta sem ég gerði þegar ég byrjaði með verðlagseftirlit var að kvarta yfir þessu. Og það fór kakki til að lakka þessu og setja. Akkurat. Og ég hef svona skoðað þetta af og til síðan þá og sérstaklega í kringum svartan föstudag og eitthvað svoleiðis og ég hef ekki séð tilefni til þess að birta fréttur upp úr því ennþá en af og til reki augun í eitthvað sem ég finnst smá skrítið það er alveg það og einhver tíman ætlaði ég nú að taka öll þau dæmi saman í eina hrú og gefa þau út sko en ég fæ svona næstum á tilfinningun að fólk sé hrætt að lenda í svoleiðis fréttamennsku. Og þá ert að tala það að þessi kannski útsala í janúar 30% afsláttur á einhverju vöru, en þú getur séð það í þínum gögnum að hún var ódýrari í október. Já, akkurat. Þannig að þú... Ég fæla þessi 30% útsala í janúar og svo kannski 40% útsala í febrúar og einhvern tímann byrjar maður bara að hugsa, getur verið að þinn takist bara ekki að selja vöruna? Var hún bara verðlögð allt of hátt til að byrja með? Það verið bara að þið sittu uppi með lagerinn og verður bara að losa sig við hann. Og gera það með því að blekkja fólk til að halda að það sé verið að undirprísa þegar að þau voru í rauninni bara yfirprísan frá upphafi. Herðu, Benjamin Jón, takk fyrir að koma hingað að tala um neytendamál, þetta er mikilvægt. En kannski tölum við um eitthvað mikilvægt rétt og eftir. Við erum alltaf að reyna að skilja samfélagi við rauðaborðið. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið í sæl og blessuð. Ég heiti Björn Þorláksson og við ætlum næstu mínútur að ræða spillingu. Við ætlum að ræða fiskeldi og spillingu. Ég fæ 2 góða gesti til að taka þátt í umræðinni en fyrst ætla ég að grípa niður í bók sem fjallar spillingu. Hún kom út í fyrrahaust og heimildin sem þarna talar er Henry Alexander Henrysson, siðfræðingur. Hann segir: Við vitum hvernig fiskeldið var byggt upp, hvernig fyrrverandi sjávarútvegsráðherra var ráðinn til að tala upp fiskeldi sem atvinnuveg og ýmsum brögðum beitt.
Ráðning Einars K. Guðfinnssonar stakt dæmi spillingu við ráðningu því hann hefur í ljósi reynslu sinnar og fyrir starfa mikil tækifæri og ítök til að reka áróður og ráðast gegn gagnrýni. En skalinn á spillingunni sem fylgir fiskeldisdæminu svo miklu stærri en nemur hans ráðningu. Í fiskeldinu var ásetningurinn hreinlega sá að spilla. Þú notfærið þér alla möguleika sem eru í boði, þú ræður til þín talsmann með fótfestu, tengsl og orðspor, einhvern sem getur haft áhrif og hefur tök á að hindra að neikvæð umræða fari á flug. En það þarf ótal fleira að koma til. Það mjög nærtækt að ræða fiskeldið sem erkidæmi í þessum efnum en því miður eru önnur tilvik mýmörg. Nú, þið spyrið kannski af hverju ég að vitna til þessa texta í þessari bók sem að kom út í fyrra haust og heitir Besti vinur aðal. Jú, vegna þess að sumt af því sem að þarna kemur fram akkurat í þessum tilvitnuðu orðum virðist mörgum sem sé akkurat að gerast þessa dagana, eitt svona angi þótt að sé nú nokkuð síðan þessi tiltekni þingmaður var ráðinn sem lobbyist í Laxeldinu fyrir vestan. Þessum mótmælum í bókinni sem ég var að lesa hefur ekki verið mótmælt og við blaðamenn vitum það að ef einhver heldur fram einhverju sem þykir mjög vafasamt þá því alla jafna mótmælt, einhverjum að peningaöflunum, þeim sem að ráða yfir atvinnurekendavaldi og þeim sem að ráða yfir dagskrárvaldi eins og til dæmis útgerðarmenn og þeir sem styðja Laxeldið hafa moggan á sínu snærum. Það hefur ekki verið gert sem áhugavert. Síðan þessi bók kom út hefur deilan sjókvíaeldi í Seyðisfirði í rauninni harðnað með hverjum deginum. Það má segja að þegar ég hnaut fyrir nokkrum dögum grein á DFF og las málsgreinina en það ekki að spyrja að spillingunni, þá var mér hugsað til þess hvort það væri að verða einhver straumhvörf í umræðinni hér á landi, hvort eins og svo margar heimildir í þessari bók hafa kallað á, mjög margir sem að segja að við verðum að fara að tala spillingu, við verðum að hætta að vera hrædd við að nota þetta orð, við verðum að horfa á það að Ísland gjörspillt land og þá fættist þessi hugmynd að gera eitt þátt hér sem sagt greina frá því hvað kemur fram í þessari grein, hver viðbrögðin hafa orðið við henni og þið kannski vitið það að ef þið hafi fylgst með umræðinni að sá sem að skrifaði þessa málsgrein en það ekki að spyrja að spillingunni í grein þar sem að settur stór spurningaverki við sjókvíaeldi í Seyðisfirði. Hann þingmaður og hann þingmaður í meirihlutanum, hann þingmaður í ríkisstjórninni. Hann heitir Sigmundur Ernir og ykkur hann flestum kunnur trúi ég. Vertu velkomin Sigmundur og ég ætlum bara að þakka þér fyrir að brúka mannamál þarna í þessari grein sem að þú varst nú einu sinni með þátt sem að hét mannamál í sjónvarpi. Þannig að það lætur þér ágætlega. Og á Zoom ætla ég einnig núna að kynna til leiks Elvar Örn Friðriksson sem framkvæmdastjóri Verndarsjóðs villtra laxastofna og stuðningsmaður íbúalýðræðis í Seyðisfirði. Takk fyrir að vera með okkur Elvar, þú ert í London ekki satt? Jú, ég það. Takk fyrir að bjóða mér. Ég hérna einmitt að hitta fólk allstaðar á heiminum sem að að ræða nákvæmlega þetta málefni. Spennandi. Sjókvíaeldi og allt annað sem að plagar villta laxinn. Akkurat. En Sigmundur, ég ætla að byrja því að biðja þig að fara svona yfir kjarnainntakið í greininni þinni og hvaða viðbrögð hafa orðið við henni af hálfu þeirra sem eru svona vanir eiga síðast orðið. Sko, ég hef löngum skrifað sjókvíaeldi í rauninni allt frá því að það hófst hér á landi að einhverju magni, bæði sem áhugamaður þjóðmál, síðan sem ritstjóri Fréttablaðsins. Þá birti ég ófáa leiðara þar sem ég efaðist ágæti sjókvíaeldis í opnum fjörðum á Íslandi þar sem straumur mikill og laxalúsin hefur þrifist allrækileg og fiskur laxskast mjög mikið í vetrarveðrum.
eins og við sjáum á myndum sem til dæmis umhverfis aðgerðasinnin Veiga Grétarsdóttir hefur fært okkur landsmönnum og mikill óhugur hefur slegið landsmenn við að sjá hálf hauslausa fiskasvamlum í sjónum fyrir vestan og austan og ég hef bara einfallega spurt mig sjálfan og mína nánustu erum við á réttri vegferð í þessum efnum. Ég mikill talsmaður atvinnuuppbyggingar ekki síst út á landi og við erum meira minn allir utan landi, þar með ég og þú og Elvar. Og atvinnuuppbygging þarf að vera þar með kröftugasta móti til að skapa byggðafestu. Ég mikill talsmaður landeldis svo því sé til haga haldið og auðvitað fiskvinnslu hringinn í kringu landið og sem víðast þannig að atvinnutækifæri hvað fjölbreyttina varðar síðu trygg en ég hef verið slegin óhug vegna sjókvíaeldisins og mér finnst náttúrun ekki hafa fengið að njóta þar vafans og við tökum eftir því til dæmis bara með þau áform sem í Seyðisfirði að affallið af þessum verksmiðjurekstri á hafi úti jafngildir því að skolp frá 160.000 manna byggð falli í fjörðin. Þetta var eitt dæmi. Ég vil láta náttúruna njóta vafans og umhverfisinnar hafa einatt fengið það framan í sig að þeir standi gegn framförum, hagvexti og verðmætasköpun en þá bara á hitt að horfa að af þessu hlýst sjónmengun margt af þessu óafturkræft hvað varðar mengun í fjörðunum og ég líka eindreginn talsmaður dýravelferðar og mér finnst ekki nógu vel farið með fiskin í þessum kvíum fyrir opnu hafi, þar sem straumur mikill og hættulegur og ég hef einfallega bara viljað halda þessum sjónarmiðum á lofti. Þar fyrir utan eru þetta frjórfiskur sem mengar villtar laxastofnun okkar og við verðum að fara að rísa upp til varnar upprunalegum dýrum við Ísland. Já. Þá á ég bæði við refin og laxin og sauðkindina, hestin, hundin eða því að skipta vegna þess að á næstu árum og áratugum munu alþjóðasamtök víða heim leggja meiri áherslu á það að landsmenn hvar í álfum sem muni tryggja velferð upprunalega tegunda til að skapa hér líffræðilega fjölbreytileika. Þetta allt saman í hættu. Það svona þurfa einhverjir eins og ég og fleiri að skrifa til þess að það verði lífleg umræðu þetta í landinu. Við getum ekki haft einhliða umræðu þennan málaflokk fyrir hvern annan. Nei, og þessu til viðbótar þá náttúrulega vekur athygli okkar allra að 75% Seyðfirðinga eru gegn þessum áformum og það virðist sem eigi svolítið að valta fram hjá valta yfir lýðræðislegan vilja. Og 62% landsmanna eru þeirra skoðun að það eigi að banna sjókvíaeldi. 62%. Já, þú ert þingmaður í meiri hluta, þú ert í ríkisstjórninni. Ég hugsa að það megi að einhverju leyti skýra að mér finnst töluvert mikil og heftaleg viðbröð sem ég hef lesið víða við þessum skrifuðinum. En hérna, það er ótti atvinnurekendavaldsins og ótti þeirra sem eru vanir að ráða, hvort þeir geti ekki haldið áfram að ráða. En þegar þú skrifaðir en það ekki að spyrja að spillingunni og samhengið í því viltu fara aðeins yfir það hvað þú varst að segja? Já eftir mínu bestu heimildum og vel að merkja ég byggði þessa grein minna á aðsendum umsögnum heimildum, ritrýndum skýrslum og rannsóknum og ég fæ ekki betur séð við lestur allra þeirra heimilda sem ég viða að mér við skrif þessarar greinar að þarna eins og svo oft áður þá er umsóknaraðilinn jafnframt sá sem veitir helst umsögnum hvað verður hverjar afleiðingarna verða og í þessu tilviki er það fyrirtæki sem áformar sjókvíaeldi í Seyðisfirði og það finnst mér vera sérstaklega íslenskt við og í þessu efni finnst mér sjókvíaeldi hafa fengið að vaða uppi án efasemda eftirlitskerfisins án aðfinnslna þar til bæra aðila og mér finnst við vera að endurtaka sömu mistökin í Seyðisfirði og vel að merkja Seyðisfirður er 10. fjörðurinn þar sem hugsanlega verða sjókvíaeldis áform uppi og
og mér finnst að hafa anað út í þessa atvinnugrein, en ég vil halda þið til haga, hafandi sagt þetta, að sko landeldi hefur heppnast mjög víða og lengi. Já. Við getum nefnt hér skóla í Laxalóni í Reykjavík sem var á vissan hátt frumherji í þessum bransa á síðustu öld. Laxeldi í Öxarfirði hefur tekist mjög vel, við Þorlákshöfn mjög vel og er til fyrirmyndar og víðar á Reykjaneskaga. Þannig að sko laxeldi gengur algjörlega upp á Íslandi ef aðferðin er þess konar að dýrunum sé ekki sköpuð hætta úti fyrir opnu hafi og það sem sko mikla rastir er og annað slíkt sem getur eins og dæmin sanna farið illa með fiskinn. En varst að segja í greininni að framkvæmda aðilar þeir sem hafa völdi geti pantað álit hjá opinberum stofnunum eins og með skriðuhættu og eitthvað slúðis? Sko í þessu tilviki sýnist mér að viðkomandi fyrirtæki hafi fengið að stýra að mörguleyti mati á umhverfisáhrifum fjarðarins. Já. Það er að mínu viti nokkuð sér íslenskt og er svona lykilstef í atvinnuuppbyggingu víða land þar sem sko viðkomandi fyrirtæki hafa fengið að stjórna matinn á því hverjar afleiðingar af rekstrinum verða. Já, þetta leiðir aftur í hugan að opnun þessa þáttar því sem ég las upp úr þessari bók hérna. En Laufey, getur við varpað núna á skjáin hérna tæknimaðurinn okkar Laufey? Já, þetta eru ein viðbröðin sem urðu. Þetta er nú bara hvorki meira né minna en öll forsíða vefsíðunar SFS samtök fyrirtæki sjávarútvegi þau sýna þér enn þann heiður Sigmundur að það er bara eins og ekkert annað hafi gerst, það er bara þingmaðurinn og spillingin og veðurstofunni. Þetta hittir mér svo sem ekki illa fyrir sko. Ég hef alltaf verið talsmaður þess að við höfum að skiptast á skoðunum og ég er ekki sko erindreki einnar réttrar skoðunar. Ég hef mína skoðun, aðrir hafa aðra skoðun og í þróttmiklu lýðræði samfélagi eigum við að takast á með missefnar og ólíka skoðanir og það er náttúrulega bara eðlugur partur okkar lýðræðislegu umræði í landinu. Þetta er ein hliðin, ég er með aðra hlið, svo verður almenningur að meta. Já, en sko eigi að síður þá finnst mér örlítið mótsagnarkennt að það er mikið, það hefur verið hörð viðbrögð samanber þetta, en ég bauð fulltrúum til þess að koma hér og viðra skoðanir sínar en hérna síðast þegar ég gáði þá hérna var ekki vilji til þess að verða við því. En Elvar Örn Friðriksson, framkvæmdastjóri Verndarsjóðs villtra laxastofna, þú sást í knúin til þess að svara því sem að þér finnst vera rangfærslur SFS í þessum máli. Getur þú farið aðeins yfir það? Já, algjörlega. Ég blöskaði svolítið að sjá þennan málflutninga því að sko eins og Sigmundur kom inn á áðan að þarna er verið að gera þetta þvert á vilja íbúana og þetta er algjörlega fordæmalaus andstæða heimamanna og það virðist vera eins og sko allir eiga að vera með masterskráði í opinberri stjórnsýslu til þess að geta haft einhver áhrif og haft eitthvað það að segja hvað gerist í þeirra nærumhverfi. Þannig með heimamenn sem eru búin að vera í 4 ár linnulaust að reyna að fá að vernda sinn fjörð og það virðist bara ekki skipta neinu máli. Þetta bara fer einu skrefi lengra og hérna í stjórnsýslunni og einhvern veginn virðist ekki vera hægt að stoppa þetta og mér finnst það alveg ótrúlegt, alveg sama hvað fólki finnst villtan lax eða sjókvíaeldi, bara þessi staðreynd er svo fáránleg sko. Og greinin sem kom frá SFS var einmitt svona punktu niður, punktar 1 til 7 ef ég man rétt. Og mér fannst ég ætla ekki einu sem sé að hálfsagan sögð í flestum þeirra. Það var eiginlega verið að svona taka ákveðna parta og nýta þá en skilja eftir sko megin þorra málsins sko og ég kannski nefnir fyrst þarna með útboðsskyldan á leyfunum sko. Það er vissulega rétt hjá SFS að 2019 þá er sett á útboðsskyldu á leyfi en það hefur aldrei reynt á það síðan því að það hefur ekki ný leyfi verið sem farið í meðferð síðan þá. En hins vegar þá var það þannig að þegar þessi lagabreiting átt sér stað þá var starfsmaður í ráðuneytinu sem að einhverjum ástæðum, það er ekki ennþá búið að upplýsa nákvæmlega okkur það tók það á sig að seinka gildistökulagana og við það myndaðist svigrúm fyrir sjókvíaeldisfyrirtækin til þess að koma öllu inn sem þurfti að koma inn
til þess að þeirra umsóknir yrðu meðhandlaðar samkvæmt gömlu lögunum. Fyrirgefðu í grípinni núna, en ekki bara annað orð yfir þetta spilling? Ég meina, fólk verður að draga sínar eigin áætlanir, en þetta það er algjörlega galið að einhver sé að svona augljóslega að ganga erinda þessa fyrirtækja. Og þetta er bæði náttúrulega stórt hagsmunamál fyrir þjóðana ef að á annað borða að rukka fyrir nýtingu á þessari auðlind sem er náttúrulega hefur verið allt og lítið hingað til, en í öðru lagi þá náttúrulega bara við verðum að geta haft trú á kerfinu sem við búum í. Og það er svona atriði sem er bara algjör skítalitt af fyrst afsökunar á málfarinu hérna, en það er akkurat þetta sem lætur ykkur missa trúna á kerfinu og á að fólkið hafi eitthvað að segja hvað gerist í landinu. Já. Og ef þú grefur undan því trausti þá erum við bara sem samfélagi miklum vanda statt. Sko, það er ég tek eftir því að þið fáið á ykkur þann stimpil að þið séu sko gegn atvinnulífi og vinur okkar Brynjar Níelsson hann skrifaði pistil munin á eldhuganum og frekjunni og þar er hann að taka Katrínu Odds fyrir sem er búin að vera svona talsmaður þessa verkefnis fyrir austan. Hann kallar hana frekju en ekki eldhuga, en hún hefur einmitt verið og meðal annars í þessari bók þá hefur hún verið mjög gagnrýnin á opinbera stofnanir og sagt að þær séu ekki að standa sig sem skyldi yfir þessu ofur atvinnurekenda valdi. Er það mat ykkar beggja, ef við byrjum á þér Sigmundur, að sko stofnanir ríkisins séu að einhverju leyti komnar í vasan á þeim sem eiga hér landið og miðin? Sko, ég ætla ekki að alhæfa og það fyrir aldrei vel á því. Það er margt og sennilega langflest af því fólki sem vinnur innan íslenskra stofnana þar til mjög vel hæft til að sinna sínum skildum og auðvitað eru undantekningar eins og í þessu tilviki sem Elvar Örn minnist á og er með ólíkindum. Þar virðist viðkomandi maður vera að draga taum atvinnurekenda í þessu máli þvert á hagsmuni náttúrunnar, jafnvel heimamanna og annara sem við á. En sko, ég hef verið ákafur talsmaður atvinnuuppbyggingar víða land alla minna tíð sem ég hef haft áhuga á pólitík og skrifað í fjölmiðla sem ritstjóri DEVA, ritstjóri Fréttablaðsins, alþingismaður og svo framvegis vegna þess að sterkasta velferðamálið í þessu landi er vinna, að fólk hafi vinnu, geti framflett sér og sínum og sé ánægt í vinnunni, fái þar framgang og þetta er eitt mesta hagsmunamál þjóðarinnar að tala í þá veru að ég sem efast sjókvíaeldi sé þar með á móti öllu atvinnulífi í landinu er náttúrulega á við aumasta brandar sem hægt er að segja vegna þess að það er að horfa á samfellt mín skrif í áratuga raðir þar sem ég tala fyrir uppbyggingu og atvinnulífs, tala fyrir betri samgöngum, meiri byggðafestu og svo framvegis og ég var þingmaður Norðausturkjördæmis og barðist þar ötulega fyrir atvinnuuppbyggingu, samgöngubótum og svo framvegis. Ef maður hins vegar efast hugsanlega dýraníð og jável augljós dýraníð, blöndun þessara sjókvíaeldisfiska við villta laxastofna, menguna sem hlýst af þessu, þá er ég einfaldlega að benda á sko hættulegar afleiðingar fyrir umhverfið, fyrir náttúruna og ég er einfaldlega bara í liði með henni. Ég er í liði með náttúrunni hvort heldur er hálendinu eða fjörðunum eða náttúruna öðru leyti og ef maður er í liði með náttúrunni þá er maður ekki að móti atvinnulífinu. Nei, ég stundu velti fyrir mér hvort þeir sem að svona útivista fólk, einmitt fólk sem að gengur náttúru Íslands, hvort það hafi að jafnaði aðrar skoðunar á þessu. En ef við víkjum aftur til London, sko, hvað þú hefur náttúrulega áhyggjur af erfðablöndun, en kannski er það líka bara fleira sem að Elvar sem að við þyrftum að hafa í huga í þessu samhengi sem er bara svona brandið Ísland, hreinleiki vörumerkisins eða hvað? Bara ekki spurning. Ég meina það sem að við höfum og byggjum allt okkar á, sama hvort að það sé
ferðamennskan eða hvernig við seljum sjávarafurðir sem við veiðum í sjó eða hvað sem það þá snýst þetta allt hreina Ísland. Núna erum við bara að taka rosalega mörg skref í þá átt að við erum ekki lengur hreina Ísland. Og mér langar aðeins að koma líka inn á það sem að Sigmundur var að tala hérna áðan að ég held að það sé ekki einasta manneskja sem vill ekki sjá öfluga atvinnuuppbyggingu og atvinnu fjölbreytileika á landsbyggðinni. Það sem að við erum að mótmæla og þegar ég segi við, þá er ég að tala gríðarlega stóran hóp fólks, náttúruverndarsamtaka og fyrirtækja um allan heim. Það framleiðsluaðferðin, það sjókvíaeldið og þau áhrif sem að sjókvíaeldið hefur. Og ég langar að segja eitthvað svolítið merkilega sögu. Ég var í gær að hlusta á fyrirlestur frá norskum manni sem er með fyrirtæki sem stundar fiskeldi í lokuðum kvíum. Og hann var að tala um það og ávarpaði meðal annars norska umhverfisráðherrann í gær að hann kemst ekkert áfram vegna þess að kerfið sett upp fyrir sjókvíaeldi og það ódýrasta og arðbærasta leiðin og það keyrt áfram á því og það miklu dýrara fyrir hann að taka allan úrganginn og endurvinnan og gera allt sem að ætti að gera í fiskeldi. Það miklu dýrara fyrir hann að gera það heldur en láta þetta allt bara fara í sjóinn. Þannig að í rauninni kerfið sett þannig upp að það hvatt til þess að ódýrasta, mest mengandi en jafnframt arðbærasta leiðin verður ofan á. Og við erum að sjá á Íslandi, ég meina nú áarpaði því líka Sigmundur að því að nú komin ný ríkisstjórn sem að hefur það gríðarlega mikilvægt verkefni að búa til nýjan lagaramma utan um þetta. Þetta má ekki vera svona hér, af því að það fullt af fólki sem vill gera hlutina vel, tæknin til staðar og við þekkjum okkur bara sem tegund mannskepnan að við getum fundið út úr ótrúlegustu hlutum. En kerfið má ekki vera þannig að það sé valdir menn og konur á hverjum stöðum sem að þröngva málstæðum áfram og mest mengandi aðferðin verður ofan á og hluthafarnir fyrst og fremst græða. Það má ekki vera svoleiðis. Ég tek undir þetta og við þurfum að taka umræðu, þetta mjög alvarlega umræðu þvert á flokka, auðvitað eru upp í mismunandi sjónarmið, en ég tek undir með Elvar Erni að við þurfum að taka þessu umræðu og byggja hana á skýrslum, aðsendum umsögnum, heimildum og rannsóknum vegna þess að það svo mikið í húfi og mengunin sem aðeins lýst mikil, það vitamál eins og ég gat að sjókvíaeldis áformin í Seyðisfirði eru á við að 160.000 manns séu þar og skolpið sé í samræðum við þann fjölda. Það er gríðalegu fjöldi með það sem nú er. En mér finnst líka, við staldra ekki nóg, mér óbýður víða hvernig fariði með dýr á landinu. Til dæmis blóðmeraeldi og við erum að sjá 4 milljónir laxfiska drepast á ári ömurlegum dauðdaga og í ár verður þetta væntanlega eins fyrir nú utan allt sem sleppur og það gerist í gríðarlegu magni ár frá ári þannig að þetta ekki traustur rekstur. Ástæðan einfaldlega svo að við búum hér á ysta hjara við veður sem geta orðið svo válind að ég vil akkerisfestingar þessara sjókvía geta losnað og í tilviti Seyðisfjarðar þá erum við að tala um helgunarsvæði Farais. Við erum að tala um helgunarsvæði sæstrengsins sem færir okkur eitt það mikilvægasta í þjóðlífinu nú til dags. Það sambandi við útlönd. Við ætlum að risikera því vegna þess að svona sjókvíar geta hæglega komið af stað neðan sjávarskriðum, akkerisfestingarnar geta losnað, þær geta þá farið utan í Farastrenginn eins og fulltrúar Faras hafa bent á, en það er ekki eins og þessi hlusta á þá. Þannig að við erum ekki bara að risikera náttúrunni. Við erum líka að risikera sambandi okkar við útlönd, þannig að mér finnst það þurfa að fjalla miklu ítarlegra þetta áður en lagt af stað. En ég ítreka að
laxeldi víðum land rekið með ábyrgum hætti inn til landsins og því bara að fagna, en við eigum að gjalda varu við því sem fer illa með náttúruna og ég tala ekki sambönd okkar við útland og á svig við sko vilja megin þorra heimamanna og landsmanna. Já, ég tek undir það sem að Já, gjörðu svo vel. Mér finnst nefnilega sko með þennan punkt að sko þegar ég skrifaði mína grein daginn þá náttúrulega kom strax grein þar sem var talað að þetta væri einmitt á móti atvinnuuppbyggingu og þetta væri bara einhverjir örfáir veiðimenn sem væri á móti þessu. Vellauðugir veiðimenn? Já, einmitt, maður har heyrt þetta í mörg ár og það sem að ég held að fólk þurfa að heyra því að nú veit maður ekki, ég náttúrulega einhvern veginn alveg á kafi í þessu þannig að maður auðvitað með að gleyma að það ekki allir sem að hugsa þetta allan daginn, þannig að það eitt sem mér finnst mjög mikilvægt að fólk heyri og það það að út allan heim þá eru samtök, einstaklingar og fyrirtæki sem eru að berjast með kjaft og klóm á móti þessum iðnaði og það ekki af því að þeir eru illa upplýstir stanguðimenn sem eru bara að reyna að verja hobbyið sitt. Við erum að tala gríðarlega stór samtök út allan heim sem að eru með nákvæmlega sömu markmið að reyna að ná sjókvíunum úr sjónum og opnu kvíunum úr sjónum og það sem meira að á allir vesturströnd Bandaríkjanna og vesturströnd Kanada verið að banna þennan iðnað. Það búið að segja út fyrir 2029 og á virkilega reyna að halda því fram að það sé bara vegna þess að allir nema sjókvíeldis fólkið sé svona ótrúlega illa upplýst og bara að reyna að vernda hobby ríkra veiðimann. Þessi maður stendst bara ekki og það bara svo gríðarlega mikið að þessu. Sko maður hefur tekið eftir því í margra áratuga blaðamennsku að fyrirtæki sem segist ætla að skapa einhver störf jafnvel með sóðalegum hætti það hefur mjög oft notið pólitískrar fyrirgreiðslu. Við höfum stundum verið með stofnanir sem hafa staðið í lappirnar og úrskurðum stofnana hefur bara verið snúið af ráðherrum, samanber Kárahnjúkavirkjun og fleira. En sko í seinni tíð þá finnst mér að gagnrýni á aumingjaskap og linkind íslenskra stofnana að sú gagnrýni verði háværari. Ég ætla að minna á það að Katrín Oddsdóttir sem gæti núna hagsmuna Seyðfirðinga þeirra sem ekki vilja þetta sjókvíaeldi, hún flutti hér sunnudaginn 21. apríl í fyrra á Samstöðinni eldmessu þar sem hún ræddi það sem að hún kallar eftirlits yfirtöku einkafyrirtækja af opinberum stofnunum. Útvistun? Já, má segja það. Og þar fór hún mörgum orðum, þetta ég að lesa upp úr sömu bóku ég var að vitna í áðan, að þar sem sagt fór hún yfir það að hún upplifði fullkomið ráðaleysi ríkisstarfsmanna sem hún hafði rætt við þegar gengið væri á eftirlitsstofnun sem ætti að koma í veg fyrir slys. Þarna nú tala um laxeldi fyrir vestan, umhverfisáhrif þar. Að þegar þú gengur á íslenska ríkisstofnun í dag þá sé eitt svarið það ekkert að gera því að framkvæmdir eru farnar á stað og maður hefur tekið eftir því að umdeildar framkvæmdir þær eru mjög oft keyrðar hratt af stað og svo þegar þú farin af stað þá ekkert þetta að gera. Jafnvel þótt þú hafir farið fram með lögleysu. Hvernig getum við sætt okkur við þetta, spyr ég sem samfélag? Ég tala við margar landeigendur til dæmis á Suðurfjörðum, Vestfjarða sem horfa ráðalausir á sjókvíarnar blasa við þeim frá landi og þeim komið fyrir bara jafnvel tilviljunarkennt upp sko utan þess svæði sem heimildin hvað á og án eftirlits þegar viðkomandi kvíar eru konur upp. Þessi eru dæmi fyrir vestan. En við erum mjög höll undir vald atvinnulífsins þegar það kemur að ákvörðunum embættismanna og ég get nefnt bara eitt galnasta dæmið. Það vinnsla hvals fyrir opnum himni
í botni Hvalfjarðar sem var þvert á nýlega settar reglur, alþjóðlegar reglur sem áttu að heimfara á Ísland, eðli málsins samkvæmt. Íslenska reglugerðin var einfaldlega bara færð aftur, hvert aftur til fyrirluta síðustu aldar, aftur til 1949, til þess að þeir fengju áfram heimild til þess að skera hvalinn, flensa hvalinn fyrir opnum himni með fuglinn fljúgandi yfir og svo framvegis, eitthvað sem tilheyrir löngu liðinni öld, en menn fá áfram að stunda vegna þess að hagsmunir atvinnulífsins eru svo miklir. Og kæfa oft á tíðum öll önnur rök og virðast hafa mjög mikil ítök inn í opinberar stofnanir sem ekki standa í lappirnar og það getur verið mjög stutt á milli fúsks, linkindar og spillingar í þeim efnum. En mér langar til þess að varpa því aðeins til þín, Elvar. Þú segir í svargrein þinni að auðlindir landsins hafa verið gefnar á sölufæti og fyrirtækjum sparaðir 8, 10 og 5 milljarðar. Viltu aðeins ræða þetta með okkur áður en við ljúkum umræðinni? Algjörlega. Það er sem sagt þarna verið að vísa í þegar að starfsmaður í ráðuneytinu frestaði gildistöku laganna og þar að leiðandi voru 25.000 tonn af sjókvíaeldi sem sagt afgreitt með gömlu lögunum. Og þessi tala kemur út frá því hvað var borgað fyrir sambarlegt magn af leifum í Noregi. Þannig að þetta byggir sem sagt á því. Það er samhengið. Hvað segirðu? Það er samhengið, þess vegna færum við þessa tölu. Já, einmitt. Það er heldur betur vegleg gjöf. Já, heldur betur og ég meina að saga þessa iðnaðar á Íslandi er náttúrulega svo að það var komið hérna inn þegar það var ekkert alvöru regluverki kringum þetta og Ísland var bara sofandi á verðinum. Og vaðið rosalega hratt yfir. Hvað segirðu? Og vaðið rosalega hratt yfir einmitt vegna skorts á regluverki meðal annars. Akkurat. Og Elvar, menn sá einmitt þá að þetta var hægt í skjóli lítilla reglugerða. Alveg hygglust. En ef við fæ nú ef við bara reynum að klára þessu umræðu á einhverjum svona litlum spurningum eins og eru við á réttri leið, þetta einhvers konar prófmál, niðurstaðan í þessu máli, hvað varðar lýðræði, hvað varðar það hvort kerfin okkar virka, eða eigum við bara strax að hendin handklæðin og búa okkur undir það enn einu sinni tapi almenningur fyrir þeim sem eiga peningana. Við vitum að hér er orðin stétt ólígarka á Íslandi sem að tengjast útvegi, sjávarútvegi. Margir segja að ríkið sé eins og kjölturakki í höndunum á atvinnurekendavaldinu. Hvers má vænta? Ég tek nú hattan ofan fyrir þjóðminni sem hefur vaknað eftir rotið mikla 2008. Búsáhaldabyltingin varð að veruleika og fólk, almenningur, tók sér saman og mótmælti spillingu, mótmælti svona ofríki ákveðina stjórnmálaflokkar sem hafa sett hér að völdum að mínu viti allt og lengi og vald spillir og mikið vald gerspillir og það er gömul saga á ný. Almenningur hefur einfallega tekið sér nýja stöðu í þjóðlífinu. Hagsmunaaðilar óðu uppi, hagsmunaflokkar óðu hér uppi áratugum saman og réðu öllu sem hægt var að ráða, þvert á kannski hagsmuni almennings, alþýðunar, fólksins í landinu, hringinn í krigum þessa fallegu eyju okkar. Nú er fólk bara einfallega farið að mótmæla að meiri þrótti heldur en nokkru sinni. Í þessum efnum og öðrum efnum og það er mjög vel vegna þess að það eru viðsjár í heiminum. Mannréttindi eru að högta, jafnvel eru að fara aftur. Nú eru bara aðeins 2 kyn leyfð í Bandaríkjunum. Þú ert það sem þú fæðist og það mun aldrei breytast að mati þess forseta sem nú ríkir þar vestra. Mannréttindi eru ekki fasti og þau eru á leið tilbaka mjög víða lönd, kvenfrelsi, réttindi hinsegin fólks, réttindi alþýðunar og vel að merkja líka bara réttindi fólks úti á vinnumarkanum.
við sjáum hér koma til sögunar alls konar skrítin verkalýðsfélög og verkalýðsskyldu kalla sem ekkert endilega ánað með sjúkreirétt fólks eða orlofsrétt fólks og svo framins, jável það líka í hættu. Þannig að ég tek hattinn ofan fyrir þjóðminni sem farin að mótmæla því að það sé farið illa með almenningi í landinu, það sé farið illa með náttúruna og það sé farið illa með þau verðmæti sem eru hér til staðar í landinu sem eru yfrin. Þannig að ég ætla ekki að kasta inn handklæðinu. Ég held að þjóðin sé bara vöknuð endanlega og láta ekki allt yfir sig ganga. Og þessi mótmæli sem orðið hafa á þetta spjall sem við erum að taka hér, það hefði kannski ekki orðið fyrir 20 árum. Nei, og sko lýðræðislega umræða var ekki nógu þróttmikil hér á árum áður, lengi vel á síðustu öld þar sem sko stjórnmálamenn réðu öllu sem hægt var að ráða. Stjórnmálaflokkar réðu öllu sem hægt var að ráða og almenningur stóð bara á gafti. Núna hefur þetta breyst. En það er líka á þeim tímum að ef maður sko í viðtali við einhvern stjórnmálamann ráðherra nefndi orðið spilling, þá gat maður verið hérna... Þú veist ekki lán? Heyrðu, sko, það var ekki talað við maður næstu 2 árin. Akkurat. Það var bara það. Já, og fólk misti vinnuna. Já, en ég ætla nú bara að hrósa þér, Sigmundur Ernir, fyrir að hafa nefnt orðið spillingu í þinni grein. Ekki bara tókst þér að komast með því í fyrsta þáttu okkar samstöðar manna hér núna spillingu vítt og breytt, heldur finnst mér að til marks það að einmitt samfélagið að breytast eins og þú segir. Og fleiri okkar þurfa einhvern veginn að þora að taka sér rétt orð í munn í stað þess að líta undan og halda að það sé allt fengið best með þögninni. Og breytingin svo að fleiri þora að hafa skoðun. Akkurat. Það vel í lýðræðissamfélagi. Einmitt. Elvar Örn, má bjóða þér að eiga einhver loka orð inn í þetta hjá okkur? Já, ég get bara tekið heilsugur undan það sem Sigmundur var að segja og ég held að við ættum að alltaf að hafa í huga okkar skyldu til þess að skilja eftir landið okkar jafn gott eða betra fyrir næstu kynslóð. Og þessi vegferð sem við erum á núna og ef við tökum sjókvíaeldi sérstaklega sem dæmi, það samræmist því ekki. Við skulum skapa sterka og mikla atvinnuuppbyggingu á landsbyggðinni en gera það þá til lengri tíma, ekki með skammtímalausnum sem úrelt tækni eins og sjókvíaeldi. Og að lokum langar með að segja að ég hvet alla til þess að styðja við bakið á því fólki á Seyðisfirði sem vill ekki láta vaða yfir sig með mengandi iðnaði. Þetta risastórt mál og ef þetta fer á þann veg að leyfi verður veikt, þá þarf virkilega að endurskoða margt í okkar kerfi. Þannig að ég hvet fólk til að styðja við Seyðisfirði eins og ég geta. Takk að kærlega fyrir að vera með okkur frá London, Elvar Örn Friðriksson og Sigmundur Ernir Rúnarsson, þakka þér kærlega fyrir komuna einnig. Takk fyrir mig. Ykkur hlustendum og áhorfendum þakka ég einnig samfylgdina. Við erum í endalausri tilraunastarfsemi hér á Samstöðinni og meiningin núna hjá okkur að fjalla spillingu í einn eða annari mynd. Það getur verið ólíkar útfærslur á því. Já, minnstakosti þegar okkur finnst ástæða til, jafnvel með vikulegu millibili, en við höfum þetta ekki lengra hjá okkur þennan daginn. Það eru aðrir sálmar hér sem bíða handan við hornið, en takk fyrir að fylgjast með og verið blessuð í bili. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin í sálfræðispjall við rauðaborðið. Til minni komin Sóley Dröfn Davíðsdóttir, yfir sálfræðingur við kvíðameðferðarstöðina og rithöfundur. Vertu velkomin og takk fyrir að koma. Takk fyrir. Við spjöllum síðast í haust áráttu og þráhyggju. En núna, ég veit ekki, liggur það einhvern veginn í loftinu og við höfum verið að ræða með þetta við rauðaborðið svona kannski aukinn rasisma sem birtist svona í hér og þar, svona litt og ljóst og kemur fram meira svona á samfélagsmiðlum. Já. Og sem sagt þeir sem hafa fólk segist verða meira fyrir því og þú hefur verið að stúdera aðeins svona sálfræðin á bakvið rasisma, er það ekki?
Já, ég var eins verið að pæla í þessu því þetta eiginlega málefni sem hefur brunnið á mér í bara nokkra áratugi og ég hef sinnt aldrei mikið að innflytjendum ákveðum með fyrir stöðinni og þar að flóttamönnum og svona búi hér og þar og eignast vini einmitt svona frá ýmsum heimshornum og þá verði ég aldrei vör við svona, athugasemdir fólks og ég verið svolítið hugsi sérstaklega nýlega þegar ég hef verið að sinna fjölskyldu á vegum Rauða krossi sko, þá, í garð múslima. Mér finnst það alveg, kannski hefur eitthvað aðeins lært að stíga varlega til jarðar í ummælum um fólk eftir litarhætti, en mér finnst einhvern veginn að sé svona meira í lagi nánast hjá sumum að vera að tjá sig svona af mikilli vanþekkingu og mér finnst það ótrúlega leðilegt. Nú sko rasismi bara svo erfitt fyrirbæri og á svo mörgum sviðum þannig að og náttúrulega mitt kannski oftast af vanþekkingu, maður heyrir það af núna þegar allir kannski kemur hópur af múslimum segjum að þá eru sumir sem upplifa að þessi hópur sé að fara fram fyrir röðina hjá þeim Íslendingum sem fyrir eru í vandastattir og þannig myndast einhvern veginn eins og togstreita þarna í svona neðsta laginu hjá fólki sem álítið og það alveg þekkt að rasismi eykst þegar harðnar að dalnum eða verður samkeppni takmarkaður eða lindir eins og íbúðir eða störfið eitthvað svoleiðis og þá eykst rasismi og þá fólkinu kentum sem kemur hingað og jafnvel boðið hingað sem í fullum rétt að vera hér alveg svo við en það mjög áhugavert að maður skoðar rasisma út frá bara svona félagsalvarlegu sjónarmiða því að fyrst hefur þetta verið skilgreint á mismunandi hátt, þetta hefur verið skilgreint fyrst sem bara svona ákveðna neikvæða tilfinningar í garð ákveðna hópa en svo vil ég sem við meina að þetta ekki bara tilfinningar, við eigum að skipta þessu niður í skoðanir, tilfinningar og líka hvernig við bregðumst við og svo það nefnilega ekkert sama sem merkir þar á milli, það sumir sem að tjá mjög neikvæða skoðanir eða hafa neikvæða skoðanir ákveðnum hópum en myndu kannski ekki mismuna. Svo eru aðri sem hafa líka lært að vera ekki að lýsa yfir fordómum og sérstaklega kannski því meira sem fólk betur sem það lesið eða mentað þá það svona betra í að dylja fordómanu sína. Og þá hafa menn gert ýmsa stúdíur á þessu sem að fólk á að bregðast mjög hratt við og það sem fólk væri umhugsunarfrest þannig að þá eru þeir sem eru kannski vel lesnir í alveg fordómafull þannig séð en þeir sérstaklega þeir hafa ekki umhugsunarfrest þá þetta sömu grifjur og aðrir og það svona eins og til dæmis að segjum svo að þú að bregðast hratt við og túlka einhver atburðar á þar sem að hvítur maður hleypur eftir lituðum manni og fólk dregur ósjálfrátt ályktun að þetta sá litaði sé þjófurð eitthvað svoleiðis, frekar heldur svo hvíti sé einhver misindismadur sem að ætla að ræna þann litað og svona, þannig það eru ýmsar svona við drögum mjög hratt ályktanir. Og líklega fara þessi fordómar þá svona jafnvel óorðað á milli kynslóða og kannski börnum, það er kannski enginn sem að segja börnum beinlínis að vara sig á þessum eða hinum en kannski skynjaðu það bara eða hvað. Hvernig fara þessi fordómar? Já, af því við lærum líka bara með bæði af því sem sagt og líka því sem ekki sagt og bara hvernig foreldrar okkar haga okkur og hverja umgangust og hverja ekki og svo framvegis. Þannig ég held að skipti líka máli alveg svo að verið skoðað með þá sem að þróa með sér félagsfælni að meðaltali þá eru foreldrar að draga færra fólk heim og eru kannski minna félagslegu samneiti og allt þetta. Þannig það skipti líka máli hvað sýnur þau með hegðundinni sem foreldri. Þannig að það segir okkur það að jafnvel einmitt fjölskyldur sem eru velmenntaðar og jafnvel hafa ferðast og eiga að vita kannski betur ef svo má segja að enga síður geta þessi fordómar farið á milli, geta einhvern veginn farið með bara líkamstjáningunni eða þessari hegðun sko. Já. Og svo er áhugavert að maður skoðar að því rauninni þá var einhver sem hélti fram að það væri erfiðar að uppræta fordóma heldur en að kljúfa atóm því að þeir eru einhver leiti okkur eðlis slægir þannig að við heilin flokkar saman áreiti og það gerum við til að einfalda bara tilveruna, við flokkum saman kaffibollar við aðrir og svo framvegis og við erum náttúrulega brjálu við ætlum að spá í hvern einasta hlut og hvernig hann öðru sem aðrir hlutar þannig að oft gagnast þetta og við erum ákveðna þuma fyrir þessu reglur eins og að ljón eru hættuleg
En það var hann svolítið skemmtilegt. Ég heiti einu svona mann sem hafði ferðast mikið Afríku og hann sagði að það var nú aðalega gömul og veik ljón sem að legðu sér mannfólk til munns. Því venjulega reynaðu að elta vísunda eða eitthvað svona aðeins bitastæðra kjött. Þannig að, en það alltaf, þannig að stundum þetta gagnlegt að flokka saman og oft og það náttúrulega, já, svona táknum góða aðlögun að geta aðeins flokka hluti í umhverju sínu, sko. En það verða skamhlaup. Og svo svolítið merkilegt líka hvernig við flokkum að það eru við og aðrir. Og svo sko það sem í mínum hópi að ég á auðveldara með að sjá hvernig fólk í mínum eigin hópi, hvernig það mismunandi og ef það einhvern veginn gerir einhver mistök þá ég auðveldara með að skilja það og skýra með aðstæðum. En einhver í hinum hópnum eða hinum stjórnmálaflokknum eða einhver gerir einhver mistök þá eigna ég fólki ákveðna neikvæða eiginleika í þeim hópi. Svo finnst okkur líka að einhvern veginn að fólk sé meira eins í hópum sem við tilheyrum ekki. Já. Þannig að, og hann sagði nú einu sinni erlendur maður mér frá Asíu, hann sagði einhvern tímann að við vorum að fara að hittast á kaffihúsi og hann sagði, ég þekkti ekki sjón, þú lítur út eins og allar aðrar íslenska konur. Þannig að honum fannst líka við vera allar eins við íslensku konur, þar ég var nú hálfmóðgun náttúrulega, en það er akkurat þetta að aðrir sem við þekkjum ekki okkur finnst að vera meira eins og við eignum þeim einhvern veginn að þeir sé einhvern veginn meira og minna með sömu skoðanir og við. Þannig að þetta er eitthvað í heilanum sjálfsagt eða í okkar genetík sem jafnvel hefur komið, við náttúrulega engi veit er það hvernig heilin verður til eða hvað, hvort að það er bara áunnið og hefur einhvern veginn stimplast inn í. Já, og stuðlast kannski þeir á kannski freka komist af sem gátu lært að vara sig ákveðnum hættum, þú veist, passaði á slöngum og ljónum og allt þetta og það gátu verið gagnlegt. Við erum ekki lengur hellisbúar og við berum við ábyrgð á því og eigum að geta aðeins unni gegn því hvernig við drögum ályktanir og aðeins svona kannski farið aðeins stíða aðeins út fyrir þennan þrönga ramma, sko. En er það þá kannski ráðlegt fyrir fólk sem að finnur bara eins og þetta, eins og þú segir, ósjálfrátt til ótta eða vandræðagangs eða jafnvel fyrir svona óbeit á fólki sem er öðruvísi en það sjálft. Er þá kannski gott að koma því svona áleiðis til barna og til fullorðna, þú veist að það sé kannski það sé að mörguleiti eðlilegt en það sé ekki eðlilegt eða það sé ekki þar með sagt rétt eða einhvern veginn skilur að gera greinamunin á viðbragðinu og svo hinu. Já, okkur er eðlislega hræðast það sem við þekkjum ekki en besta leiðin er akkurat að kynnast því og það var dálítið skemmtileg stúdía gerð fyrir mörgum árum þar sem að það var gerð svona könnun með Íslendinga og hafa spurt svona þú veist, ég meina, hvað finnst þér ég bara og fólk frá Afríku og svo framvegis og svo var alltaf farið nærfólki og nærfólki sagt en var þér sama þó að dóttin ætti vinkonu frá Ghana til dæmis já, ekkert mál en hún ætti kærasta frá Ghana þannig að það var alltaf komið nær og nær sko. Og það sem var áhugavert var kannski það að hérna því náttúrulega því nær sem var komið því meiri urðu hömlurnar sko fólk sem að sagðist vera algjörlega fordómalaust og allt þetta leið þetta var komið alveg í nærum hverfi þá kom hik á summa en síst þá sem hefði verið skiptinemar. Þannig að þeir sem höfðu verið skiptinemar og búið einhver staðar í framandi heimsluta, þeir voru miklu opnar fyrir því að hleypa fólki nær sér af öðrum kynþætti. Þannig og þetta sýnir það að það kynnast fólki, að það hefur alveg rosalega mikið að segja. Því að þá líka náttúrulega bæði sjáu það eru ekki allir eins og menn eru mismunandi. Og þannig að... En ætti þá ekki svona unga kynslóðin sem að hefur ferðast, hefur haft, eða unga, eða svona yngri kynslóðir sem hafa haft átt þess kost að ferðast og sjá aðra menningar heima í jafnvel í miklu mæli og búa annar staðar. Ætti það ekki að þýða svona rasismi og fordómar byggðir og rasismi ætti að vera bara úr sögun á Íslandi? Svo það fer nú eftir líka hvernig fólk ferðast. Það nú stór hluti Íslendingar sem að fer bara ákveðna slóðir og slóðir sem það þekkir og til tenni eða eitthvað svo leið sko og heldur jafnvel hópin að því við segjum líka stundum heyrum að fólk segja byrju þetta fólk það heldur sér saman, það aðlagast ekki og allt þetta en við erum líka svona þegar við höldum hópin þegar við búum erlendis og leitum kannski Íslendinga, ekki allir þó en þannig að raunveru líkur sækir líkan heim og það á við okkur öll, alveg svo fólk með líka eiginleika líklega til að giftast þannig að, eða sameiginleg gildi þannig að
Og það bara ofur eðlilegt í raun og veru og aðlögun þarf að vera báða vegu líka. Það ekki bara að því sumi segja að þetta fólk á bara aðlagast okkar menningu og allt þetta og vissulega ber manni aðlagast þeirri menningu sem maður býr í að einhver leiti. En svo þetta líka stundum verið að gera kröfur eins og ég sé það til dæmis eins og með múslima að sumi segja okkur geta þessi konur ekki sleppt slæðunum og geta ekki aðlagast okkar menningu og allt þetta en sumt eru bara grundvallar gildi eins og til dæmis þú ert ekki múslimenum og þú iðkir múhamestrú og það felur í sér ákveðin atriði og það eru tilmæli bæði til kalla og kvenna og það ekki bara konur til dæmis konur ákveðin tilmæli til kvenna að það síni hógværð og sé ekki að í rauninni sé líkaminn bara fengin að láni þú eru ekki að vera að leggja upp úr líkamlegu atgerfi eða kallmennur líka með tilmæli að þeir eiga að horfa niður og ýmislegt svona þannig er bara mismunandi eftir kynjum og við drögum ósynlegt alltaf þá ályktun að konur hljóta að vera kúaðir eða byrja slæður og það var svolítið skemmtilega svona samantekt það var svona hópur ungra músískra kvennar sem tók sig saman og bara sögðu við ætlum bara greina frá akkur við göngum með slæð bara þannig það sé einhvern veginn og það var fullt ástæðum einn var svona empowerment, við viljum bara gera svo okkur sýnist, við viljum bara sýna fólki að ég ræði mínu líkama, ég gera eins og ég sýnist og ég vel sjálf hverjum ég sýni mitt það sem ég til persónulegt því það svo auðvelt að segja að fólk á bara aðlegast þannig að aðlegunni getur við alltaf þess að fólk varpi trúsinu fyrir róða því þú ert ekki eins og múslimi ef þú iðkar hann ekki, ef þú fylgir ekki við sem tilmælum sem er líka dálítið flott, það er ekki nóg eins og við sjáum kaþólika segjast vera ægilega trúaður og fara í kirkju og svona en það er ekkit endilega að fylgi að þeir hagi sér alltaf vel. En nú eru náttúrulega bara sumir sem eru aldir og búa á Íslandi, fæddir á Íslandi en eru ekki eins og flestir Íslendingar í útliti og verða fyrir ungt fólk að tala það núna eins og hafa orðið einhvers konar bakslag að verði fyrir svona virkilega slæm bara ofbeldi og einelti hvernig er eiginlega staðan fyrst þér á Íslendingu? Núna ert þú að tala við einmitt, þá sem leita sér aðstofar hjá þér kvíða meðferðarstöðinni en hvernig finnst þér líka ástandið þá hjá þessum sem veistu svona ástandið á Íslandi dálítið? Af hverju er þetta bakslag? Ég veit ekki með grunar það er náttúrulega svo sem ekki búið að rannsaka þá skoða nákvæmlega hvað veldur þessu einhverju leiti kann þetta að skýrast af því að eða harðar að dalum eins og ég segi, eða verður ykkur kreppa, það er búin að vera núna aðeins undanfarin ára, það þrengir aðeins að. Fólk hefur kannski minna milli handana á svona vextur og háur og allt þetta að húsnæðisverð, skortur og húsnæð og ýmislega svona og þá fara sumir til miður að kenna það þessum hópiðum, innflytjendum og svo kann að vera ég velti fyrir mig líka því að svona margt ungt fólk það dvelur ekki heldur einu sinni í þessum íslenska veruleika, það er í einhverjum heimi eins og að TikTok og svoleiðis sem eru ýmis gildi í gangi sem eru kannski íhaldsamari en okkar, þetta er eins og frá Bandaríkjunum. Þannig að það er erfiðar einhvern veginn að ná utan það, fyrir hvað áhrifin fólk verður þar. Og er ekki svolítið grasserandi stundum fordómar þar í svona umræðu bara kannski eitthvað annað en þá kemur það svona í gegn. Já. Og verður vör við það að þetta valdi að íslenskir kannski krakkar sem að leita til ykkar að þeir séu hrættir eða óöryggir við þá sem komað utan eru nýjir í skólanum og svoleiðis. Finnst þér það að vera svona algengt eða? Já, ég held það að einhverju leiti og líka bara í garð annara hópa. Það eru verið komið óvart hvað bara krakkar, unglingar eru, hvað maður heyrir bara verður var við mikla fordóma hjá svona ungu fólki. Bara í garð samkynniðra til dæmis, ég verður við það að það er alveg, já. En er það ekki ef þetta kemur, kannski bakslega einhver leiti kemur frá samfélagsmiðlum en er ekki líka þá bara vöntun á umræðu, þú veist, samræði við börnin Jú, bæði samræðum og raunu veru að maður kynnist einstaklega frá þessum hópum. Það hefur líka verið gerðar ýmsar svona tilraunir af þessu þar sem að fólk til dæmis para random í hópa og þar sem að þú átt að vinna með fólki frá öðrum hópum og þá strax breytast viðhorfin og þú fer einhvern veginn að samsama þig meira þeim hópi sem þú átt að vinna með og allt þetta því við erum með ákveðin svona
förum alltaf að magna upp jákvæða eiginleika í okkar hópi og drögum úr jákvæða eiginleikum í annara manna hópi og svo framvegis. Þannig kannski út á landi þá eru þorrablótsnefndirnar það sem verið að undirbúa leikrit og allir að vinna saman, það getur verið mjög svona góð leið til þess að minnka fordóma gagnvart fólkinu í hinum bæjunum. Já, ég held að það sé einmitt bara, ég held að þetta sé einn besta leiðin. En hvar eru þorrablóð, hvar slíkt eiginlega starf og hver eru þannig möguleikar í Reykjavík? Já, það góð spurning, einmitt. Hvar hittast menn svona til þess að eins og takast á við ykkur sameiginleg verkefni og það þyrfti að gera meira því að jú, það var náttúrulega komið inn á þetta með að fólk sem að hefur menntun erlendis frá, eins og ég man eftir pólskri konu sem að var með doktor í eðlisfræði og vann í bakari alla sinna tíð hér. Hún fekk aldrei menntun sinna metna og það hefur verið mjög erfitt fyrir fólk að bara fá menntun metna og við erum svolítið með þetta viðhorf eins og bara Háskóli Íslands er bara besti háskóli í heimi, sko, það jafnist ekki á við hann. Já, verður nú ekki að segja sem svo eru Íslendingar talandi þetta þú veist, einsleitur hópur og svo leiðis að við erum náttúrulega höfum lengi vel verið dálítið einsleitur hópur og sérstaklega kannski haldið líka það og haldið því fram með við séum eitthvað sérstaklega einsleitur, jáfnvel genetist einsleitur hópur og menn hafa ekki einu sinni vilja viðurkenna þessi einhver blöndun í landnáminu og svo leiðis. Já, erum við ekki eiginlega óvenju þá eiginlega svona kannski varnarlaus gagnvart svona orðræðu frá Ameríku og svoleiðis gagnvart svona ótta þegar að vera að kynda undir ótta við því óþekta, sko. Og það marg búið að sína fram að það þú kyndir undir ótta þá er fólk íhaldsamara í skoðunum. Þannig að kvíði og íhaldsemi það er helst bara hönd í hönd, sko. Já. Bara í kostningum líka, sko, þú veist að því meira svo út með hræðslu áróður og allt þetta því íhaldsamara verður fólk. Já. Að þá leitar það í öryggi. Já. En hérna á Íslandi var svolítið verið að kynda stjórnvöld, hérna síðustu ríkisstjórnar voru hún svolítið að kynda undir óttanum. Það voru nokkur atvik, þú veist það sem var svona verið að kynda undir óttanum og það virðist vera bara þegar yfirvöld svona leyfa sér eins og Bjarni leyfði sér þarna í einhverjum ferslum og röðum að þá hann dróð þessa línu svona milli okkar og hinna, sko. Akkurat, já. Er það sálfræðilega þekkt að þá er hann sem er sko yfirvaldið að gefa einhvern veginn leyfi, þú veist, á meiri tjáningu. Já, og þess vegna skiptir svo miklu máli hvernig skilaboð við fáum hvað að segja að ofan innan gæsalappa, sko. Það er akkurat það að því það meiri sé bara hluti séu sagðir. Eins og að menn sé á móti þjóðamorðinu sem að verið hefur á Gaza að stjórnmálamenn segi það. Ég veit að þið geti kannski bara einir og sér gátt ekki upprætt þetta 1 frá 10 en það skiptir maður að máli líka bara hvað er sagt bæði hvað er sagt og hvað er gert. Já. En það er akkur þetta með fordóma líka svo líka sumt kannski sumi sem að segja hluti sem eru kannski ekki heppilegir en myndu kannski aldrei mismun einhverjum þannig að það er líka þarf að greina svolítið að hvað er sagt og það sé ekki heldur gott og það getur virkilega verið meðandi en það er að segja sko mismunun, bein mismunun að koma illa fram við einhvern og eða hafa ákveðna skoðanir kannski sem að þú lætur ekki uppi við þann sem ræðir. En það er rosalega vandræðagangur fyrir maður hjá svona fólki til dæmis sem er að tala um sín vandræði bara, kannski að fá ekki íbúð í félagslega kerfinu eða vera að biðja listum og svo leiðis. Þá heyrir maður það er vandræðalegt, fólk er alveg meðvitað um að þessi vandræðalegt að fara að kenna einhverjum öðrum sko, innflytjendum Já. En þessi vandræðagangur verður líka til þess að það getur ekki verið að það grassir einhver svona, þú veist, þetta ósagða að þá bara er espislíðanin upp verður ekki verið hægt að ræða eða segja til dæmis beint, það er nágranni minn, hann er mjög leiðinlegur og hann er að tjáða, hann er mjög leiðinlegur og hefur verið dóni ofbeldis eitthvað Já þarf ekki einhvern veginn að hjálpa okkur að tjá þetta að við megum tjá það
við mögum ekki bara skilur Nei, akkurat. Að því við viljum ekki vera rasistar eða með fordóma að þá getum við heldur ekki talað einhvern sem að, mér finnst svolítið bera á þessu svona algjörum vandræðagógi hvernig að tala hlutina. Já, og það svolítið aðskilja bara raun og veru, það ákveðin hegðun sem ólíðandi. En að aðskilja það svolítið alveg eins og bara við börnin sín, að maður á ekki að segja kannski vondur strákur eða eitthvað svolítið þú séður, þetta sem þú gerði var ekki nóg gott, sko. Það akkurat þetta að sjálfsögðu og líka þetta að því svo líka gerist að stundum ákveðnir hópar sem að sæta fordómum að þeir fari að túlka, sko. Og maður svo sem séð líka dæmi það í starfi, fólk segir já ég pantaði með cappuccino og fekk svo latte, það var bara því á Mexikói og allt þetta og stundum er túlkunin langsótt, en stundum á rétt á sér, en það svona, þannig að það líka akkurat þetta, hvað ætla maður að, já. En þetta alveg svona eitthvað sem maður verður að ræða við börn bara líku við dagstaglega og vantar, ég held að foreldrar vanti oft svona tækin til þess einmitt, að hvernig myndir þú segja ef að barnið þitt kemur heim úr skólanum og hefur orðið fyrir til dæmis áreiti af hendi einhver sem talar ekki íslensku og grípur til ofbeldis og barnið að vandræðast með það, skilur, hefur heyrt að þetta sé af því að þetta sé ekki Íslendingur, ekki sannur Íslendingur, eitthvað slir. Já, ég held að sé bara mikilvægt þetta að reyna að aftengja þetta, að ef hitt barnið fórið mörkin, þá að leysa úr því nákvæmlega eins og maður myndi gera með þetta væri ekki aðkomamaður eða innflytjandi. Og aðgreina, hjálpa barninu að sjá þetta hefur ekki með því það að gera hvað hann og fólk heldur ekki að fá afslátt af því sko einhvern veginn, að manni leyfist ekkert þó maður hvort sem maður innflytjandi eða ekki, að þá leyfist mann náttúrulega við segðun ekki og það verður líka að setja því mörg en að blanda því ekki saman við hvaðan maður kemur sko upprunnilega. Og hvar dettur þá svona þessi svokallaði rasismi? Er þetta að tala rasisma bara raunverulega sem fordóm eða kýst þú frekar að tala eins og? Það einn tegund af, já í rauninni, já. Það svona fordómar svona þýðing af prejudices og það getur verið á ýmsum sviðum. Það getur verið í garð, hvaða hóp sem og við getum öll sætt fordómum, sko. Og allir sæta verið einhverju fordómum, það bara mismiklum og út af mismunandi, bara út af hópa sem að þeir tilheyra, sko. En hvar ferðu yfir þessu óeðlilegu mörk? Hvenær ertu komin út í rasisma? Já, ég myndi halda að það fer svolítið, kannski það bæði náttúrulega, það verður fólk að fá kannski að, hafa rétt á skoðunum sínum einhver leiti, sko, en svo það spurning með hvaða hætti tjáur þær á meiðandi hátt, tjáur þær þannig að, og hvað gerur þau? Það að segja, hvernig bregstu við? Því það eitt að hugsa eitthvað, allir mega náttúrulega kannski hugsa hvað sem en svo það þetta, hvar og með hvaða hætti ætlar að tjá þessar skoðanir og hvað gerur svo, ætlar að mismuna fólki og þetta tvennt þarf að grípa inn í. En þetta þannig að þú, fólk kemur leitar til ykkar til dæmis sérstaklega kannski varandi kvíða og árátturlaus og leitar fólk, gæti fólk leita til þín með rasisma? Eða skilur fordóma og þá myndir þú eiginlega tækla það sérstaklega? Já, bara í aðra röndina hvernig viltu þegar þú sæti fordómum, hvernig viltu bregðast við? Hvað heppilegasta leiðin til að bregðast við ef maður sæti fordómum? Hvað ætla ég að segja og með hvaða hætti? Þannig að það sé besta leiðin til þess að hafa áhrif á aðra, af því stundum líka það ýmsa leiðir eins og bara þetta á við okkur öll að ef okkur einhvern veginn komið illa fram við okkur að við getum trompast, er það besta leiðin eða kemur það bara að orðið okkur við getum verið orðið passiv-aggressív og einhvern veginn dreigð okkur undan, en hvað er best að segja, bara tala hvernig mann líði með það sem einhver sagði, það er að segja að skila þessu tilbaka við þann sem ræðir. En nú ert þú að tala þann sem að sætir fordómum og verður fyrir aðkasti en hinn sem að finnur hjá sér rasískar skoðanir skilur, og ef að sá einstaklingu myndi leita til þín og segja getur þú hjálpað mér, ég finn bara fyrir núna finnst mér að ég ætti ekki að vera með þessar skoðanir en ég finn fyrir ótta og svona fordómum og myndi þú þá
Þess að segja, verður velkomin, er einhver slík meðferð í boði eða svoleiðis? Já, ég hef nú ekki fengið fólk til mín sem hefur, það væri mjög svona æskilegt að fólk kæmi og óskaði eftir meðferð við þessum skoðunum sem það hefur. Já. En máli við erum öll þannig okkur finnst auðvitað það sem okkur finnst er rétt. Yfirleitt. Þannig að það er mjög sjaldan sem að fólk einhvern veginn, já, fólki finnst það ekki hafa rétt fyrir sér. Nei. En auðvitað er þá alltaf það mjög, að því hugurinn að þessum hefur gengur út á að vinna með hugafar, hvernig maður dregur álit, hvernig maður túlkar hluti. Alveg svo þetta maður túlkar, maður hefur ákveðnar, og það er þannig að við höfum ákveðin grunnviðhorf til okkar sjálfa, til annars fólks og til mismunandi þjóðfélagshópa. Og svo tökum við eftir öllu sem okkur finnst stemma við það, sko, í rauninni. Þannig að það verður hryðjuverk og einhvers þar og alveg þá hugsað einhver ját alveg dæmigerð, svona eru múslimar og allt þetta sko. Og þannig að það er akkur þetta og það má vinna með þetta alls sem svolítið hvernig maður dregur ályktanir. En besta leiðin væri náttúrulega fyrir viðkomandi að fara bara beinlins í saumaklúb með konum eða einhver svona, vera einhver svona félagastarfi með fólki frá þessum hópi að kynnast að sjá eða bara dvelja í landinu eða eitthvað svoleiðist til þess að sjá að hérna, og við erum með, það er eitt hugtak sem að mér fannst að vera bara svona paradigm shift því ég sótti kúrs í mannfræðinu og það var að vera fjalla hugtakið þjóðhverfu, svona ethnocentrism sem er akkurat þetta að við höldum ofta okkar menning sé best og við erum mjög gjörn á það hér á Vesturlöndum að okkar gildi og allt þetta sé alltaf náttúrulega langt best í heiminum og hinn sé bara óttalega bjánar að hafa þetta ekki svona eins og við en ég er ekkit alltaf þeirra skoðuna til dæmis að þessi einstaklingshyggja á kapitalismi og allt þetta sem að ræður ríkjum hér sé endið þetta besta og ég er að mörguleiti hrifnir af samfélagum þar sem að er ekki einstaklingshyggja heldur ég á svona kollektivistik menning þar sem að þú hugsar út fyrir sjálfan þig. Þú ert ekki bara að hugsa að þú er sjálfan þig og hvernig kemst ég þangað sem ég ætla og allt þetta heldur hugsaðu hagsmuni heildarinn og svo framvegis. Þannig að En hver er munurinn á sko svona einhver leiti þjóðurnis hugsun sem að byggir á samheldni til dæmis eins og minnihlutahópa eins og sama og hérna eða þeirra sem eru nýlendur eins og grænlendinga eða einhverja sem eru svona eins og þurfað segjum eins og samar sem að kannski eru svolítið að benda á mikilvægi sinnar menningar en eru að mér vitandi, nú veit ég ekki endilega að segja okkar menningu best og þar af leiðandi eigum við að taka yfir heiminn. Þau eru ekki þetta er ekki heimsvalda sinnuð þjóð, sko. Er ekki svolítið mikill munur á þessu svona eins og hvernig það byrtist þá í einstaklingunum, sko. Þessu að vera bara ánæður með stolt af sínum uppruna og svoleiðis. Ekki væntum ýmsa þætti í menningunni. Já. Og það er mikill munur á því og ég virða jafnframt, sko, bara arflega annara. Það er akkurat þetta að virða eigin án þess að líta svo að maður segja eins og miklu betri og maður ætli að valta yfir allt eins og kristibúðar gerðu á sínu tíma og gera jafnvel enn. Þetta er alveg tvennt ólíkt raunverulega, sko. Já. Það er eitt að vera stoltur af sínu uppruna, það viljum við vera. Og það vantar náttúrulega upp á það líka í íslenskum skólum að hérna bæða þessi móðumálskennsla að börn fá að halda í einarfleifð. Það er alveg þekkt líka það ef þú heldur móðumálinu þínu við í öðru landi að þá áttu betur með að ná bara tökum öðru máli líka. Þannig að það er líka þín arfleifð og allt þetta. Þannig að það skiptir mjög miklu máli en það hefur verið vanrækt mjög á Íslandi. Já, er ekki einhver svona vöntun í skólakerfuna á sko uppfræðslu bara almennt líka aukin fjölbreytileika í okkar menningu og samfélagi núna. Það er eins og maður fer svona heimasíður Reykjavíkurborgar og það er ekki til dæmis neina áætlun rasisma eða hvað þið gera. Þú veist, það er náttúrulega eineltis áætlanir, sko. Já. Og á vinnustöðum er talað ofbeldi, það er svona ofbeldis áætlanir virðist vera, en það er eins og sé ekkert svona hægt að leita, ég var aðeins að leita, hvert ætti maður að leita, þú veist, til þess að er einhver svona viðmiðun eða verða að kenna manni hvernig ég að taka á, eins og sem kennari, hvernig áttu að taka á og þú verður vitni að miklum rasisma í þínu bekk. Hvar er þarna svona leiðbeiningin?
Já, sko nú þekki ég það ekki eins og í skólum og svoleiðis en ég held að það sé bara mikilt að taka á þessu svolítið eins og hverju öðru einelti. Þetta bara hegðun sem að óásættilega hegðun og það náttúrulega til góð prógram til þess að taka á því í rauninni. Sem að farið yfir mörk annara. Þannig að þú myndir alveg vilja sjá að þetta væri, að rasismi væri orðaður, þetta væri orðaður sem vandi og sem fordóma vandi. Í okkar skólakerfi og í okkar dælu umræðu eða hvað? Já, ég veit að það sé bara mjög mikilvægt. Hvernig enda þetta spjall hérna? Þetta svo, við erum komin út á, þetta svo svakalega stórt svið. En myndirðu ráðleggja svona hlustundum og áhorfendum að lesa sér til eða pæla eitthvað í þessari stöðu sem við erum í svona á Íslandi varðandi rasismann? Já, kannski líka bara svolítið að því að aðlögunni þarf að ganga í báðar áttir. Bara hvernig getum við, sko, hvert og eitt okkar stuðlað samfélagi þar sem að bara hver og eitt fær að njóta sín. Það er mjög lítið talað það hvað innflytjendur leggja til Íslands samfélags. Það yfirleitt talað það í neikvæðum tón einhvern veginn að hvað einhvern útlendingavanda sem enginn er. Ég hef ekki orðið verið neitt útlendingavanda hér á Íslandi, sko. Og þetta er mjög góð atvinnu þáttakanda meðan innflytjenda á Íslandi. Já. Og bara hvar væru við án þeirra, sko. Þannig ef að fólk finnur fyrir rasisma og þá myndir þú flokka þetta með svona félagsfælni og kvíða og er það ekki svona, þetta fer inn í eitthvað eða ótta, bara almennan ótta. Já, maður kannski segja að þetta sé ákveðin vörn, að það maður sé komin í ákveðina vörn en maður þarf einhvern veginn að kannski hvað ég segja, gera lítið úr einhverjum hópum eða eitthvað svoleiðis. Kannski þarf að upphefja sjálfa sig á kostnað annara, en hins vegar eigum við þetta all til. Þannig að þetta er í okkur öllum, þannig ég held líka þetta að það er líka auðvelt að hugsa bara já við hérna sem að við vókfólki sem að gerum allt rétt og allt þetta kannski að við getum öll sko litið svolítið eigin barm og skoða sko hvar get ég gert öðruvísi? Hvað má ég gera betur? Til dæmis bara hef ég heyrt innflytjendur tala það bara rosalega erfitt að kynnast Íslendingum og ef þeir eru einhverstaðar utan þeirra sem þeir sjaldnast eru þá þeir bara í símónu sínum með eitthvað þannig að við gefum ekkert færi á okkur. Við leitum ekki eftir kontakt, við erum oft í svo lokuðum hópum. Við hleypum fólk ekkert inn í fjölskyldur okkar og maður getur beinleinis líka sagt bara gagnrýni fyrir það að hérna gera það sko af öðrum ættingum og svoleiðis þannig að skoða við þurfum kannski að opna okkur líka því það er náttúrulega hagsmun okkur alla að við séum sátt hérna og hérna og fólki líði vel hér að við tökum vel á móti fólki og það er líka, mér finnst ég séð líka bara í sko þegar ég hef verið að sinna flóttamönnum að mér finnst líka svona skilningsleysi meðal fagmanna til dæmis að fólk hefur hérna fólk sem að talar arabísku búið að vera hérna í 2 ár og það bara nú, þau eru búin að fá 2 ár hérna, þau eru verið bara fann að tala íslensku og geta að bjarga sér og finna sér vinnu og allt þetta en nú hef ég sjálf verið að reyna að læra arabísku 2 ár á Duolingo og ég geti nú ekki séð að ég kæmist í gegnum atvinnuviðtal á arabísku og hvað þá mér væri bara sagt að fara okkur að heimasíðu, einhverja arabíska heimasíðu og finna með þann starf og sækja og allt þetta sko, þannig að stundum skortur okkur skilning á því að þetta er meirinn að segja það þú veist eins og við ættum að fóta okkur í hérna Sádi-Arabíu eða eitthvað svoleiðis að það bara er meirinn að segja það að ætlast þess að fólk sem kannski hefur ekkit langa menntun að baki að það bara kunni að læra annað erlend tungumál og viti hvernig það á að fóta sig og vera líka meðvituð að bara þetta það ger ekki neitt og vera ítöðurum frá svona óbeint að það getur valdið mjög miklum sársauka til dæmis barna sem er að koma hingað og þannig að við spyrjum okkur svolítið sjálf, hvað er ég að gera? Því svo eru margir sem að, margir allavega í orði, svona voru að horfa upp á þetta með hryllingi, hvernig þjóðmorðið í Gaza. En hversu mörg okkar gerðum eitthvað til þess að styðja við fólk sem að kom hérna frá Gaza, eða skiljið, þannig að það er eitt líka í orði, ef við getum verið vola vóki orði og allt þetta, en hvað erum við tilbúin að gera sjálf? Erum við tilbúin að fara aðeins út fyrir þægindarammann og kannski kynnast fólki, draga þess úr einangrun fólks þannig að verði auðveldara fyrir það líka aðlast ég held að það er ekkert auðvelt að flytja til Íslands og hérna kynnast fólki og sérstaklega kannski helst eða þú ert normaður eða eitthvað svo leist dani kannski og svona með svipa tungumál en það er ekki létt að við hleypum fólk ekkert svo glatt á okkur sko Nei. Og sérstaklega ekki frá því meira sko frá öðrum heimsálfum og svo leis Nei.
Þannig að við þurfum að gera aðeins í því að opna okkur og sjálf. Og bara fyrir okkur sjálf líka, ekki líta svo að við ætlum að gefa á okkur, heldur bara það mun gefa okkur eitthvað, það mun gera okkar líf ríkara, við munum læra af því. Að vera ekki alltaf líka að tala við skoðanabræður okkar eins og við erum svolítið gjörna, við erum svolítið einhverjum fílabeinsturnum og já. Sóley Dröfn Davíðsdóttir, yfirsálfræðingur við kvíða meðferðarstöðina og rithöfundur. Kæra þakki fyrir að koma og tala um þetta erfiða en mjög svona brýna málefni sem er rasismi og fordómar. Takk fyrir komuna. Og hlustendum og áhorfendur þakka ég fyrir að fylgja okkur eftir og Laufey Líndal Ólafsdóttir fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar. Við tökum smá frímínútur og höldum svo áfram hérna við Rauðaborðið eftir smá stund. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl, við höldum áfram á Rauðaborðinu. Hjá mér eru góði gestir. Það er Soffía Karlsdóttir, Þórunn Sigurðardóttir og Elín Albertsdóttir. Og þetta er svona svolítið menningarætt hjá mér greinlega að þið tvær allan hafið bara, er ekki ykkar lífstarf verið meira menningu? Jú, algjörlega. Reyndar var ég í fjölmiðlum daldið fyrst, sko. Já, það var eins og ég gerði það líka. Það kom allir við einhver staðar á leiðinni, sko. Já. En Elín Albertsdóttir, ég kynntist henni 1987, þá vorið í maí, þegar ég gerist blaðamaður á DVF. Og þá var Elín þar, stjórnaði Helgablaðinu mjög vel. Þetta var á miklum uppgangstímum DVF, gekk mjög vel og það er mikil pressa á Elín. Hvað sem er marga með þeir? Alltaf einn. Alltaf einn, já. Já, það eru viðtöl og þetta í skotarsóldun á netinu núna. Ég man að ritstjóri Morgunblaðsins talaði sem og sagði, hvað eru þið mörg að skrifa Helgablað DVF? Helgar hlutan. Ég sagði, við erum 2 og hann átti ekki orð. Já, nei. Bara 2. Já. Það var heil deild hjá þeim. Já. Ég man það samt, ég tók 2 helgavitur. Já. Ég byrjaði hjá Jónasi 68. Já, ég byrjaði 78. Á DB, dagbladinu. Svo fór ég yfir á Þjóðviljan sinna. Já. En Jónas var mjög svona, við gleymum honum ekki sem unni með honum. Nei, hann var alveg frábær fannst mér, sko. Hann var skóli. Hann var mikill skóli. Já, hann var alltaf að kenna manni líka. Alltaf að kenna. Já, hann leiðbeindi og hann var ekkit svona öskrandi á fólk og svona hann var mjög góð leiðbeinandi og ég man eftir að fyrstu árin þegar ég byrjaði á DB þá kom hann alltaf með okkur í morgunkaffi eftir fund og þá fór hann yfir blaðið deginum áður og sagði þetta þarf að gera svona, ekki svona og þetta var bara eins og að setja í fjölmiðlafræði sko. Hann gerði þetta við sem varum í fréttunum sko, já ég skal reyna þetta verður í DVF á morgun hann gaf aldrei þetta verður í DVF á morgun heyrið en en Elín stóðst þetta mikla próf að vera með Helgablaðið og allar þær kröfur sem hún gerði á okkur og sérstaklega náttúrulega bara 2 manneskjur og svo þú varst hjá Listasafni Reykjavíkur og ert komin núna Ég er sérstætt forstöðumaður menningamáli í Kópavogi til hamingju með það Það er mjög skemmtilegt starf, mjög gefandi, fjölbreytt og sem betur fer þá leggur Kópavogur talsvert mikla áherslu á menningamálin og veitir þokkalega svona að fjármagni til þeirra til málaflokkur sem með 800 milljónir í fjárheimildir á ári. Þannig að við getum leyft okkur ýmislegt, náttúrulega rekum þarna 4 stór menningarhús og öflug. Það Gerðarsafn og salurinn. Já, náttúrufræðistofa og bókasafnið. Já, þetta allt undir þessu. Já, þetta allt undir þessu og svo náttúrulega erum við með hátíðir og annað líka bara ýmislegt, bara heildar menningarstarfið í bænum og svo náttúrulega pólitísk nefnd sem að ég starfa fyrir og þannig að þetta alveg umfangsmikið en alveg stórkostlegt starfsfólk sem vinnur þarna og þessi 2 hús sem ég nefndi fyrst Gerðarsafn og salurinn og alveg frábær hús. Þetta er alveg frábær hús og líka náttúrufræðistofa, það var verið að umbreyta henni á síðasta ári og
bara við það eitt þá fimmfaldaðist aðsóknin. Þannig að það er alveg rífandi gangur í öllu og bókasafni líka er alltaf uppleið, sko. Bara samfélagsmiðstöð, sko. Þóruð, það er bara, sko, menningafrétt og þá tengist þú þeim yfirleitt. Ég segi það nú ekki. Þú kemur víða við. Ég hef komið víða við, já, ég hef gert það, sannlega. Þú varst ekki formaður nefndar vinnað þjóðaróperunni? Jú, ég er nýbúin að skila því að mér. Það er sem sagt frumvarp sem er búið að vera mjög lengi í vinnslu. Þetta er nú reyndar mjög gamalt mál, sko. Það er 70 ár síðan fyrsta frumvarpi kom á þingi frá Ragnhildi Helgadóttur. Svo er þetta búið að koma aftur og aftur alltaf og menn er að svona reyna að finna út hvernig sé best að hafa þetta. Þegar Þjóðleikhúsið byrjaði þá náttúrulega var strax mikil óperustarfsemi og síðan og mikið af söngvörum strax sem voru bara orðin fastrannir í Kaupmannahöfn og Konunglega og í Stokkólmi og síðan kemur Íslenska óperan 80 og er náttúrulega búin að sinna þessu mjög vel í gegnum þennan langa tíma en svo fannst mannum svona tímabært að taka næsta skrefið og gefa þessari listgrein svona sömu möguleika eins og dansarar og hljóðfæraleikarar og leikarar hafa sem allir eru með einhvers konar svona ríkistryggingu og þetta er náttúrulega búið að vera alveg svakalega flókið verkefni að vinna því það er ekkert sérstök stemning fyrir nýjum menningarstofnunum. Þannig að við höfum eiginlega unnið þetta þannig að við erum svona mikið að nýta það sem fyrir nýta af innviðina og vinnum þetta með Þjóðleikhúsinu en síðan verður aðalaðsetrið í Hörpu eins og Íslenska óperan var en með því að vinna þetta með Þjóðleikhúsinu þá getum við nýtt rýmið ennþá betur og síðan er auðvitað meiningin að svona taka meiri starfsemi geta verið út á landi geta unnið eins og leikhúsið gerir með grasrótinni og öllu þessu. Þannig að nú er bara að vita hvað Logi gerir. Við erum náttúrulega bara bjartsýn með að hann klári þetta því að þetta er orðið rosalega langur tími. En sko í gærkvöldi var ég að horfa á Samstöðina og þá var viðtalið við einhvern hljóðfæraleikara eða söngvarinn í hvað sem að var að segja að harpan væri alls ekki, sko, hljóðinu væri alls ekki eins gott eins og fólk vildi vera að láta það. Það var sérfræðingur sem við vorum einhvern að hlusta á hann í morgun og Ólafur heitir hann sko, ég var nú í Hörpu líka, ég var stjórnarformaður þegar Harpa opnaði og ég er náttúrulega búin að setja 1000 fundi hljóðhönnun og sannleikurinn sá að þetta er eins og trúarbrögð. Sko, það eru margir skólar í þessu og þegar við vorum að opna Hörpu þá vorum við að prófa alls konar hluti prófa við að vera með kveikt á ljóshólnum slögt á ljóshólnum, kveikt á loftur og sko fólki fannst hljómburðurinn vera bara í engu samfélag það heyri svo mikið í þessum kastara já en það er slögt á honum já það heyrist samt í honum sko þetta verður svona þetta verða svolítil trúarbrögð en ég meina það eru margir skólar og það er alveg rétt sem hann var að segja að Harpa er auðvitað fjölnóta hús og það þýðir það að það er ekki 100% fyrir allt. Nei, en sko þegar hann var að tala þá sá ég fyrir mér er þá ekki hof sko dýftsalar og svo líka til sko bryttin á honum Já, hann var að tala en þetta skókassaform hefur nú samt gefið sig mjög vel hann var að tala ómrýmin og það að opna þau að þá kemur svona viðbóta hljómur sem að sumum finnst fallegur og öðrum ekki og hann er að tala það að það er mjög mikilvægt og það er alveg rétt hjá hann og það er mjög mikilvægt á sviðinu það fundur söngvarandinn til dæmis mjög vel að það er mjög mikilvægt að það sé eitthvað hart í kringum hljóðið svo söngvarinn heyri bæði sér og hinum og svo það berist og það er margt rétt af því sem hann var að segja en ég held að það sé svo sem ekki tilviljun að það er búið að margveluna Eldborg sem fyrir hljómburð. Þá skulum við bara... Ég held ekki að alveg slappað af, en það er margt, það er samt sem að margt rétt sem hann var að segja. Og auðvitað er það líka alveg rétt að þessi mikla áhersla á að nota þetta líka fyrir poptónlist og fyrir ráðstefnur
kemur auðvitað stundum niður á einhverju öðru. Já, skil. Já. En svo er þetta líka spurningum með rekstur, hann var að tala með Ríti held að vera með 1200 manna sal. Sko Háskóla bíó var 1000 manna salur. Já. Ég meina, ég meina það verður að hægt að reka þetta. Já, það er náttúrulega, ég má kannski aðeins grípa mig, þú veist, það er auðvitað við erum svo lítil þjóð og ef maður bara hugsar allar þær menningarstofnanir sem hafa verið reistar, þá eru bara sára fáar sem hafa verið reistar sérstaklega undir starfsemina. Hvaða ár var Harpan opnið? 2011. Þetta er eina sem ég held áframalegu sleitulegu sko, þráttur hruni sko. Já, ég fór hann í heimsókn sem blaðamaður rétt fyrir opnun með held ég örugglega arkitekt eða einhverjum hönnuði húsins og hann lagði mjög mikla áherslu á það og sýndi mér á bakvið þarna rauðu að þetta var einstakur hljómburður í þessu húsi. Já, það er nú flestum sem finnst það. Það er kannski einmitt þetta með, þú veist, það er ekki hægt að gera allt þarna inni, eða það er auðvitað hægt að gera allt þarna inni, en hljómburðun er kannski ekki sniðin fyrir allt, eins og fyrir óperuflutningu upphaflega átti náttúrulega ekki að vera óperur þarna inni, óperun var í gamla bíó og fór svo þarna niður eftir. En ég meina, það sem ég var að tala að það eru sára fáar menningarstofnanir á Íslandi sem eru sérstaklega reistar fyrir sinn tilgang. Þú veist, við erum að vísu frekar heppin í Kópavogi, það er að allar stofnanirnir verið reistar sérstaklega í þeim tilgangi og svo er það eiginlega bara í Reykjavík, þá getum við, ef við horfum að myndlistina, þá er Kjarvalstaðir eiginlega eina hannaða myndlistahúsið til að mynda. En það voru heppnir í Kópavogi að Gunnar Birgisson. Þetta er svona hugsaður oft lítil hans. Hann ætlaði reynda líka að reisa óperuhús. Það var komna tekníkar að því. En svo fjallan í kosningum bara. Men verða náttúrulega bara svolítið að muna það að það verður að vera hægt að reka þetta. Já, það er nefnilega málið. Ef þú horfir á Hörpu og þennan tíma, sko ég kom að þessu þegar að þetta var bara eiginlega bara grunnurinn með snjó og ég bara hugsaði guð minn góður, sko þetta verður og allir á móti þessu. Það var svo mikil andstæður, rosalega margir þarna fyrst. Katrín skipaði mig sem stjórnarformann þegar að ríki tók þetta yfir, ríki og borg. Og það var mjög flókið en það tókst að klára þetta og þetta var reynt að gera þetta þannig að eins mikið og hægt var, þannig að var hægt að nota þetta og við vorum þetta meðvituð það að það gengur ekki að það sé ekki hægt að hafa poptónleika þarna. En ef að það væri ekki, þá var ég búið að loka þessu húsi. Það var nú einhverjir popparar sem segist aldrei ætla að syngja í þessu húsi en þeir hafa nú ekki alveg staðið við það. Nei, Bubbi var þetta hljóðmanninu sinni. Já, hann var nú fljótur að koma til okkar sko. Þetta var bara fyrst og ég meina menn þurftu náttúrulega að læra þetta hús og við höfðum ekki peninga til þess að vera með 6 mánaða pröfukerslu eins og í Danmörku sem voru að byggja húsum svipaleit og við. Þeir voru með 6 mánuði. Það var ekkert verið að selja henni miða. Það var bara allt ókipið. Það var bara verið að pröfa allar sali. Við bara þurftum að byrja að selja bara strax til að reyna að ná einhverju inn fyrir kostnaðinum. En sem betur fyrir var það nú klára, sko. Þetta hefur verið skuggamynd að hafa þetta. Já, en sjáðu bara núna starfsemina. Sem svo gríðarlega mikil og hvernig það tekst að spila þessu saman ráðstefnum, poppi, óperu, sígildri tónlist, öllu þessu það er eiginlega alveg einstakt í heiminum að það sé að gera þó svona mikið, þó svona vel. Ég fór í svona jazztónleika upp í Hannabjörka, lítill salu þar. Það var bara mjög gaman. Svo sem átti að vera bókasafn. Já, einmitt. Já. Nei, það er mjög vel nýtt hús og það er það og það er ótrúlega glæsilegt og rosalega mikið af fólki sem kemur. Mikið djást fyrir höfuðborgina, myndi ég segja. Já, hvernig haldið þið að þetta hefði verið fyrir Reykjavíkuborg sem færi allt í enn alla þessa túrista? Að hafa, þarna er sko þetta. Sem að keyra hérna framjá, það eru bara alltaf ferðamenn. Ég var nú að vinna hann í næsta húsi á Fréttablaðinu, þar er næsta húsi og maður sá alveg bara heilu skrúgöngun að mæta þarna í Hörpu, sko, labba framjá. Bara alltaf. Alltaf. Já, það er rétt. Herrið, en hérna, kynsistir ykkar, Inga Sæland, hún er greinlega áleiti andstæðinga ríkisstjórnarinnar veikastilhekkurinn. Þannig að þá er tundutublónum beint á hana. Er það ekki? Finnst ykkur ekki svolítið? Kannski að því hún er óreind
Ég hlusta á hann í morgun. Hvatvís, eins og hún segir sjálf. Hún var nú mjög góð í morgun, hún var mjög stilt og brúð, ég sá hana á bylgjunni. Þetta náttúrulega svakalegt áfall að bara vera komin allt í hennu í ráðherra stól og með öll jafn á sér, það er bara allt. Og ég segi nú bara, ég held að við eigum nú að gefa þeim 100 daga. Já, gefa venja. En hún var líka bara einmitt mjög auðmjúk í morgunni með þessu viðtali og baðst afsökunar og hljópa á sig og allir verðu okkur á mistök. Svo núna verið að týna til eignirnar hennar. Hún keypti á 15 milljónir, ég man það ekki. 12 milljónir eitthvað í sínum heimabæ, bara sumarhúsaplás. Annar hvað maður hennar aldrei að gera. Það er að gera það tortryggilegt er náttúrulega bara fyrir neðan allar bara að gefa fólki smá breyk. Ég finnst bara leifa að fóta sig aðeins í þessu starfi og það gera allir mistök. Það er bara þannig. Mér finnst Kristrún ansi öflug. Mér fara á lítið fyririnni núna. Mér finnst eins og þetta með fórsættis á Norðurlandana áttum að taka fyrsta flug til Kaupmannahafnar og vera með þeim. Einhver sagði að hún hefði fengið þetta samdægurs, þetta boð. Ekki bara samdægurs, heldur nokkra klukkutíma. Já, eða hvort það er ekki tími. En hún hafði ekki tíma og þeir voru sama komnir þarna. Bara skrifa grein bara en þá segja bara. Ég held að fórsættisráðuneytið hafi sagt frá því að þetta hefði borist sama dag og allir ráðherrarnir voru í Kaupmannahöfn og þeir gáttu farið saman. Þessi fjórir. Þeir voru heima hjá fórsættisráðherra Danmörk. Það er svo sætt mynd. Mjög kósí og svona huggisæð. Það var þessi Auschwitz-viðburður sem allir voru. Og Þorgerður var þar og Þorgerður er þá ekki boðið inn í þetta kompani og þá hefði hún nánast þurft að taka einkaflugvél. Ég er ekki viss að það hefði mælst vel fyrir heldur. Nei. Skilur við? Tækifæri til þess. Þetta maður heyrði það í fréttum líka hjá henni Mette. Þetta var svona blásið til þess að funda með mjög stuttum fyrirvara og bara röfætíkin hefur gripið sig sem skilur þetta. Reynir ekki svolítið á samstöðu Norðurlandana einmitt núna? Jú, en ég var svo flott hjá Kristrún núna, ætlaði að fara að bóka viðtal við Trump. Hún sagði að það er bara gott. Jú, bara síma viðtal, ekkert að vera að tala við Mette, heldur bara, það er bara að tala við Trump. Mér finnst líka að því við erum öll að þeim aldrinum, við munum eftir loftvarnaflautunum hérna í gamla daga. Við munum eftir kaldastríðinu. Og ég man í Álftamýraskóla sem ég var. Það var farið með okkur nýri undir húsa sem var svona eitthvað skona neðanjarðarbyrgi ef eitthvað myndi gerast. Þannig maður var alin upp í þessar hræðslu og mér finnst bara eins og þetta sé að koma aftur. Í alvöru? Já. Já, það er rosalega mikið spenna. Það var komið nálægt manni fyrir að vera að tala um Grænland og hvað þetta er, Trump er mikið ólíkitt á tól. Já. Það er eiginlega svona skilur nú svolítið, þetta er orðið nálægt okkur. Hvað kemur upp úr þeim potti? Og nú er Google búin að láta eftir honum Mexikóflói, heitir hún Ameríkuflói. Akkurat. Og það bara engi segir neitt. Kallinn stýrir bara því sem hann vil stýra. Breyta nafninu frón. Og svo verður hann með þennan heilbrigðisráðherra. Já, sem er Robert Kennedy. Hann ber þetta fína nafn og er algjör villingur. Hann er svo mikið á móti, það má ekki bólusetja nokkar manni og dóttir Kennedys sem er svo eina sem lifir eftir af þeirri fjölskyldu, hún segir bara hann er bara rándýr, hann er óþverri, þetta er náfrændarinnar og hún segir eru þið bara galir að kjósa þennan mann inn í yfir öllum heilbrigðismálum, allri lyfjaframleiðslu. Mér líst nú ekki heldur vel á Musk Tesla eigandan. Nei, hann er náttúrulega alveg stórskildin. Ég hef verið að hlusta á hérna við erum Ylladóttur svona hérna hvað er þetta? Morgun þátturinn, já. Ljósisögunar, já. Og hún er búin að vera núna 2 síðustu þætti með svona frá því hann átti heima í Suður-Afríku og hérna, hann var svolítið eins og verið bara góð, þetta er fínt að hlusta á þetta, sko. En þetta er allt svo merkilegt, en ég finnst, nú fyrir ríki að koma, alþingi að koma saman, 4. febrúar eða ekki? Jú, 4. Já,
Og þá byrja nú eitthvað ball, sko. Þá verður ballið. Já, þegar það kemur þingmálalistinn og... Hann kemur nú bara strax á mánudaginn. Já, þannig að þá byrjar þetta... Nei, þetta verður töff. Og maður sér alveg að moggin allar að taka þetta fyrstu tökum, sko. Og þetta verður töff. En ég rosalega hrifin af Kristrúnu, ég verð að segja það. Mér finnst hún algjör nagli og ég dáist að því hvað hún sko fókuseruð og einhvern veginn og var það í kosningabaráttunni og heldur einhvern veginn vel sjó. Og Þorgerður náttúrulega þrautreind og við náttúrulega unnum mikið með henni því hún var náttúrulega menningarmálaráðherra lengi og með þá miklu reynslu. Og menntamála. Já, menningarmála. Og svo bara á Inga Sæland eftir að pluma sig. Hún stundum svona smá mistök, smá eða stór, hvernig sem maður metur það. Stundum svona smá mistök einhvers konar lærdómur. En samt jógst fylgið hjá flokki flokksins, núna í nýjastu konungörun. Það var athyglisvert, að því maður hefði alveg getað trúa því að því að hún fer svona fram fyrst, eða kannski var könnunin gerð á undan, ég veit það ekki, en allavega fólk að reyna að finna högstað á henni, eins og þú segir. Það líka allt í lagi að eins að slaka og ekki vera með hann æsing og læti og þetta bara þarf ekki, bara sína kurteisi. Hún þarf bara að læra það aðeins og stíga aðeins tilbaka. Mér finnst líka spennandi með að sjá sjálfstæðisflokkin í andstöðinni, sko, í minnihlutanum, sjá hvernig hann ætlar að beita sér og auðvitað bara hver þróun verður með þann flokk, með formanninn og spennandi, það er svolítið spennandi tíma og sama má segja með Framsókn. Þetta eru svona þessi stóru stólpar sem eru svolítið að breyta svolítið, það eru mikla áherslu breytingar í þessum flokkum. Lilja Alfreðsdóttir, hún var að segja í Silfrinu að hún gæti vel hugsa sér, sko, hún sagðist aldrei nákvæmlega að hún ætlaði Framsókn, en hún sagði, sko, formar þarf ekkert endilega að vera í þingflokknum. Það var svona opna, sko. Svo aðrir sem segja það að formenn þurfa að vera á þingi. Já, sem segja sjálfur. Þeir segja það nú sjálfstæðismennir að þeir þurfa helst að vera á þingi, sko. Þeir vilja helst fá sjálfstæðismann sem á þingi sem formann. Maður skilur það nú svolítið, sko. Nú bara eitt framboð komið. Já, ég held reyndar að Áslaug sé öflug kona. Ég alveg vissin það. Ég hef talað við hana og mér finnst hún mjög klár. Hún tæknilega sinnuð. Hún svona nútímalega sinnuð í tækni sem auðvitað þarf til að hrista upp í gömlum flokki. Alveg. Þannig að ég hef alveg trú á henni. Já, ég alveg sammálað. Ég hef heyrt líka mjög vel látið af hennar nýju aðferðum innan ráðuneytisins. Hvernig hún skiptir upp setur í grúpur, tekur svona verkefni og klárar þau og þannig að það hefur mælst mjög vel fyrir og mér skilst að eftir maður Rennan að Logi sem að tekur yfir hennar málaflokk sé einmitt að innleiða þessa aðferðafræði sem rosalega bara sýnir hvað hún gerir góð hluti og einmitt hún ung og kröftug og þú veist, virðist vera all in, eins og maður segir. Það var hún sem að kom ökuskírtunum minni í síman sem dómsmálaráðherra. Já, akkurat. Svona nýjungar sem að hún innleiðir. Mjög gott. Hún kom eins og niður til okkar bræðra. Og það var bara mjög gaman, sko. Hún var svona... Hún frísk. Já, hún mjög frísk. Svaraði öll, sko, bara ákveðin, svaraði öll spurningum og bara allt í góðu, sko. En það verður mjög gaman að sjá þegar verður farið að vinna út, sko, sparnaðarlista ríkisstjórnar. Ég var að hlusta á það hérna einmitt hjá ykkur. Viðskiptaráð og þeir voru að tala sko þeirra tillögur og ég las nú að ganni í samráðsgáttur svolítið að þessum tillögum Samtök atvinnulífsins og líka senda frá sér þeir voru þarna líka sko. Viðskiptaráð var svolítið svona byltingakent eða ekki? Jú, en sko það er náttúrulega svolítið gaman að þessu sko það vita allir hvernig hinir eiga að spara. Já, einmitt. Og það er svo mikið að sérfræðingum komið núna í því hvernig á að kaupa inn lyf og hvernig á að gera tillögur vegagerð og þú veist, það er allir öllum sérfræðingar. Já. En það veitir ekki að sérfræðingum í þessu reyndar því að vegakerfið okkar er bara afskaplega þreytt.
En það náttúrulega bara samt þannig að fólk fer kannski dálítið mikið að þykjast hafa skoðanir á hlutum sem það hefur ekki vita á og það kemur það rosalega mikið af þessum tillögum. Eru svona svolítið eins og maðurinn sem var settur inn í stjórn symfóníunar af ráðherra, það setja hann pólitíkus ekkert tíma þegar allt var í volli sem þú verður að taka eitthvað á þessu rekstrið þarna sko. Allir haldar alltaf menningarrekstur sé bara svona eins og reka húsfélagi sko. Og síðan kemur hann og hann hérna nú ekki búin að vera þarna lengi þegar hann kemur til ráðherra og segir, ég alveg búin að sjá hvernig það er að spara. Það allt og margar fiðlur. Það eru allar eins. Það allt og margar fiðlur. Það spila allar það sama. Hugsiður. Svona daldið, sko, svona getur þetta nú stundu orðið þegar allir verða sérfræðingar í því hvernig það spara, sko. En erum við ekki öll svona hlind menningu, ekki? Við erum, sko, það eru svo margir Íslendingar sem hafa svona gert það gott, sko, heimsvísu. Ég mjög hlind menningu. Já, það er mjög alltaf að spyrja okkur Þórunn. Og ótrúlega stolt af. Nei, það ger ekki. Jú, en samt það er svolítið merkilegt, sko, að maður horfir á til dæmis kannanir sem eru gerða með sveitafélaga árlega, að þá og það hafa svona reglulega spurningar, sko, þar ef það þá að skera eitthvað niður í starfsemi sveitastjórn þessa sveitafélags, hvað þetta að skera niður og það er kannski langur listi sem að fólk merkja við, þá er alltaf menningamálin, þá trónaður það efst sko. Þannig að fólk, en ég held að fólk líka átti sig ekki á hvað er menning og hvaða gildi það hefur í raun og veru að hafa þetta í samfélaginu. Þú bara gengur að þessu vísu. Það er jú bókasafnaðna, það er jú listasafnaðna og það er þetta og það er hitt, það er haldnir tónleikar og þetta er alltaf til staðar. Þú fattar ekki og ég ætla að segja með þessa könnun sem er einmitt nýlega komin út og hún Sigga samstarfskona mín, Almanna Tengill, sem þú þekkir nú vel, Sigga Tom, var einmitt að vinna fréttatilkynningu gær og ég var svona að sjá hvar Kópavogur kæmi út í samband við hinn sveitarfélögin, þetta er menningamálum og við skorum þar mjög hátt sko, sem betur fyrir, við erum ekki alveg efstasæti en það er svo merkilegt því áður fyrr þegar maður fekk þessar kannanir þá gat maður séð hvaða sveitafélag skoraði hvað núna er búið að taka nöfnin út en þegar þetta var þá var Reykjavík nánast undantekningarlaust í neðsta sæti hvað er menningaframboðið mest? Í Reykjavík og ég var sviðstjóri hjá Seltjarnarnesbæ í 5 ár í menningu og samskiptamálum og þar tróndum við alltaf á toppnum í menningamálum. Hvað er miðað? Íbúafjölda eða? Nei, þetta er könnun sem er gerð yfir landið á landsvísu og það er náttúrulega svarhlutfallin mismunandi eftir hvað bara á hvað sveitafélag það er eða bara eftir hvernig svörin er almennt. En þetta er svo merkilegt sko að það er þessi litlu sveitafélög og þar er til dæmis rekið eitt bókasafn. Það er eiginlega menningarstarfsemin og svo er einhverja hátíðir árlega. En menningarstarfsemin skoraði alltaf langhæst á landsvísu þar. En kannski að því að bókasafnin var mjög nálagt fólkinu. Það skynjaði það sko að þetta væri einhvern veginn. Ég veit ekki en samt þú horfir á Reykjavík. Allt menningaframboð, bara hugsaðir þér. Við tökum bara sem sjálfsagðan hlut. Það er það sem ég er að segja. Sko, við tökum þetta sem svo sjálfsagðan hlut ef þetta væri tekið frá okkur, ef við hefðum ekki tónlist. Ef við hefðum ekki tónlist til að hlusta, hvað þá? Það er nú svolítið athyglisvert að þegar Þjóðleikhúsið opnaði, það var búið að vera náttúrulega fleiri áratugi byggingu, þá var það alveg ofboðslega átök á þingi það hvort þetta borga leikurunum kaup. Já, ég er búin að lesa þetta. Já, ég meina það bara það var bara leikið skuggasveit í minni sveit, svo þingmenniti bara og skuggasveit, við hefum bara skaga fyrir nóga leikurum. Nei, en sko að atvinnumennska í listum, það er alltaf ákveðin svona tilfinning fyrir því að þetta sé svolítið eiginlega óþarfi. Já, og það er bara ennþá mjög viðtekið, því miður að listamenn fyrirgeðu eigi að bara vinna bara ókeypis, að taka ofboðslega lítið af því þeir getur komið, það er gaman og þú ert að koma þér á framfæri. Já, það er rosa tækifæri fyrir þig til að koma þér á framfæri. En auðvitað er það sömuleyti sko gott á Íslandi að áhuga mennska í listur, kórastarf það er svo almennt og menn fann alltaf ekki borgað almennt fyrir að syngja í kór, þetta er svona áhuga mannakórar og menn einhvern veginn líta bara þannig á að þetta sé bara
sjálfsagður hlutur og einhver er alltaf að fara að fá borga fyrir þetta. Það bara einhvern veginn eitthvað þrep sem að menn ekki alveg tilbúinir að stíga. Það bara líka með fjölmiðla af því að fólki var komið upp að það að fá frían fjölmiðl, fréttablaðið, að þá heldur að það bara fá allt ókeypis sem til fjölmiðlum. En það mjög dýrt að gefa út fjölmiðl og reka fjölmiðl. Þannig að þetta alveg góður punktur því að maður var komin í einhvern veginn eins og þetta var svo gott hjá manni. Maður fekk þetta fréttablaðið frítt og þá fór maður svona, ég frá kaupa. En svo þetta náttúrulega þannig að sko menningin náttúrulega býr til svo rosalega mikið utan þessu í kringum sig. Og það náttúrulega það sem margbúið að reikna núna og þarf svolítið að sína fólki að því að sko talandum að spara, þá held ég að Sofía getur nú alveg samþykkt það að það rosalega lítil fita yfirleitt í þessu menningarstofnunum. Það alveg ótrúlegt hvað fólk vinnur mikið fyrir litla peninga. Og það stundum eins og sama krónan nýtist mörgum sinnum. Mér finnst líka ástæða til þess að nefna tónlistanám hjá börnum. Það alltaf verið að ýta því til hliðar eða ekki borga með eða styrkja skólana. En úr þessum skólum hafa komið því listamenn, sjá Laufey Lín núna. Og þetta getur maður nefnt ansi marga en þarna finnst mér bara að leggja mikla rakt við algjörlega sko þessi farið í svona tónlistaskóla sem krakkar og svo kannski ég átti til að hafa strák sem góð við píanóleikari en svo kannski vill hann ekkert sko vera, en hann sko, þá býr hann samt alltaf því að geta sest við píanó og spila hvað sem hann kemur og fer og svona, að bara hafa það svona til hliðar sko, og aga hann sig fylgir því og allt það, þannig að sko það ekki endur ekki að vera ekki allir víkingur heiðar sko. Sko ég átti 12 ára barnabarn sem lærir á gítar, búin að gera nokkur ár og það núna nokkur strákar og ég held sér ekki stelpu, ég veit það ekki alveg, sem saman í námi búin að stofna ljómsveit og mæta bara reglulega ljómsveitarhefingar 12 ára gömul. Þetta finnst mér alveg frábært. Og menningar svo margir. Ég fór síðustu helgi að hlusta á Hallgrím Helgason tala bækurnar og það var alveg frábært skemmtun sko. En hvað haldið þið til dæmis yrðum en að túrismu eða það var engin menning hérna? Það góð spurning. Þetta bara hluti allir samfélagum og ég meina við veljum það að fara til ákveðna borga vegna þess að það svona auðugt menningarlíf. Það sýningar og það leiksýningar, óperur og balletta. Og sem þeir stoltir af. Og sem þeir stoltir af og keyra upp sem sitt aðal túrista attraktsjón sko. En hérna Græna Gímaldi, þar eitthvað mistök. Það ekki menningi þar. Það ekki menningi þar sko. Nei, það var Þetta alveg ótrúlegt. Þetta hræðilegt. Þetta hræðilegt fyrir fólk sem býr þarna. Og búið að mála sér út í hótt, hvað að gera? Já, ekki verið það samt eitthvað að reyna að taka þetta upp einhver skipulagsíveldi. Ég veit ekki hvað verður hægt að gera en þetta svakalegt. Já, íbúðnar hafa mist gildi sér til. Algjörlega. Við erum nú í Kópavoginu, það verið að hóta okkur einni blokk þarna. Þarna hjá þér í Lundi? Já. Hvað þetta í Kópaví? Í Lundi, í Kópavoginu. Já. Það verið að hóta okkur blokk en það sko annarkor maður verkfræðingur eða arkitekt í húsinu og þeim sko ég öfund ekki þann bæjarstjóra sem þarf að eiga við það fólk. Nei, þetta getur verið. Þessi þéttingbyggðar, hún eiginlega eins og hún sé ekki hugsuð vegna þess að það eins og niður í bæ þar sem ég var að vinna, niður á Hafnartorgi að það var bara erfitt að fá sól. Og það var alltaf rok hérna á milli húsanna og alltaf skuggi og þetta ekki gleði í þessu umhverfi. Það verður ekki mannvænt sko, það langar ekki að vera að rölda þarna og... Ég man eftir var ekki hérna hann Birgir borgarstjóri, heitir ekki Birgir Íslefur. Birgir Íslefur var ekki hann sem var með græn torg, fögur borg. Græna byltingin. Nei, var ekki græna byltingin, heldur bara að það væru líka almenningsgarðar í borgum. Já, akkurat. Jú, ég mandi það. Það svo hugsun að hafa fallega garða inn á milli, þú bara farin. Og það finnst mér leiðilegt. Við eigum Austurvöll. En ég bý í Hafnarfirði og þar sannarlega hugsað umhverfið með hellisgerði og bara alltaf verið að gera eitthvað í bænum. Já, yndislegur. Ég átti heima í Hafnarfirði svona í frumbensku og var mikið í hellisgerði og litla íbúðarhúsið hana, þar bjó 8 og ég og Grettu vinur minn við heimsóttum hann oft. Hún gaf svona kandísmóla
Þannig að svo fór ég Hellskerinn daginn eftir, sko, ekki komið að neitt 30. Fórst ekki jólinn? Nei, jú, en svo fór ég að því að var einhver búi komin í húsið. Já, einmitt. Og vá, hvað lítið. Já. Þetta mjög sæt búð. Beggubúð, ekki? Ég manna ekki, ég var bara að mæla húsið út. Og ég byggði það safninni í Hafnarfirði. Það var búið fallegt. Já. Hellskerði var stolt af fyrir yngan. Já, algjörlega. Og það er svo gríðarlega fallegt þarna jólinn. Og allan bæinn, jólaþorpið þetta og maður kemst ekki út í búð þess að margt fólk sem kemur í bæinn út af þessu þannig að þetta skila sér til samfélagsins. Við öfundum ykkur mikið, við erum alltaf að reyna að finna þetta í okkur sko. Við erum með Hamraborgina. Þið er ekki með miðbæ? Nei, það er nefnilega Snæbjörn Brynjólfsson segir þetta sé eina borgin á Íslandi. Þetta er borg og það er bara steypa. Þannig að það er voðalega erfitt að finna hann flöt nema þá kannski helst þarna í kringum menningarhúsin, þarna á túninu þar. Það er óskaplega fallegt sko, en það er samt fyrir eitthvað lítið svæði með að við sko Hafnarfjörður er með hann fallega miðbæ með þessu fallegu gömlu hús og er svo hlýlegur. Tekur vel utan hann. Já, Hafnarfjörður er svo mikið eldri. Já, hann er, nákvæmlega. Svo er nú ægilega fýtt dalurinn þarna hjá okkur. Já, Fossasdalurinn og náttúrulega Guðmundarlundir er ótrúlega fallegt. Það er bara svolítið út úr en svona... Þeir sem að þekkja hann sko og fara ánga það er bara mjög fínt. Og fjaran líka og svona. Og Kástnesi er náttúrulega í mikill uppbyggingu. Ég held að það geti orðið svona meira prófísku svæði þegar verður búið að hreinsa aðeins til þar sko. Já, það verður að rífa fullt af... En er það ekki bara á uppfyllingu eða hvað? Jú, hluta til. Það er hluta til á uppfyllingu. Svo að koma brúin yfir. Borgarlínan. Já, ég held að það veri ekki mörg tækifæri líka. Ég finnst það mjög spennandi. Já, það er gott fyrir okkur sem að hjólusundum. Já, akkurat. Það er reyndar sko, ég er ekki verið mikið hjóli núna í vetur en þetta er víða mjög gott sko. Já. Mér finnst frábært að hjólastígar er frábærir í Reykjavík og hérna á höfuðborgarsvæðinu. Ég skil ekki þessar kvartanir. Mér finnst það alveg svakalega vel gert við hjólafólk. Ég nota hjólinn nokkuð mikið sko. Alla leiðir færar sko. Já. En auðvitað má sko má alltaf gera betur kannski. Nei, það er alltaf til einhver sem vælar sko. Já, það er alveg ég held að við sko okkar samfélag hérna þegar maður er að horfa á hvernig Evrópa er núna, ég tala nú ekki Ameríku sko, en Evrópa líka með þennan svona einkennilega einhvers konar svona fasisma uppvaðandi það er alveg hrikalegt sko og ég veit eiginlega ekki hvað afstöðu maður tekur þegar kemur að því að það fara að kjósa Evrópusambandi sko. Maður veit ekki eiginlega hvernig þetta áttir að þróast sko. Það er aldrei hægt að kynna þetta almennilega. Það er hver höndin upp á móti annari og maður fær aldrei neina almennilega umræðu. Það skortir. Þetta er bara svona boxkeppni. Já, algjörlega. Maður þarf líka svolítið að sjá hvernig Evrópusambandi þróast núna með Rússland þarna og Putin við hliðin á sér og Bandaríkin sem er að vara við þessu og vilja í raun og veru splitta upp Evrópusambandi. Það er svona þeirra helsta draumur. Ég held að það þurfur bara að styrkja það frekar en hitt. Ég held það. Það er nefnilega líklegt sko að það er ekki ósannlegt að það verði sko það komi út úr þessu öllu saman að Evrópusambandi styrkist sko. Það er náttúrulega fleiri þjóðir sem hafa verið óskað til að fara inn í það. Við erum næstu nágranna grænlendinga. Við erum með hestu hérna og verður hún notuð ef Trump við þurfum náttúrulega bara sko ef Trump ætlar að fara að ráðast inn í Grænland þá mega þeir ekkert komið til Íslands, eða ekki? Þeir eru með herstuð hérna nánast því að það er fyllt af bandarískum hermennum hérna. Við erum með á Miðnesheiði, erum við bara komið með sko. Nýja herstuð. Það er nú aðeins pínulítið að hlakkar í manni sko að Danir fáið svona pínulítið. Ég hef unnið talsvert á Grænlandi að svona menningamálum og verið með verkefni þarna og unnið með fólkin á staðinum og svona og mér finnst Danirnir nú hafa verið alveg svakalegir. Já, það er bara mörg dæmi nýlega. Ég fór til dæmis með verkefni sem hétt Stelpur rokka, þá fórum við með hérna, þetta var svona samnorrænt verkefni og fórum til Grænlands og vorum með stelpur, grænlenskar stelpur og þetta var þannig að þær voru sem sagt að búa til sína einn tónlist, búa til textana og syngja og semja
og svo eru íslenska stelpur að kenna þeim og stelpa ein sem talar til bæði grænlensku og íslensku sem að þýddi og forsendan í verkefninu þegar við sóttum í Norrænu menningarsjóðum var að það ynnu allir á sínu tungumáli. Það að segja að stelpunum myndi bara semja á grænlensku. Ekki ensku, ekki dönsku, þó það væri pop. Og svo þegar ég skilaði skýrslunni til Norrænu menningarsjóðsins, þá var ég spurð, já, en af hverju voru þeir með grænlensku? Og ég sagði bara, lestu þetta? Ertu búin að lesa? Þetta forsendan fyrir styrknum. Að það hver að semja á sínu tungu. Sko, þeir hefði enga tilfinningu fyrir því, fólk sem að vinna í þessu, að það skipti einhverju máli fyrir þessar stelpur að semja á sínu eigin máli. Það er galið. Herru, fjölmiðlar, þú nefndi þaðan, Albertsdóttir. Þetta er mjög breytt landslag. Já, þetta er mjög breytt landslag. Já, og það er nú er það ríkisútvarpið, það er náttúrulega gnæfir yfir allt, sko, og svo eru mokkin og svo bara smámiðlar. Já, þetta er sorgleg þróun. Já. Mjög sorgleg. Hérna þegar ég var að byrja í blaðinu, sko, það voru mörg blöð eiginlega, all þessi flokksblöð og DB og Vísir, 2 síðdegisblöð. Tíminn og Kennartíðblöð. Já, all þessi blöð. Allavega 6 dagblöð. Já, og það var náttúrulega, hver hafði sína skoðun á hverju miðli, en hann stóð bara fyrir sínu, þannig allir vissi að hverju þeir gáttu gengið, en það var miklu meira gaman að hafa þessa umræðu. En núna fyrir öll umræða fram á samfélagsmiðlum. Og oft með alveg hræðilegu kommentum. Ég kom nú stundum hérna á ritstjórn Fréttablaðsins á Hringbraut, já. Og mér fannst svo mikil þögn. Það var ekki svona, við vorum alltaf að tala saman, hvað heitir hann hérna, sko, við vorum alltaf svona hjálpa staðið, ertu búin að ná þessu? En það er alveg skýring á þessu. Við vorum svo lítil ritstjórn að vinna svo opáslega stórt blað. Þetta var bara orðið svo fámennt, það var búið að fækka svo mikið að það voru bara allir í kaffitíman að geta búið til blað fyrir daginn á morgun, sko. Þannig að þetta var svona undir lokin orðin hálfgerða þrælabúðir. Það var að vinna allt upp í 10-11 tíma á dag. Af því að það er að klára, en þetta var bara alltaf fátt fólk sem var að vinna. Af því að þetta er náttúrulega fríblað og í COVID, það vitum vel hvernig auglýsingamarkaðurinn fór. Og hérna á blaði bara þoldi það ekki, það lifið á auglýsingum og borgaði laun með auglýsingum. En það bara undirstaða hvarf bara með COVID. Þannig að það var að vera að spara og reka fólk og eftir sátu hinnir og unnu 2-falt eða 3-falt. Þannig að ástandi var hræðilegt, sko. En þetta er öðruvísi þróun en sko hér en annar staðar. Það er ennþá blaða útgáfa á Norðurlöndum. Já, en hún hefur líka minnkað. Hún hefur minnkað, já. Ég fæ svona venjulega fyrirlestur þetta því að Kristján sonur minn sem er með FF7 sem var áður túristi. Já, akkurat. Að hann er búin að læsa sínu, sko. Já, það er mjög algengt á Norðurlöndunum að loka. Þú getur lesið eitthvað bót eins og heimildin gerir, en svo er þetta bara að borga. En þú getur borga fyrir viku áskrift eða eitthvað, ég vil bara þennan texta eða eitthvað, það er allavega allt í gangi, en það er voðalega lítið frítt orðið á netinu, að fjölmiðlunum. Sko, honum finnst sko víði heiminum, þá eru sko netfjölmiðlar sem að taka sér alvarlega að vera bara að vinna, að þeir eru lokaðir. Já. Það eru helst ríkisreknumiðlarnir sem eru opnir, eins og NRK og SFT og DR. Þetta er allt ríkistöfar, það er engar auglýsingar, þetta er náttúrulega bara byggt á framlagi eða þú veist, sköttum eða hvernig það er. En já, RÚV er þetta opið, mokkin er með MBL opin, eða ekki? Já, svona mestu. Já, svo er stundu greina sem þú þarft að fara inn á og þá þarft að vera áskrifandi. En þetta er þróunin að selja. Já, MBL-inu. Dagmál heitir það ekki. Ég er í rafrænni áskrift. Nú ætla að segja ykkur, svona, því tíminn er búinn, eitthvað smásögur. Það er, þannig, ég keypti fyrir nokkrum árum síðan tímaritið Heimi best. Og ég er búinn að vera að gefa þetta út og þetta er svona, veist, svona aðgengur svona, sko er engin ríkur að þessu,
En svo erum við bara að fara að hætta þessu. Þetta svo mikið svona, síndur því ég nenni ekkert eitthvað svona, Sigurður, já, eitthvað fluttar hérna, eitthvað, og það eitthvað þess að veru. Svo hringdi við kona á hann og hún var að segja upp blaðinu, fullorðin kona, bjóða Sauðárkróki, og hver allir ástæðan, hún var svo yfir sjána með blaði, en ástæðan fyrir þess að þú, það ekki lengur borið í hús. Hún þarf að fara, ganga í þeirri ferð sem út á pósthús til að sækja blaðið sér. Og ekki fæ ég afslátt af dreifingunni, það alveg ljóst. Nei, þú ert að borga það sama. Ekki krónu afslátt. Þetta makalegt. Ekkert verið lækkað. Þó svo að þau sé ekki með að bera í hús. Ertu ekki með blaðið á netinu líka? Eða? Nei, bara eldri blöð eru þar, En ég veit ekki hvað ég geri, ég ætla að sjá. Mér finnst rosalega mikill munur að fá blaðið. Ég sammála þér, bara að fletta blaðið. Ég verð að segja að póststjórnarstæðin í Kópavogi, hún ekki 100%. En það ekki bara, þetta er bara, þetta fyrirtæki sem ekki á landsvísu. Allt útvistað einhvern veginn. Alltaf vera bara líka með bankana. Þjónustan, alltaf vera að skerða þjónustan. Ég fór í Landsbankan í Hafnarfirði og ætlaði að beða mig að skipta fyrir mig peninga því að var að fara í veislu. Ég vildi heilan stóran sér, 10.000 sér það fyrir 2-5 eitthvað. Þá var þetta, við erum ekki með neitt gjaldger og getur farið í heimabankan hérna. Nei, hérna... Já, sjálfsög, eða hvað þetta heitir. Já, ATM, hraðbankan, já. Þannig að, já, það var ekki eins og gjaldger í bankan. Nei, þetta er alveg stór undarlegt. Þetta líka einmitt hefur breytið svo bara í okkar umhverfi, hvað var að menninguna, maður notaði þetta svo mikið að dreifa kynningum, þú veist, það voru hátíðir í gangi, maður gerði einhverja flæjera og þú veist, ætlaði að dreifa það með blöðunum. Þetta allt saman farið, maður er alveg að fara að hugsa upp á nýtt, þá er náttúrulega bara samfélagsmiðlarnir, þeir eru náttúrulega að koma langsterkastir inn. Já, en það fyrir útlanda. Og svo það fyrir fjármennir til útlanda og mann finnst það grátlegt að maður get ekki haldið þessu innan samfélagsins, allavega landsteinana. En það er ekki til boði. Man er bara stýrt. Þessi þjónusta sem er svona, ég var að sækja vegabréf, ég gerði það á netinu gegnum Ísland.ru, þetta er ótrúlegt kerfi og ég segi þetta er svo leiðinlegt, allt þetta ræmi hitt aldrei fólk hvað það væri miklu betra, væri bara ein manneska þarna, þú veist, ég bara gæti farið bara til og satt mig vanta bara vegabréf, nei þetta þarf að gerast allt í einhverju kerfi. Ég held við drepumst öll úr leiðinu. Þetta er svo leiðinu. Já, því ég er svo mikið gamall að því ég hef verið með heiminn best og svo sagði gamall maður á sínu tíma sem er þess að innbyltingu. Á hún ekki eftir að drepa okkur. Núna erum við alveg búin að breyta jörðinni í drullupoll. Já, það er það sem menn er að segja allir með þetta unga fólk og svona. Það eru allir að drepast úr leiðindum. Það er vandamál og það er bara geðrænt vandamál. Fólk hefur, því finnst þetta ekki skemmtilegt, það er ekkert gaman að vera lokaður ofan í... Því finnst þetta nefnilega skemmtilegt, það er að versta. Já, þeir verða bara há þessu. En fóreldrarnir þurfa auðvitað að stýra þessu, að krakkar sig inn í lokaðurinn í herbergi allan daginn og öll kvöld, í öllu frístundum yfir tölvuleik. Það er bara stór hættulegt. Reyna þá frekar að koma þeim í ykkur áhugamál út úr húsi. Út úr húsi og láta hitta hana fólk og tala saman. En svo svona mér sagði, pabbi, þú varst heppinn að vera ekki pabbi á skjáttímanum, þegar það var, allt eitthvað með, það var ekkert svo leiðis. Voru búið snúkallaði eitthvað. Herðu, tíminn okkar leiði, nokkuð skamtaði tími. Elín Albertsdóttir, Þóris Sigurðardóttir og Sofía Karlsdóttir. Takk ykkur mikið fyrir komuna. Takk fyrir. Og svo heldur Rauðaborðið bara fram. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og takið þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Þá er komið að það sem við viljum hafa hér sem fasta lið sem við köllum klassíkin rockar. Það er þannig að þá fæ ég hérna mér til aðstóðar Sól Björnsdóttur sem er með mér í píanóleik og Sóli Smáradóttur sem er
nemi í fiðluleik og dreymir að vera hljómsveitarstjóri. Já. Ég hef sagt það hérna áður að svona hugmyndina af þessum dagskrárlið hérna á Rauðaborðinu var til hérna frammi þegar við vorum að ræða saman ég og Björn Þorláksson og það er svo til að þú er dóttir Björns og Sóley er dóttir mín. Þannig að þetta er svona starfsmanna, þetta er svo litli jólinn. Já, skemmtilegt. En það sem okkur fannst að vera að pröfa það að fá svo hinga gesti sem eru hérna vinnaði og starfaði í tónlist og tengjast tónlist með einhverjum hætti og það verður bara skemmtilegu svona, já, eitthvað, myndi koma eitthvað út úr samtalinu að þið verður hérna með okkur í því. Já. Og maður ekki verið að spyrja og taka þátt. Og núna erum við með góða gesti, það er Þórður Magnússon sem er tónskáld. Hæ. Já, og þú ert að hérna fara, þegar Sinfóníin að fara að spila fiðlukonsert eftir þig. Já. Það er víst. Á fimmtudaginn? Já. Sem er bara morgun? Annarkvöld. Já, annarkvöld. Og við erum líka með hinga sem gest Þórunni Ósk Marínsdóttur sem spilar í Sinfóníinni. Já. Leiðari víólu. Akkurat. Já, og ert að æfa konsertin hans. Jú, akkurat, einmitt. Og fleiri verk sem verða. Verið velkomin. Takk fyrir. Ef ég byrði á hérna fiðlukonsertum. Þetta er eitthvað sem öll tónskáld verða að gera? Jú. Ég er allan aðdáandi þessa forms. Þetta samtala milli hljómsveitar og innleikara. Og bæði elska konserta eftir Beethoven og Mozart og fleiri. Og finnst þetta bara heillandi. Já. Varstu með einhvern í huga þegar þú ætti að semja þetta? Þetta byrjaði nú með samtali sem þetta Ari, hann bara boðaði mig á fund, boðaði mig að koma nýr í Hörpu að ræða þessu málin því að hún langaði svo mikið að panta frá mér fiðlukonsert. Og þannig að þú hafðir Ara í huga sem er að fara að flytja þetta morgun? Ari pantaði konsertin sem sagt. Já, Ari Þór Viljánsson sem að, hérna, er nú að spila eitthvað stort í heimi, það fór til Finnlands og svo var hann í Tel Aviv eða ekki? Jú. Þannig að hann er ekki búin að vera í Íslandi í mörg ár sko, en þetta er svo gamalt að þetta er áður en hann flutt út sko, sem hann pantaði þetta hjá mér. Við erum svolítið, þú þekkir aðeins til hans. Já. Komið á námskeið sem að þú hefur verið á? Já, híma, síðan ég var 7 ára eitthvað svona, alltaf hjá Ara í einhver tímum. Já. Við kentum náttúrulega hlið sko, ég var að kenna tónfræðigreinar og hann var að kenna fiðlu í næsta herbyggi og svo kendi hann líka dóttur minni þegar hún var að læra fiðlu. Ég hef aðeins hlustað á hann og mér fannst hérna, mér finnst alltaf svo fallegu tónnin hjá hann, eitthvað furðulega, hann alveg bara fyrstir í heyrðan þá bara heillaði mig svolítið sko, það er eitthvað svona sérstakt, svona milt og svolítið svona eins og þessu svona djúblifað sem að tengi svona einhverju visku og mér finnst það bara ótrúlega fallegur tóninu. Mér finnst þetta alltaf verið það fyrsta sem maður hugsa þegar maður heyrir í fiðluleikar, maður þarf bara að heyra 1 eða 2 tóna, þá er maður búin að móta sér einhverja skoðun. En heldur það geti verið þannig að þetta sé eitthvað sem ég heyri bara og þú heyri sér ekki? Fólk er náttúrulega með mismunandi væntingar, hvað vill heyra út úr fiðlið eða bara hljóðfærum almennt. En já, við heyrum nú örglega nokkuð þegar sama. En þetta er samt merkilegt að hvað er ólíkt, hvað kemur út úr hljóðfæri. Já, mér finnst það mögnu lýsingjaður á tónunum hans, hann hlýtur að vera alveg rífandi móntinn að heyra þetta sko, hann skulle hafa svona mikil áhrif á því, já. Ég meina það er frábært ef að einhver hljóðfæraleikari næra snerta svona við fólki. Svo hef ég sagt þetta við Sóley og sagt þetta hérna auðvitað hlustaði sá hann Ara því að mér finnst svona eitthvað líkt við tóninu á millikar. Einmitt. Nákvæmlega. Sóley nú ekki ónýttur fyrirleikari sjálf sko. Já. Mjög efnilega. Þannig að það skiptir máli að þegar þú ert að semja að þú sérð hérna hvernig þú upplifir Ara. Ég hef eiginlega bara aldrei getað samið tónverk nema að sé komin einhver svona allan að komið á dagskrá að sé flutt sko. Og hver það er sem að við flytja? Og já, og yfirleitt alltaf veit ég nokkuð veginn hverjir er að fara að spila. Og það er víst ekkit einstæmi sko. Ég var að klára ævisögu Mozart
bók sem var skrifið einhvern veginn 1920 eitthvað. Það hefur kannski að vera löngu búið með hana. Já, og þar kemur einmitt fram sko að hann vildi ekki setjast niður á semjaverk nema að veri komin dagsetning á tónleikana og nákvæmlega hverjir væri að fara að flytja. Og hann átti það til sko að farga tónverkum ef menn ætla að fara að breyta dagsetningunni. Þannig að hann var ekki að semja eitthvað út í lofti. Nei, hann vildi það ekki. Nei. En þetta form, var það ekki þannig að þú nefnir Mozart, var það ekki þannig að það var svona frjálsara þannig að einleikari fekk svona meira frjálsræði að spila svona sinn enga hluta sjálfur, að það var meira eins og jazzin í dag. Akkurat, og svo var náttúrulega þessi kadens alltaf sem var yfirleitt alltaf improviseruð. Já, eins og með þekki jazzi. Já, og svo hefur maður líka bara heyrt sögur af þegar Beethoven var að flytja síðan píanokonserta, það var ekkert nótundan sem voru hana. En þú semur kadensuna, þú skrifar ekki hérna hjá honum, hérna Ari, núna spinnur þú? Já, nei, það er ekki þannig. Mér hefur alveg dott í huga að gera það, en það hefur aldrei orðið ofan á. Þetta er einhvern veginn bara svona svolítið horfin list. En sko, það kom líka fram í þessari ævisögu Mozart að út af því að höfundaréttarmál voru í þessu miklum ólestri á þessum tíma sko, þá það var hann ekki með niðurskrifaðan konsert. Það var sko ekki vegna þess að hann nefndi ekki að skrifa niður eða hafði ekki tíma eða eitthvað svoleiðis eða væri ekki búin að ákvæða hvað hann alltaf að gera. Það var bara vegna þess að hann vildi ekki einhver kæmi og stæli konsertunum og færi að spila út allt. Þannig að hann passaði sig að hafa baslega mikið sem væri bara ekki til á nótum. Hvað segir þið stelpur? Var þetta ekki skemmtilegra að hafa konsertuna þannig að einleikarinn yrði bara að spinna þarna smá kafla? Já, þurfa við að vera alveg dálítið hræðilegt að mæta og þurfa bara að spinna held ég, sko. Já, mér myndi finnast það. Persónulega, já. Það er engin kadensa þannig séð í þessum konsert. Það er ekki, þessi sápartur er ekki. En þegar ég samtíðina píanokonsert fyrir Viking, þá var ég með kadensu. Og ég beið fram á síðustu stundu að því ég var að svona vona að Víkingur myndi bara segja ég skal bara semja eitthvað ekki. En svo var það ekki og þannig að ég endaði með að semja kadensu held ég bara viku eða 2 vikum fyrir konsertin. Þannig að þú hefur samið píanokonsert líka. Já. Finnur einhvern mun með því að semja fyrir píano og fiðlu? Já, sko, munurinn er kannski sá að ég kann smávegis á píano. Já. En ég kann ekkert á fiðlu. Var það kannski fyrsta hljóðfærið þitt? Já, svona, fyrsta hljóðfærið mitt var í rauninni rafmagnsgítar. Já, ok. Svo lærði ég svolítið á píano en það var svona endasleft. En fiðla kann ég ekkert á. Ég spilaði vísu pínulit á mandolín sem er með sömu strengir eru stilt í sömu tjúningu þannig ég gætt fikra mig áfram með það. Ímynda með að ég var að spila mandolín. Konsert fyrir rafmagnsgítar? Aldrei að vita. Það hefur verið gert sko. Guðmundur Pétursson er búin að semja allavega 1 ef ekki 2. Hefur þú spilað? Já, allavega 1, já, mitt. Þá eru það skemmtilegt að vera hljómsveit sem er að fara að frumflytja eitthvað, eða ekki? Konsert fyrir hljómsveit? Nei, það er skemmtilegt að það er að vera frumflutningur. Já, algjörlega. Það er mjög skemmtilegt. Það er mjög hressandi og ferskt og það er búið að vera núna náttúrulega mikil uppskýruð hátíð í bara allan janúar eftir að Vínar kláraðist sko. Bæði voru Íslands frumflytja Slavur Konstantins Daniels. Fengum hann hérna í síðustu viku. Akkurat. Og og Fragile Hope var Íslands frumflutningur hugsanlega á þessari útgáfaverkinu. Hann nefnilega breytið í hans. Næstu, ég var flutt á Akureyri. Já. Fyrir jól. Akkurat. Stóðin í blefniskunum þetta væri frumflutningur á Íslandi en við sem vorum á Akureyri við sem betur. Ok, Akureyri ekki partur á Íslandi það var Akureyri frumflutningur og Reykjavík frumflutningur. Já, þetta var eftir afleðingar. Já, og svo náttúrulega Ingibjörg Gýr og Páll Ragnar og núna Þóruður og þetta er bara mjög
mjög skemmtilegt. Mér finnst þetta auðvitað bara verulega mikilvægur hluti af starfi hljómsveitarinnar og þurfi bara að í raun og veru þetta vægi nýra tónlistar ætti að aukast alltaf meir og meir, finnst mér sko. Auðvitað eru stórkostlega tónverk sem að þarf að flytja reglulega frá gamalli tíð en þeim fjölgar náttúrulega alltaf tónverkunum eftir því sem tími líður. Það er alltaf meira og meira nýtt og það þarf að sinna því og líka bara það mér finnst það bara að vera framtíðin sko. Listformið þar að segja tónlistin er kannski íhaldsamari heldur en nokkuð annað listform. Þar að segja symfóniljónlist en alltaf hálfgerð risaðala. Þú veist, það myndi einhver leikara dett í huga að fara með Shakespeare á sokkabuxum lengur. En við erum bara í kjólfötunum að spila Brahms og Beethoven og það er allt rosalega svona, þú veist, það er bara konur eru svona og kallar eru hér. Þetta er bara kannski eina stofnunin á þú veist, varandi klæðina sko, þú veist, og þá ég meina það er bara ennþá ekki við þú verið í kjólfötum nei. En það halda greinlega allir þar ennþá að það sé bara 2 kyn sko svona til að mynda sko þú veist, þannig að ég er bara að meina þú veist að það er svona eins og öll þróun í umgjörð og svona varandi symfóniljónsveit sé að þungi vöfum eins og svona það sé ríkhaldið í sko allt eins og það hefur alltaf verið. Það var aðeins frjálsleira á myrkum músíktugum að það var stilt aðeins öðruðs upp og allir bara svona svartklæddir. Já, og það er þetta, þú veist, málið mér finnst að ég vera miklu opnara þetta að leika sér með formið og leika sér með, þú veist, bara opna þetta svolítið og vera svolítið svona með opin hug og mér finnst náttúrulega því að við á Íslandi erum alltaf framalega í öllu þegar kemur að svona brjóta upp hefðir. Þið nú að fá aðalstjórnandar sem svolítið í því að brjóta upp hefðir. Nákvæmlega. Ég held að hún nefnilega fíli það sko og ég held að hún finni það á Íslandi og hægt að gera ýmislegt sem að kannski ekki hægt að gera annars staðar sko. Það er sko, já. Og ég veit að á Íslandi, þú veist, hljómsveitarstjórar tala um það að kominga og það fólk tekur nýri tónlist mjög vel. Við erum orðin rosalega þjálfuð í að spila nýja tónlist og við berum virðingu fyrir tónskáldunum og við berum virðingu fyrir tónlistinni og maður finnur stundum þegar að koma nýjir hljóðfæraleikarar inn í hljómsveitina annars staðar frá að það svona, þú veist, byrjaði svona, þú veist, að flissa og gera lítið úr og svona og það hætti bara mjög fljótt af því að almennt viðhorfið mjög jákvætt gagnvart nýri tónlist. Ég ætlaði að segja að það er svona dálítið skemmtileg vegferð sem í rauninni Sinfó búið að vera á svona í síðustu árin með sko meir og meiri samvinnu við popmusík sem hefur á mínum að þetta heppnast betur núna síðustu árin heldur en kannski gerði svolítið áður og svona nokkri tónleikar sem alveg sérstaklega eftirminnilegir en þess að konseptin hefur verið það að poppararnir þurfti að koma inn á forsendum hljómsveitarinnar. Frekar heldur að symfóníuhljómsveitin væri bara eins og einhver synthesizer bakvið sem hefur svona verið svolítið stundum það sem hefur gerst þegar þeir hafa verið að vinna saman. En sem sagt hafið þið farið stelpur á svoleiðstónleika? Það hefur verið alls konar skálmöld og já, ég fór á æfinguna þegar Sinfó var með baggalútur og þetta var í fyrsta sinn sem ég var að mæta á svona skilur að Sinfó væri með pop mér fannst þetta er mjög öðruvísi þú ert mjög íhaldsöm ég mjög íhaldsöm þegar var það sko symfóní en það var skemmtilegt að sjá eitthvað nýtt sko en þetta var samt svona ég skildi ekki hvað Sinfó var að gera þarna af því þetta voru skilur þegar ég horfði á strengina ég bara svona ég heyrði rétt svo skilur 3 nótur, eitthvað svona og svo var þetta bara trommarinn bara hæsta einhverstað. Ég var því miður ekki á þessum tónleikum ég get ekki dæmt það, en þá hefur þessi tónleika kannski verið eitthvað svona það sem ég var að já, kom einhverju dómar eftir þetta sem að Sinfó hafi verið að fara frá sko, en ég veit ekki, ég ætla ekki að segja neitt. Nei, ég var ekki heldur að blása tónleikum og var ekki að spila og var ekki á þeim en þetta er akkurat eins og lýsir eins og við viljum ekki vera í því þó að við fullir verið einhverju baggalút og öllu því sem var verið að gera þarna en ég sammála Þórði, það er rosalega jákvætt að ef að til dæmis popparar eða einhverju sem vilja taka þátt í tónleikum með okkur komi inn á þeim
á okkar forsendum, er síðan að stíga inn í eitthvað svona samvinna. Samstarf, já, síðan komin í eitthvað heim sem að þeir þekki ekki og eru tilbúinir að gera hlutina svolítið svo mann bara nefnir nokkuð dæmi sko, ég ætla og vinsalegast ekki erfiða við mig sko, ég á örglega eftir að gleyma einhverju sko, en til dæmis Laufeyjarverkefni var að mínum þetta alveg stórfenglegt, það var bara fyrsta flokks í alla stæði. Enda dóttir hljómsveitarinnar að einhverju leyti. Jú. Og þá var þess að hún var bara ein með gítar og stundum var hann ekki með gítar. En hún mætti ekki með hún mætti ekki með rafmagnaða hljómsveit. Og hún spilaði líka píanó reyndar, svo ég gleymi nú ekki. Og síðan var Ásgeir Trausti, það var alveg rosa flott verkefni líka sko. Þá var hann bara með synthesizera og gítara, en enga hreinsveit. Una Torfa, það var líka rosa flott verkefni. En þetta er eitt að hljómsveitin komi og tegi sig í áttina dægutónlistinni eða aukt. En þú ert kannski líka að tala bara rýmið fyrir nýrri músík á dagskráni, þar sem er krafa á hljómsveitina að þið skilið okkur Mozart og Brahms og Beethoven. Og svo viljum við eitthvað nýja músík, en það er svona bara svona pláss ofan á þessu bunka. Já. Og það er plássið sem að Þórður og félagar hafa til þess að eiga einhverjum samskiptu við áhorfendur sem er frekar lítið. Þetta er svolítið undarlegt samlífi. Já. Að nútíma músík eigi einhvern veginn að fljóta með næstuði eins og svona oft forréttur var í gamla daga. En nú kannski við munum eftir því að það var oft svona bara stuttverk í uppæð. En svo er þetta eitthvað aðeins stækkað. Já, sko ég held nefnilega að það er akkurat það sem ég meina, mér finnst að þetta ætti að aukast og það er kannski ósköp eðlilegt að hlutinni taki tíma, þú veist. Stravinski var heldur ekki að akseptera bara svona eittur og bingo, þú veist, hann var líka alveg stressaður ég verði eiginlega að segja þér svo skemmtilega sögu því að Einar Baldvin Pálsson, afi mannsins sem var einn af stofnundum með allavega með fyrstu mönnum hann í Kamúsklubnum sko í gamla dag hann var sem sagt að læra í Dresden í gamla daga og fekk sem sagt stundum miða á svona námsmanna miða á síðustu stundu og þá gat það verið hvar sem var og einhvern tímann fær hann miða í svona stúku uppi svona bás og Svona heldrimannastúku? Já, svona heldrimannastúku og situr þar og það er einhver maður og það er verið að frumflytja verk eftir Stravinski og það er einhver maður sem er svo órólegur að það er engin friður til þess að hlusta músíkinu og hann var svona að gefa honum hotni og bara hver anskotin getur hann ekki verið til friðs og svo klárast verkið og þá stendur maður upp á neysi, þá var þetta Stravinski og alveg svolítið með svita drópana sko. Ég hef hýrt þetta, hann var mjög svona aktífur hlustandi, hann hlustaði mikið með líkamannum sko. Það líka, sko. Þetta hef ég heyrt á þér sko. En einu sinni voru þessi verk frumflutt og einu sinni voru þessi tónskátt á lífi og þetta var vettvangur til þess að spila nýji verk. Já, og þetta fylgir svolítið samtíma tónlist að fá bara svona ákveðið pláss, þú veist, og síðan hefur, þú veist, svo hefur gamla tónlistin meira rými en þá að því að hún er einhvern veginn búin að festa sig í sessi en því lengur sem líður á 21. öldina því fleiri nýtónskáld festa sig í sessi, það er náttúrulega verulega svona tónskáld hérna á Íslandi til dæmis vegna þess að litla við í þessu mengi hérna á Íslandi við erum svo fá, þetta er bara eitt mengi, tónskáld, hljóðfæraleikarar, það er ekki svona, þú veist, það er ekkit bil hann á milli, sko. Við þekkjumst öll og eins og hann var að nefna áðan, þú veist, það er eiginlega engin íslensk tónskáld sem skrifa fyrir skúfuna. Það er eiginlega engin út í hotni að skrifa og vonast til að vera fluttur eða svoleiðis, það er mjög mikið samstarf í gangi, bæði pöntuverk og síðan, þú veist að það verður flutt. Þessi kostur af þessu smæðinni. Það er kostur á smæðinni. Daniel hafi verið að tala þetta, það væri svona kostur á því að symfónían svona hríslaðist eitthvað út í skólana og það væri það þekktust allir og það væri svona kostur við íslenskt tónlistarlíf. Já, og ég held sko að það sem að kannski vanti fyrst og fremst til þess að auka vægi nýra tónlistar er að þeir sem að síðan eru að markasetja vöruna hafi raunverulega passion, ástríðu og trú á verkefninu. Út af því þú getur ekki smita fólk af ástríðunum að hafa ástríðu fyrir því sjálfur. Þannig að það er svona... Hverjir eru það sem er að markasetja, er ekki bara markastjórinn ykkar?
Jú, ég meina, ég ekkert að gagnrýna, sko, ég bara segja að þú veist, kannski vantar upp á svona skilningin að, þú veist, á því að það þurfi að raunverulega ræktið upp, já, akkurat. Það sér það að til þess tónleikarnir hans sem að Daniel var að stjórna í sínum verkum, varstu að spila þá? Já. Að ég satt þarna á fyrstu svölum og horfði svona og það var svona, ég held að salurinn sjálfur var kannski svona rúmur 2/3 eitthvað svona og svona og það frábæri tónleikar. Já, þú getur eitt ímyndar ef að RÚV. En ef þetta hefði verið 9. symfónía Beethoven, það hefði verið uppselt. Uppselt og sko, en sko máli ef að íþróttasjónvarpið okkar RÚV myndi vera með, þú veist, kannski eins og 10 mínútur á kvöldi fyrir menningu eða eitthvað. Svona stofuna, það sem væri svona sérfræðingar eins og við erum hér. Já, nákvæmlega. Akkurat. Ég meina, það væri mjög einfalt að smita fólk af áhuga á þessum slagverkskonsert. Það hefði verið að taka, þú veist, vídeo á þessari konu að gera sína galdra og draga inn helmingi fleiri á þessu tónleika. Ég pröfaði það meira sér, ég sá þetta með þetta áhugavert og fann það sem hún að spila reyndar svona balkanska þjóðlagatónlist og sá að þetta bara ævintýralegur, skemmtilegur performance. Nákvæmlega. Og dreifði því á Facebook og svona, ég vonum að ég geti kveikt í einhverjum að fara og sjá þetta, sko. Nákvæmlega. Því það var dæmi það sem maður myndi ætla að vera auðvelt að kynna, sko. Ætti að vera auðvelt að kynna og það eins og svona, það sem ég meina með það eins og stundum sé svona ákveðskilningsleysi, býtu hvernig ég eiginlega að selja þetta. Það er bara mjög einfalt. Það er bara líka ungt fólk hefur, þú veist, jafnvel meiri áhuga á þessum hljóðheimi, þessum nýja hljóðheimi, oft á tíðum heldur en Mozart. Þó svo Sóleysi í Hjeldsson. Hún ekki Mozart megin, hún Bach megin. Já, ég veit ekki. Enn aftar, sko. Já. Já, það er náttúrulega eitt sem sem ég hugsa svo oft, samtíð við þetta að það sem maður upplifir sem krakki það að þessi hljóðheimur Mozart, Beethoven og svona, hann búin að vera hann í langan tíma, hann verður hana og þess vegna hann ekki áhugaverður. Ef ég tala svona fyrir hvernig ég upplifði þetta sjálfur og ég held að mjög margir upplifði þannig, sko. Það liggur ekkert á að fara að hlusta á það. Það liggur ekkert á að fara að hlusta á þetta. Nei, maður liggur á að fara að hlusta á Þór Magnússon. Liggur á að fara að hlusta á hvað sem í gangi akkurat núna, sko. Þannig virkar bara mannshugurinn, sko. Og maður færir svona ég man eftir bara þessari tilfinningu sem krakki að þetta var ekkert, mér fannst þetta ekkert áhugaverður heimur vegna þess að þetta var bara eitthvað sem var í einhverjum boksi einhver staðar og maður vissi að þetta alltaf hana. Nú voru þið rosa uppteknar að læra alla kanonuna og það verið að halda ykkur aftur á bara á 19. öld og kannski aðeins yfir á 20. Það er bara að vera að halda ykkur þar í náminu. Þegar þið eruð að hlusta á svona nýrri tónverk með svona öðrum hljóðheimni, finnst ykkur þetta sé okkar tími frekar? Já, ég meina kannski aðeins fram í tíman, ég veit ekki alveg hvernig ég útskýra, bara mér líður eins og þetta sé einhver framtíðatónlist í sem fyrir nútímatónlist. Þannig að já, en mér finnst þetta... Sumt verður alltaf nútímatónlist. Nákvæmlega þannig að ekkert nýtt undir sólinni, sko. Hugsaðu ykkur, Penderecki strengjakvartett nr. 1 árið 1960. Þar notaði hann alla strengjatækni sem að enn verið að svona koma með eitthvað nýtt í dag, sko. Við erum að tala fyrir sko 65 árum síðan. Og hann, þú veist, það er eiginlega ekkert nýtt undir sólinni og hvað er að vera frumlegur, skilur það er allt bara svona skilgreiningar að treða bara hvernig þú í raun og veru notar, hvernig þú setur fram, þú veist, Þórður er dæmi tónskáld sem notar hefðbundi tónmál en á mjög frumlegan hátt. Þannig að þú veist, það er ekki endilega vera... Það er eitthvað sem heitir svona hljóðheimur. Ég veit ekki hvað það taka bara svona einfalt dæmi eins og sem fyrir nýja heiminum. Það sem verið að reyna að ná inn einhverju svona hljóma, svona svolítið svo borg. Þetta er ekki sveit sem ég er að hlusta á. Ég er að hlusta á borg og á þeim tíma, svona fyrir hluta 20. aldar, fyrstu áratugunum, og tónskáldið mikið að reyna að ná svona meiri svona öðruvísi takti inn sem að minnir á bara eitthvað annað. Þetta er ekki sveitasæla sem ég er að hlusta á. Það er ég að velta fyrir mér þarna á nýrri tónskáldum, hvort að maður heyri takt og hljóm og hljóðheim sem að til er í okkar tíma og kannski var ekki til áður. Er ekki tónskáld vilja það ekki? Ég meina, ef þetta sem er leikri þá viltu hafa upp á svið einhverja persónu sem ég ekki séð áður og sem er afkvæmi okkar tíma. Já, og nú ef þú ert að tala með svo hljóð heima þá náttúrulega alltaf verið að skrifa núna eins og Bráðnun jökla og mikið svona tengsli yfir í umhverfismálin og svo leið. Og hvaða hljóðin?
Og hvala hljóðin nákvæmlega. Akkurat. Og hvað var svo adorable stykki sko. Það var ótrúlega skemmtilegt. En sko varandi þær, þú segir að það er verið að halda þeim í 19. öldinni hérna hljóðfæra nemendum sko. En það er ástæða fyrir því sko. Það er svona tæknilega ástæða fyrir því. Af því að þú veist, þetta til að vera flinkur hljóðfæraleikari þá verður þeir að byggja svona tæknilega grunn bara eins og hver annar íþróttamaður. Og maður gerir það ekkert með alternativ tekník, strengjatekník, sko maður það fyrst að læra alveg, þú veist, grunninn, sko. Áður maður getur fara að fikta í öllu, sko. Svo maður getur sagt maður sé partur af einhverju svona, einhverju menningu sem var að þróast. Við getum hugsað þetta þannig, sko. Þá er þetta hugmyndun eins og við séum öll bara í sama söguþræðinum, sem er nú ekki mjög svona postmodernist. En ég veist, ef við nefnir dæmi, sko, tónsmíð, þá lærði Beethoven sem dæmi, þá lærði hann endurreisna kontrabúnd sem er náttúrulega eitthvað sem þú heyrir alls ekki í hans tónlist. En þetta var bara svona eitthvað sem hann var settur, þetta var bara æfingar sem hann þurfti að gera og það eru mér sér til. Það er skissunar af þessu að hafa varðvist, þannig að við getum komist að því að hann var ekkert sérstaklega... Hann notaði þetta aldrei? Nei, hann notaði ekki endurreisna kontrabúnd en hann lærði á honum. Og hann var ekki neitt sérstaklega góður nemandi. Þetta var ekkert, ég myndi geta sagt að ég hefði samið betri verkefni í endurreisnar kontrabúndi heldur en hann. Hann var bara býðið að komast í eitthvað nýtt. Hann var bara býðið að komast í... En þetta náttúrulega samt hjálpa hann. Þetta var svona tækniæfinga fyrir hann. Nákvæmlega, þetta eru bara tækniæfingar. Þetta er bara eins og hverjar er fimmleikar, sko. Lengi frá hann af, sérstaklega fiðlan. Já. Og píanói líka. Ég meina, það er eitt til viðbótar. Þegar ég var að kenna tónlistarsögu, þá hugsaði ég svo oft til þess að kenna tónlistarsögu, þá verður maður einhvern veginn að vera í rauninni að kenna eitthvað sem er gamalt. Vegna þess að þá getur maður pikkað úr það sem hefur lifað og er merkilegt svona. Ef maður væri að kenna samtíma tónlistarsögu, eða væri bara í samtímanum, þá það kemur nýtt lag á Spotify sko á hver einstu sekundu. Við getum eitt allum tímanum í tónlistarsögu bara að hlusta bara þetta er nýtt og það myndi voða lítið koma út úr því sko. Og þá eftir að sortera? Já, eftir að sortera þetta og þetta er bara, það er svo mikið sem er að koma og svo mikið sem mun hverfa aftur og svo leis. En tónlistarsaga einhvern veginn, svo ég nefni bara sem dæmi, hún verður einhvern veginn að stikla á stóru í fortíðinni. Og þetta er líka þess að ég hugsaði þetta bara í samvættu við eins og hljóðfæran á og þá þarf að pikka út það sem skiptir máli. En það pikkast út. Við erum ekki beint að pikka það út, það er bara einhverjum tönn tímans þinnur á þessu. Akkurat, sko. Það er til dæmis, ef maður horfir á svona 10 ára gamlar gamamyndir, það er ekkert finnar, sko. Þannig að það er eitthvað svo... Það er eitthvað sem að tíminn líður einhvern veginn svo undarlega og það er megnið af því sem er samið í dag mun gleymast eða færa gleymast. Það er oft svolítið miskilningur sko ef að það verið að grafa upp einhver tónverk frá segjum bara 1750 af því það var svo æðislegu tími og svo margt skemmtilegt að gera og Bach var nýbúin að semja Wolfenberg klavir, það lítur alltaf að verið æðislegt á sinn tíma og fara menn að reyna að leita upp einhver obscure tónskáld frá 1740-50 og þetta er bara ekkert skemmtilegt. Nákvæmlega það er ástæða fyrir því að hefur ekki verið flutt, það er ástæða fyrir því tímans er góð. Hún er verið góðan smekk. Já, málega að segja það, já. Herðu, við nefndum að það var að koma nýr hljómsveitarstjóri, Barbara Hannigana, því að við séð hana, ekki, Stefur? Jú. Hún er mjög sérstök. Mjög. En bara geggjuð, ég meina, ég dýrka hana. En það sem ég hugsaði þegar ég sagði þetta, hún er svo sérstök og svona, ef hún er aðal hljómsveitarstjóri að gaman að fá hann í heimsókn svona 1-2 ári. En byrju, hvað ætlar hún að fara að vera með þetta sem hún þarf að sinna því að koma þetta með Beethoven og Brahms og þá félagarna? Já, sko, við erum náttúrulega með aðalhljómsveitarstjóra í hjá okkur bara 6 til max 10 vikur á ári. Þannig að við getum alveg haldið áfram að fá bara
Bertrand de Billy eða eitthvað til þess að stýra, þú veist, Brahms áfram á Beethoven og hún getur bara fengið svolítið frjálsara hendur með hvað hún gerir. Þannig að verða 6-8 tónleikar þegar hún kemur sem eru svona Barbaru Hannigan tónleikar. Hún hefur svona listræna, hún ræður svolítið listrænt, eða ekki? Jú, hún fær svolítið svona frelsi með það hvað hún gerir við sinn tíma og kannski vill hún nota tækifæri til þess að, ég held að hún hafi aldrei verið áður að hljónstastjóri neistar. Þannig að þetta verið tækifæri fyrir hana til þess að sjá hvort að hún, sko, auðvitað er það líka undir hljónstunni komið, hversu mikið vald henni verið falið, sko, en ef hún fær svolítið svona frjálsar hendur með hvað hún vill gera, þá vill hún kannski gera alls konar prófa, alls konar nýtt og þá myndum við bara nota hennar vikur til þess og gera hefðbundnari prógram með einhverjum öðrum. En svo getur líka vel verið að hana langi til að stjórna meiri hefðbundari tónlist af því hún yfirleitt fengin einhvers annar stað til að gera eitthvað ferskt. Þannig að kannski vil hún gera hérna eitthvað sem hún, þú veist, alveg hefðbundi líka, sko. Við vitum ekkert hvað hún ætlar að gera. Mahler eða Beethoven eða... Já, ég fór á tónleikana þegar hún kom hérna á síðast ári og að sjá hana stjórna einhverju hefðbundu og síðan þegar hún kom í sitt element það var bara, þetta voru tveir algjörlega gjör ólíkir heimar. Ég vissi sko, fyrsta helmingin þá var ég bara, er þetta það sem ég kom fyrir? Og síðan var seinna helmingin þetta og ég sagði, þetta er það sem ég kom fyrir og þá, af því hún er svo góð í því sem hún gerir sjálf, sko. Hún er svo rosalega sterk í því. Hún dregur athyglinna með sko, hvernig hún hreyfir sig þetta og svo er hún með kamerur út allt og hreyfir sig og svo bara þegar hún andar og þið fylgið henni og þið þetta var bara svo merkilegt. En svo þegar hún stjórnaði henni þá var ég alveg lost, ég verði að segja. Það var ekki alveg svona, ég finnst svona, en sko, hún er alveg mögnuð í... Ég efasemdir að hún sé góð svona sem hefðbundin stjórnandi. Hún ættir að sanna sig. Fyrir mér, já. Hún er náttúrulega ekki, kannski ekki að líkti með eins mikla reynslu í því, sko. Þannig að þetta er þurrglega bara velspáta hjá henni, eða þú veist, þetta er hennar upplifun, þannig. Já. En hún er valin einhvern veginn í samráð við hljómsveitina, ekki? Sko, jú, við höfum sko... Allir spenntir að fá hana? Já, virkilega. Það er bara almennur mikill spenningur, sko. Það mun kom eitthvað útrússu áhugavert. Alveg ekki spurning. Já. Að taka svona sérstakann stjórnanda inn. Nákvæmlega. Þetta var... Lítið hljómsveit út í aðri heimsins ætti þú veist að vera reyna að play it safe alltaf, sko. Já, þetta er svolítið djarfur leikur. Já, ég er alveg á móti því að við að vera eitthvað play it safe, sko. Við að nota einmitt okkar sérstu. Við erum bara svolítið, þú veist, við erum hérna í útjari heimsins og þú veist, það er enginn að fara að líta til okkar eins og einhverjar hefðbundina hljómsveitar sem einhver fyrirmynd. En það væri hins vegar að líta til okkar sem fyrirmynd ef við verum að gera óhefbundna hluti. Já, og væri kannski með frumlegri dagskrá. Ég talaði það, því við vorum að tala þetta með nýju tónlistina og þetta kanónuna og þessar skildur og svolítið að salurinn er að biðja, það eru fleiri í salnum sem er að biðja kanónuna heldur en nýja verkið og þú veit að segja kannski þetta var ræktað upp áhorfendur til þess að við vorum að tala þetta þegar Daniel kom hérna og þá var ég að segja, reyna að rifja það upp, ég man ekki alveg hvaða ár það var, ég held að það veri kannski fyrir 10 árum og þá tók ég sko samanburð á dagskrá symfóníunnar við New York og báðar í London og Berlín og Concertgebouw og Vín og eitthvað svona og þá munaði tölvöld af því að við vorum eldri við vorum með meira af eldri músík og þá var eins og Stravinsky og svona var ennþá eins og hann var í nútíma tónlist í okkur Hvenær var þetta, segir þú? Já, það er svona 10 árum, þá tók ég bara 3 ár á öllum hljómsveitunum og bara sett inn í Excel og miða bara við fæðingarár tónskáldsins bara til þess að... Minnst þetta stórmerkilegt því ég held að við værum alltaf fram að leiðis Nei, það var ekki þá, sko. Mér fannst svo hinu vera miklu, sko... Það er grunn að ég held að þetta sé fyrir 40 árum. Já, náttúrulega. Nei, það var, náttúrulega, þar ertu kannski með bara 3 tónleiki röð sem er bara eiginlega bara nútímamúsík, sko, sem ég veit ekki hvort að við myndum bara þóra af því að við erum náttúrulega líka með stofnin af þeim sem að mæta eru svona eldri kynslóðin. Þú nefndir Kammermúsíkklúbbinn. Já. Ég held að það sé elsti áhorfendahópur á Íslandi. Ég fer á þá. Já. Ég var að stríða Hallgrími Helgasyni því ég fór á 30 kíló og ég sagði að það veri næstu salurinn að veri næstu eins og salurinn í Kammermúsíkklúbbnum.
En þar það líka, sko, dagskráin þar svona, mjög myndi segja, frekar í þessum. Hún mjög hefbundin, við höfum verið í kvartinum mínum, strókkvartinum Sigga, að við innlitum þá breytni í Kammersklúbbnum og er alltaf með nýtt verk á efnisgráni hjá okkur. Það hefur alveg verið spilun í tónlistar áður, ég er ekki að segja við vorum ekki fyrst, en við gerum þetta sem sagt að reglu, við erum frá frumflytja núna eitt nýtt verk í mars og spilaði hana íslenskt með bæði Beethoven og Shostakovich hjá klúbbnum og þetta hefur bara mælst svona helviti vel fyrir, þeir voru ekki alveg vissir að þeir vildi þetta sjálfur sko, en svo bara er þetta bara, þú veist, þeim finnst þetta bara mjög skemmtilegt, þessum áhorfendum sérstaklega í bland við annað og líka þegar þetta er fólk sem er þeirra kynslóð eins og Atli og svona og Þorkell sem að þessir áhorfendur þekktu líka bara til og svona og þá finnst þeim gaman að heyra tónlistina þeirra sem er hljómar ennþá eins og spróðlandi ný sko. Og meira þess að þið vorum að tala hljóðheim að það var einhver tímann þegar hljómsveitin spilaði Atla og þá hugsaði maður, vá, hvað var gaman það var eitthvað verk frá 1970 Hjakkið það var bara svo gaman sko. Og ég sagði, vá, hvað við leiðum eitthvað dabra tíma Þorður, það vandar svona það er rosalegt stuð í konsertinu það er svona leiðt hjá mér það er mjög skemmtileg konsert ég mæli með að fólk mæta á tónleikana og svo, þú veist, svona jazz líka jazz skotis sem starf svona en þið kannist við þetta, það er þessi svona hljóð í músíkin okkar og það er allt, veggirnir eru koksgráir og við lifum einhvern veginn og það er eitthvað daburt í samtíman allar byggingar eru gráar í dag allir bílar eru annarkvæmt gráir eða hvítir það tekja eftir því þegar skoðið myndir frá 1980 sko, lita dýrðin á götunum Við tekið dæmi það að við vorum með svolítið mikið í Afríku og þar klæði fólk sér mjög litu út svo lendir maður þegar maður kemur þaðan alltaf inn í París og þá sátum við stundum og horfðum bara á flugvellinum eða okkur kaffihúsin í bæ og þá velti maður fyrir sér hvað kom fyrir okkur sko. Það er allir Já, ég tók eftir því bara núna að ég fór auðvitað til Togo í desember og eftir að vera á til dæmis bara einhverjum Grand Marché einhverjum rosa markað það eru allir bara í sko gulu, grænu og ég veit ekki hvað og svo þegar ég lendi inn á Íslandi þegar ég lendi í París þá voru 2 gráður og þá voru allir í sem risa jökkum sem voru svartir og það var slitta og ég ætlaði að taka bara flugið tilbaka sko, ég nefndi ekki að vera annað Þetta heyrir maður í músikinni maður heyrir stundum í nútíma tónlist að það er eitthvað svona þessi þingsli eitthvað svona og kannski ótti eins og fólk vilji ekki alveg og það, ég man alveg eftir þessu þegar ég var að hlusta á Atla að allt í einu heyrði maður sko bara í svo psychedelic veggfóður stemning eitthvað sko, á 1970 Þetta er bara, listin er kannski bara tákn tíman og er bara að reyna greina samtíman og hann er bara svona það er svo hræðilega grátt Já, það er reyndar alveg Það er fjör í þínum Já, ég er bara lengst aftur í fortíð Þú ert ekki þarna En ég læði alveg upp með að vera fjörugur og þetta er mikið fjör. Þannig var mjög gaman að koma heim eftir að hafa verið á tónleikum og bara hugsa hvað það var gaman. En það líka bara geggja að hugsa hvað það var fallegt og mér líði vel. En já, það er ennið tilfinning. Mér finnst það mjög gaman að koma. Stundum er náttúrulega stundum lyftast tónleikarnir ekki. Það er bara það er ekki alltaf heitt í mark sko. Nei, stundum eru bara eins og maður velti fyrir sér sko, betur hvað vantaði þarna Já, einmitt, en svo getur þú eftir mótið haft, þú veist, án þess að sé skemmtilegt, án þess að sé gaman einmitt að komið heim og bara, vá, hvað það var áhrifamikið eða, þú veist, þetta snerti við þessu eða hinu sko, það er alltaf mögulega leiðir til að snerta við manni Þú ert að spila hérna hvað að segja næstu einleik, eða ekki? Það er konsert fyrir hljómsveit og þá er þú sem leiðari eða þú lítur að vera með einhver svona númer. Já, við erum með sóló, leiðarinnir eru fá svona, þetta er eiginlega svona eins og þú veist, það er stundum tríó, stundum kvartett og svo skiptast á nokkur sóló, þannig að það er í
og svo, þú veist, svo líka bara, þú veist, þetta líka þannig svolítið uppbyggt stikkið að konsert fyrir hljómsveit að hver deild fyrir sig fær svolítið að njóta sín. Það eins í Bartók konsert fyrir hljómsveit að svona teknur út deildinnar, þú veist, það er strengjakabli, annarkablin er bara strengir, fjórakablin er bara slagaverk og svona, sko. Þannig að þetta er Jennifer Higdon sem við erum að tala ég held að það hafi ekki komið fram. Já, Higdon. Er hún ekki Higdon? Sem er kona á aldrei við mig. Já. Amerísk tónskáld, hún er svolítið svona success, hún er mikið spiluð, sko. Já. Ég uppgöttaði hana fyrir svona ári síðan, þá ég fell ég alveg fyrir henni, hún er æðisleg. Það var bara reyndar, það var heimildamynd á RÚV Hillary Hahn og sem ég horfði á, sem var mjög skemmtileg og þá var hann í einni sinnin að taka upp konsert sem ég fannst alveg einstaklega skemmtilegur og ég fór að fann hvað það var. En það var sérstætt konsert fyrir fiðlu. Já, fyrir fiðlu, já. En ég hlustaði líka á konsert fyrir hljómsveit. Hefur þú spilað hana áður? Higdon, já. Við spilum Blue Cathedral í fyrra sem er skrifað til minningar bróðurinnar sem að dó, ég held að það eru tvíburabróðurinnar. Já. Og það er líka mjög flott stykki og já, hún er greinilega orðin svona fasta gestur hjá okkur. Einu af þeim sem að svona, þú veist, þarna sér maður svolítið þegar nýja tónlistin er svona sumt bara er farið að vera að spila mjög mikið allan heim og búið að festa sig í sessi. Hún er svona svolítið einu af þeim. Og svo erum við að spila og hún er einmitt sko að því vorum að tala um grátónlist og skemmtileg tónlist. Hún er skemmtilegt megin, myndi ég segja. Það er ekki mikil drungi yfir hennar tónlist. Ég grunum að við sjöum að sleppa út úr því tímabili. Já. Ég er svona eitthvað leiti. Mér fannst þetta að vera svolítið erfitt, þetta kokskráa tímabil sko, sem við vorum að, við veist þetta erfitt eitthvað. Já, ég er kannski ekki alveg viss hvað þú ert að tala um. Nei. En þetta er svo, menningi getur verið svo óljós og eitthvað svona, þetta er svona... En sko, það er náttúrulega sko búið að vera mjög... sko tónskáld í dag hafa verið mjög mikið í að skapa sinn hljóðheim þú veist, það er alveg bara þessi með þetta og þessi með þetta og svona og það er bara allir gangur á hversu vel það heppnast og hversu mikið það mun lifa, skilur við, það er svona þú veist, bara svona sem dæmi Bára sko sem er að slá í gegn alls þar, þú veist, hún bara er með eitthvað svona konsept í eitthvað svona hljóðheim og það er ógeðslega flott í veipstikkinunar það er bara svona svínvirkar út af því kannski eða líka út af það svona prógramtónlist það er 95 gasárásina í Tókjó neðan jarðarlesta kerfinu og þú heyrir bara þú veist þeir komu svona þeir voru með svona reglívar með oddum og stungu gata og gaskútana þeir voru komnir inn í lestarnar og þú heyrir sko þegar byrja sko þetta er rosalega áhrifamikið sko þannig að hún bara raun og veru býr til svona hljóð í kringum einhvern viðburð sko, einhvern atburð og það er kannski málið með alla þessa hljóðheima að með svona ákveðinni samfæringu og þú veist, þá getur þú fengið fólk til liðsviði sko, þú veist, þó að sé kannski mjög framúrstefnulegt eða að vissu lítið einhæft en það er eitthvað svona, ef þú ert með einhverja meiningu og einhver skilaboð það er, já Það múið ekki taka eins og ég vil vera að banna einhverja til þeirra þjótt Nei, ég segi bara svona, við vorum að spila eins og mikið eftir Halldór Smárason í kvartettinum og og vorum það mjög eftirminnilegt er að drengið mínu kom allar á tónleika á Ísafirði og útgáfu tónleikar á diskinum hans og svo komum við út og þá voruð þið bara svona saman bitnir einhvern veginn og svo er þetta sem þið eru að gera þetta sem eru að fást við Ég með pínlítið svipaða minningu þegar var tiltölulega nýbyrjar að kenna hennar og var að kenna tónlistasögu í tónlistkólanum í Garðabæ þá var ég með svo sett heilan vetur það sem ég var að kenna nútíma tónlist og nemyndunir upplöðu það að ég var rosalega neikvæður gagnvart nútíma tónlist og væri endalist að tala illa alls konar tónlist og segja mér við hlustum á þetta er reyndar ömurlegt sko en hlustum samt á þetta þannig upplöðu nemyndunar, ég veit ekki alveg hverju en svo svo sett var ákveðið að þau kæmu öll á
voru norræni músíta voru á Íslandi þetta árið, þannig að það var ákveða að nemyndunum myndi allir fara á tónleika þar sem var verið að flytja verk eftir mig. Og síðan því ég hitti þessa krakka næst, þá var það svona viðkvæðið, þú er búin að tala svo illa svo tónlist, svo ert þú bara að semja nákvæmlega þessa tónlist. Mér langaði bara að bæta við einu varðandi þessa nýju tónlist sko, að náttúrulega sem flytjandi þá getur maður stundum alveg orðið svolítið, getur orðið þrúandi það sem maður er beðinn að gera vegna þess að það er ekki verið að nýta neitt af þeirri fimmleika tækni sem maður er búin að byggja sér upp í gegnum tíðina heldur er bara verið að beða mann að þjöstnast á hljóðfærunum og maður þarf alveg að passa sér að skemmi ekki neitt en þegar að tilgangurinn helgar meðalið þá getur maður alveg fyrirgeð ýmislegt en ég hef alveg upplifað það að sitja sko vera, þú veist, ég held að það hafi verið opnun annarkvort myrkra músíkta í fyrra eða norrænna músíkta að þá var sem sagt hjá hljóðfærleikum dreift svona hörpu og þau voru að spila eitthvað svona drón í hálftíma og ég gat ekki verið þarna sko út af því að ég horfði bara hljóðfærleikarana spila sömu nótuna og ég fann bara, ég var farin að finna svo mikið til að bakinu og handleggjónum bara fyrir þeirra hönd, ég þurfti að fara meðan að sko fólk sem að spilar ekki á hljóðfæri það stóð og var svona í svona leiðslu yfir sko leiðins og þau væri þrælar skiljur og mér finnst það takmörk fyrir því sett þetta bara í tölvu skiljur, sett þetta bara í eitthvað tölvudrón ef þetta þýðir að þú þurfir bókstaflega þræla til liðsviði til þess að raungera tónlistina það er bara gengið ofurlangt gengið skiljur. Það skiptir á máli hvaðan tónskóldi kemur að þeir sem hafa trýtlað þessar leiðir sem þessar stelpur eru að fara og þekkja heiminn og kunna hljóðfærin að þeir semji betur fyrir hljóðfærin heldur kannski ykkur sem að datt inn í tónskáldabrautina eitthvað stöðar. Absolutt. Og hefur bara búið til músík á tölvur. Hann kannski fer ekki við ekki sömu virðingu fyrir allri æfingunni sem að liggur á bak við hæfni þína. Nei, akkurat. Ég held að það... Þá er ég alveg segur sko. Ég var bara rockari sko. Ég var 19 ára. Var eiginlega ekki þarna sko. Þú ert samt mjög flinkur sko. En síðan hef ég alltaf lært að bera meira og meira virðingu fyrir hljóðfæraleikurum gegnum tíðina. Kona þín sér til þess? Jú, kona mín skammar mér alltaf. Ef þú virðir ekki hljóðfæraleikana. Þetta er náttúrulega breyting að þegar þú varst að tala þá félaga Mozart og Beethoven og hlera þá var þetta menn voru spiluðu sem sömdu og svo færðist þetta voru hljómsveitastjórarnir sem voru að semja eins og Mahler og félagar og svo veru komin 2000 hafa þetta prófessorar við háskólana sem veru að semja og að sömuleyti þá gerðist eitthvað svona að hluti af tónskátunum fór eiginlega út úr heiminum einhver leyti. Það verður svona rof og það kemur fram í verkonum og kannski á þennan hátti Herðu, við erum að þróa svona hvernig við ætlum að hafa þetta spjall og við höfum fengið svona mest við erum með sinfoníuna sem hefur verið svona sem tengst tónleikur sem eru framöndan. Ég er að velta fyrir mér þegar við erum að tala verkin sem eru eftir Higdon og Þórð, svo er reyndar Edvard Elgar, hann er svo gaman, við nennum ekki að tala hann. Langar ykkur á tónleikana? Þeir eru að hlusta á þetta? Já, sjálfsagt. Já. Ég held að sérstaklega við, sem eru í tónlistanámi, við erum svo til að tökum hvert tækifæri til þess að heyra þetta, eitthvað nýtt. Af því við erum alltaf á... Við erum alltaf opnari fyrir því, heldur en einhver úlingur eða skilur, einhver sem er ekki í tónlistarheiminum og við sem erum endalaust að, eins og sagði, með hann tæknilega grunn og við erum bara með þessi 10 skilur tónskáld og með þessa tækni sem við erum bara alltaf að æfa. Þá held ég að þessi þörf fyrir okkur, bara nauðsynlega þörf að fá að heyra eitthvað nýtt og fá að upplifa eitthvað nýtt. Því að við erum alltaf heima hjá okkur að æfa 2 tíma á dag eða meira, skilur. Egið að vera að ykkur. Já, akkurat, helst meira. Fórum bara ballar, hvernig sem er að koma enga. Fyrir að nýta tækifæri. En sko, það er eitt sem ég var að hugsa, að reyna kannski í næstu viku eða þann næstu að fá fólkinga sem að kynntist Pól Žukovský sem kom hingað svolítið eins og stórseipurinn í íslenskt tónlistarlíf og byrjaði einmitt með því að koma og halda námskeið fyrir þá sem að voru líklega bara á svipuðu stíi og þið eru í ykkar námi
og það þróaðist út í það að það var búin til sinfóníulista æskunar sem að frumflutti hér alls konar verk og var eiginlega með verkefnaskrá sem að sinfóníunum sínum tíma bara tristi sér í meðal annars Jón Leifs og líka bara alls konar ennendverkefni og ég hef svona því ég horfi á þetta bara úr fjarska og fylgist með þessu að mér fannst eins og að hérna væri gaman að tala um þetta vegna þess að maður upplýði að það væri bara heil kynslóð hérna hljóðfæraleikara sem að bara færðist upp bekk einhvern veginn í tengslu við hennar mann. Varst þú ekki, kynntist þú honum ekki? Jú. Ég var í sinfóníulistæskunar. Ég kom hérna söður á námskeiðin og ég fekk gistingu hjá öðrum nemanda á hljómsveitinni sem hétt Arna Kristín Einarsdóttir og var þetta framkvæmdastjóri sinfóníulistarinnar og hérna hann var stórmerkilegur og hérna hann lét okkur Ekki allra eins og sektar. Hann var náttúrulega bara alveg brjálæðislega strangur við okkur og hann var svona týrann og gamaldags að því leitinu þetta myndi sennilega ekki viðgangast í dag Þetta sennilega mætti ekki í dag að koma svona fram. Hann var mjög harður við okkur og hann lét okkur auðvitað það sem hann lét okkur gera á æfingum eitthvað sem mætti auðvitað alveg gera í dag en hann lét okkur, loka nótunum og spila, utan að hann lét okkur afstilla hljóðfærin og spila eftir nótunum og finna samt nótunar svo við verðum ekki bara að setja niður puttan heldur væri bara að hlusta alltaf og hann þoldi ekki að sjá þegar einhver setti niður fingur og hélt hann svo bara þar hann sagði, the chances are that this is out of tune to begin with, so why stay there alltaf að lita og finna aftur að vera alveg síl hlustandi og hérna, hann var mjög bara stórmerkilegur og rosalegt mikill tónlistarmaður. Já, og hann hafði miklu hugsun. Ég meina, hann lét okkur frumflytja við spilum Turunga Lía-symfóníuna eftir Messiaen. Þessi hljómsveit, En hann var líka alveg með búin að byggja upp að því, námskeiði þar á undan var allt frönsk tónlist sem voru svona áhrifaldar í lífi Messiaen, Dúka og eitthvað svona. Og þannig að það var alveg svona, þetta var mjög skipulagt hjá honum, hann vildi að þetta væri endapunkturinn á þessu svona, hann byggði upp að flytja Turunga Lía-symfóníuna sem var frumflutningur á Íslandi. Við frumflutum Pelleas og Melisande eftir Schönberg, það var líka frumflutningur á Íslandi. Svona hluti Þetta magnað. Alveg magnað Og þetta hafði áhrif á þig og þína kynslóðu? Já. En hann fór svo í fússi? Já, ég misti aðeins af öllum þeim vendingum Ég held ég að vera farin í sinfóníulistæskuna sem að vildi ekki hann myndi ráða alfarið verkefnum og vildu einmitt að það kannski flutt eitthvað meira af gömlu dótið hann bara leti ekki bjóða sér að Nei. En hann var líka með kammersveitinni á sínum tíma og hann var með sér námskeið og myndu þið vilja fræðast um þetta? Hvernig heyra af kennurum sem að voru svolítið, hann var svolítið svakalegur Já, það var mjög áhugavert. Já, með Jorma Panula, ég lenti því í Finnlandi. Hann rosalega svona rosa old school. Hann náttúrulega næstu 100 ára Já, 93 núna já. Og þetta var mér fannst aldrei svakalegt að sjá hvernig hann kendi en mér fannst það mjög merkilegt með við að hafa pröfað verið í Bandaríkjunum og hann grætti fólk á námskeiðunum. Þetta var alveg svona, hann sagði hluti sem að enginn myndi vilja heyra en þetta var dálítið bara svona hendar út í djúpulegin og þú verður bara að berga þér skilju. Þetta svona í Frakklandi þá er bara kennsla þannig og þá það allir nemyndum bara tilbúnir að verða rosalega vera grættir og svo fara út og vera í besta skapi. Þetta bara svona þeir vita bara, þeir eiga yfir sér að kennarinn gæti fara að vera með einhverju algjör leiðindi. En það voru einhverju sem að fjallu að vagninu bara þegar þoldi þetta ekki upplöðu þetta sem einelti Það getur vel verið máli verið ég náttúrulega akureyringur þannig að ég kom hingað bara með flugi, fór á námskeiðin og fór aftur heim og þannig að ég var ekki svona í tengslum við alla þessar nemendur sem að töluðu örugglega sín og milli mikið bæði og undan og eftir öllum námskeiðunum. Ég er ekki besta manneskja til að spyrja svona þá stemningu sem að svona var í kringum hann svona fyrir og eftir eða hvernig fólki leið almennt. Ég var svona hafði bara svona mína einu upplifun af þessum takmarkaða svona tíma Ég heyrði eina sögu var Ríkar Örd Pálsson sem spilaði á bassa og er mikill tónlistarfræðingur og var síðan með feril sem gaggrínandi og
kennari í einhverju slíku. Hann var með svona athugasemdir við Žukovský og þá lappaði Žukovský að honum og tók bassan og bar hann út af sviðinu og fór svo og leiddi hann út af sviðinu. Þetta er ekki lýðræðisstofnun sem við erum hérna í. Við erum ekki að kalla eftir ykkar skoðunum hvernig ég á að stjórna. Þetta var mér ekkert að sagt. Hann vildi alltaf maður horfið á endan á prikkinu, Það var bara, stótt á what's the end of the stick, Og svo ef, satt maður og maður alltaf horfa, Horfði mjög mikið og allir, skítræddir við hann gripi mann við að vera bara eitthvað gónun í nóturna, Og þá stoppaði hann bara og sagði þú, og hann benti innan úr hljómsveitinni, tók fólk fyrir og svona. Og en svo var ég, upplýði það alveg oftar en einu sinni, að ég að stara á hann og þá, lítur hann á mig og mætir svona augunum á mig, Og þá sett hann alltaf priki svona nefið á sér. Af því hann, hann sagði, ég er ekkert, þarft ekki að horfa í augunum á mig, Það er priki sem þú átt að horfa á. En var hann ekki, mikill svona músikat? Eftir mann heyrði ég, eitthvað söngvara sem var að syngja með þeim. Og það var eitthvað óviss þetta og hann lýsti eitthvað þannig að þá sagði Žukovský við hann hérna hlustaru á fyluna, hérna hlustaru á mandolinu, hérna hlustaru þetta, hann bara greindi músíkina bara svona fyrir söngvaran. Jú, hann var náttúrulega eldklár, það er ekki spurning. Og var frábær filuleikari og hefði getað ferðast heiminn og spilað þessa kanónu en bara hafði ekki áhuga á því og fór og frumflutti, hann var náttúrulega frumflutti verk eftir bara ótrúlegan herskara af stórkostum og tónskáldum sem hann var svo góður filuleikari og svo kom hann hingað allt inn og fór að bara kenna börnum, álingum. Og svo var hann smá snar og eins og það getur hann fylgja svona fólki. Já, þegar eins og Eva Ollikainen og til dæmis Ross Jamie Collins sem hafa bæði lært frá Jorma Panula eftir að ég kom frá Finnlandi og hafði verið hérna, þá spurði ég, hvernig fannst þér að vera þarna? Það fyrsta sem ég fekk bara, hvernig var? Og ég sagði bara, ég þurfti alveg að hugsa mig ég sagði bara, hann er skapstór. Það er gott orð til þess að lýsa þessu manni. Já, það er enginn sem myndi segja, hann væri leiðilegur eitthvað svona. Nei. Þau pössu þessi alveg, ég held allir sem hafa verið hjá honum að passa sig hvað maður segir. Því hann er svo mikið legend, maður veit auðvitað ekki segja eitthvað ránt. Nei. Hann hefur eiginlega kent öllum finnskum og eiginlega gerir ráð fyrir því að hann hefði kent Osmo og Enskar sem er að fara að stjórna núna á morgun. Við vitum það ekki. En það er bara eiginlega þannig að allir finnskir stjórnendur hafa lært hjá þessu manni. Já. Ég er bara ég skil ekki ennþá hvernig ég fekk tækifæri að hitta hann með hversu mikið mestar hann er. Þetta var bara skemmtilegasta sem ég hef gert Trúi því. En með þetta ekki að selja ykkur sögustundum Žukovský, finnst ykkur hann skelfilegur það sem við erum búin að heyra núna óbleikjandi það vantar ekki meira frekum köllum í heiminn kannski. Ég held að það bara frekar konur, ég meina Þorgerður Ingólfs, þetta sem þeir eru búin að vera að lýsa með Žukovský, þá það minnir mér nú svolítið á hana hún hélt öllum á tánum í kórnum, það var svo mörg börn sem voru fyrir ekki mörg börn ég átti þess að systir konuna minnar og dóttur mín og sonu minn voru öll hjá henni og lýsingarnar á Þorgerði passa alveg við þetta Þetta er týranní svona ákveðin, og eins og þið vorst að segja mig að þegar þú ert með hausinn og kafi í nótunum þá er það ekki gott þú ættir að vera búin að læra þetta allt utan að og við erum hingað komin til þess að spila músíkina eða syngja músíkina, ekki nótunar Já Herðu, gaman að fá ykkur hérna í heimsókn að hafa ykkur með, Sóley og Sól. Takk. Og frábært að fá að koma og hafa ykkur með. Ég tek undir það, minnst þetta skemmtilegt format á þettinum. Já, við ætlum að halda áfram að þróa þetta. Þórður, til hamingju með flugflutningin á morgun og Þórður, gaman að hafa ykkur. Já, takk fyrir mig. Og þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka þeim öllum sem að komu hingað, Birni og Oddnýju og Maríu Lilju og Laufey fyrir að taka upp og senda út, en ykkur mest sem að hafi hlustað og breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlun. Minni á að allt sem að þið sjáuð hér og heyrið er í boði áskrifenda og það eru þeir sem að drífa áfram samstöðuna. Ef að þú ert kannski löngu búin að ákveða að styrkja samstöðuna og hvernig til þess að gera það sem allra fyrst, við erum að leggja línurnar fyrir veturinn.
Þið færið þá inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráðið ykkur fyrir grunnáskriftin sem 2500 krónur sem að mér satt að sé hlægilegt verð með það efni sem við búum til. En þið megi borga meira ef þið viljið og þið sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er gott í bili, ég segi góða nótt og svo sjáumst við aftur hérna annað kvöld við Rauðaborðið klukkan 8. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.